so sweet to trust. Tosabe, Omotongi naende Omoboria oyoka mono, Tata Nyasae, togoakera mbuya mono ekiagera twanchete naende otoete obomo bw'engaki eye Omotongi Nyasae. Twaikire iga aiga Omotongi Nyasae, ase enyagitari ya Homa Omotongi Nyasae, ase omotongi omonto Tata John nabere gakorara, naende yaikire chingaki chingiya Omotongi Nyasae, tonyare tokorwa iga aiga. Togosaba Omotongi Nyasae, enchera ase togoeta totang'ane. Naende torae, ekero torake toike ase egetabu ki'omonto o Nyasae, ntokoya koirana mbuya mono. Ase engaki y'omonto o Nyasae nigo togosaba onye agotoa oboremu, otwarete ase chimbarasero chi'omonto o Nyasae, kobua mono togosemeria. Buna engaki eyemo y'omonto o Nyasae ase ense ekero tonyara tokoeta omonto o Nyasae ntorare, naende engaki eyemo tonya tokomerana ekero koirania oboyera bwao. Tiga nkobwanchani bwao na amabera aane akobe amo naintwe, ase bionsi, na totasaba konekera ase enchera ya obisi, ekiagera twasabire twegenete ase enchera ya Yeso Kristo oyore Omotoori oito. Amen. Tis so sweet to trust in Jesus, just to take him at his word, just to rest upon his promise, just to know, thus saith the Lord. Jesus, Jesus, how I trust him, how I proved him o'er and o'er. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust him more. I'm so glad I learned to trust him. Precious Jesus, Savior, friend. And I know that he is with me, will be with me to the end. Jesus, Jesus, how I trust him, how I proved him o'er and o'er. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust him more. Jesus, Jesus, how I trust him, how I proved him o'er and o'er. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust him more. I'm so glad I learned to trust him. Precious Jesus, Savior, friend. And I know that he is with me, will be with me to the end. Jesus, Jesus, how I trust him, how I proved him o'er and o'er. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust him more. Jesus, Jesus, how I trust him, how I proved him o'er and o'er. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust him more. Oh, for grace to trust him more. Gakorangeria amarieta, gakorangeria amarieta nimbeta, gakorangeria amarieta, gakorangeria amarieta nimbeo, natokore. Nyoka ya shabaka inuliwa jangwani, waponzwao na nyoka watazame wapone. Mwenzangu inua macho, mtazame Yesu, mponya upate ishi, uwe mrithi wa Yerusalemi, mji mpya unakuja. Nyoka ya shabaka inuliwa jangwani, waponzwao na nyoka watazame wapone. Mwenzangu inua macho, mtazame Yesu, mponya upate ishi, uwe mrithi wa Yerusalemi, mji mpya unakuja. Tunasafiri safari ya shida, ndugu, jipe moyo, humu duniani mwema haupo tena, maficho yetu ni kwake Yesu, mwamba imara. Tunasafiri safari ya shida, ndugu, jipe moyo, humu duniani mwema haupo tena, maficho yetu ni kwake Yesu, mwamba imara. Tujaposongwa na taabu, maumivu tele, na tujaponyong'onye anaku katizwa tamaa, piga magoti, mwite Yesu, yeye simba wa Yuda, tatuepua dhambini, atuweke huru. Tujaposongwa na taabu, maumivu tele, na tujaponyong'onye anaku katizwa tamaa, piga magoti, mwite Yesu, yeye simba wa Yuda, tatuepua dhambini, atuweke huru. Tunasafiri safari ya shida, ndugu, jipe moyo, humu duniani mwema haupo tena, maficho yetu ni kwake Yesu, mwamba imara. Tunasafiri safari ya shida, ndugu, jipe moyo, humu duniani mwema haupo tena, maficho yetu ni kwake Yesu, mwamba imara. Tunasafiri safari ya shida, ndugu, jipe moyo, humu duniani mwema haupo tena, maficho yetu ni kwake Yesu, mwamba imara. Tunasafiri safari ya shida, ndugu, jipe moyo, humu duniani mwema haupo tena, maficho yetu ni kwake Yesu, mwamba imara. Tunasafiri safari ya shida, ndugu, Jipe moyo, humu duniani wema haupo tena, maficho yetu ni kwake Yesu, mwamba imara. Tunasafiri safari ya shida, ndugu, jipe moyo, humu duniani wema haupo tena, maficho yetu ni kwake Yesu, mwamba imara. Tunasafiri safari ya shida, ndugu, jipe moyo. Tarumbeta ya mwana itakapolia mara, milele itakapopambazuka, nao wa haki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapo loniweko. Majina yaitwapo loniweko, majina yaitwapo loniweko, majina yaitwapo lo, majina yaitwapo loniweko. Siku ile watakatifu watakapoamka na kuondoka huru kaburini, watakapokusanyika makaoni kule juu, majina yaitwapo loniweko. Majina yaitwapo loniweko, majina yaitwapo loniweko, majina yaitwapo lo, majina yaitwapo loniweko. Tutende kazi kwa Yesu mchana kutwa kwa bidii, tutangaze kote pendo lake kuu. Nayo kazi itakapotimika hapa chini, majina yaitwapo loniweko. Majina yaitwapo loniweko, majina yaitwapo loniweko, majina yaitwapo lo, majina yaitwapo loniweko. In the sweet by and that beautiful shore. To our bountiful Father above, we will offer the tribute of praise for the glorious gift of His love and the blessings that hallow our days. In the sweet, in the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore by and by. In the sweet, in the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. Ni hao uliniwacha mi bila fahamu kuwa ni yako zamu, angalau ungeniambia eti unakam nitulize hamu wangu wa dhati. Hey, tama zangu zimenikwamia mikononi, labda huu ni mwisho wa dunia. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Oh, ndio tutaonana baadaye, mpendwa, ndio tutaonana baadaye. Nakam nakam, pendwa tabasamu, tutaonana baadaye. Eh, nakam nakam, pendwa tabasamu, tutaonana baadaye. Ooh. Wow. Okay. Natamani kujua what your plot is. Hata landlord upeana notice. Akimaulana ingilia kati. Peace ni expensive but worth it. Kwa nini uliamua kutangolea? Diet yangu imechange, tabia kolea, usingizi na kutamani, kushoto kulia, unakuja lini? Nitabasamu tena unanitenda aliyekuchukua sijui nani alimtuma maombi ni ati wakati rudi nyuma joni nikirudi nikupate kwa nyumba jiti zimeshikana ni ngumu kuvunja but kauna raka nenda kwanza niko na ibak sijalala na usalimie maulana Safiri salama, salimu Maulana, tutaonana baadaye. Oh, safiri salama, salimu Maulana, tutaonana baadaye. Ndio. Bono gonkobarigania ase eng'encho ya ekefungo korwaro tosabe getabu kia abatesaloniki entang'ani inye ekefungo kiaye 13 mpaka 52 egegoteba ing'a ase omondu bwa egesongo ngosoma. But I do not want you to be ignorant, brethren, concerning those who are fallen asleep, lest you sorrow as others Have no hope, ng'a abaminto nkobamanyia, ng'a mabamomanyeti ase baria batiekire korara, erinde morachandeke buna abande batabwati ogosemeria. But if we believe that Jesus died and rose again, even so God will bring with him those who sleep in Jesus. Ng'a abaminto, onye mwegenire ng'a Yeso Kristo nakwete naende akaboka, nabere igo ng'a baria bararare begenete ime yaye mbanyare konyara koba bakoboka. Omana gokwana gochia inse ng'a tonyare koba tokoremania ase amang'ana aya. Mang'ana ki? Ng'aki Yeso Kristo nakwete akaboka, akabekwa ase embeera akaboka. Na bonsi baria begenire Yeso Kristo ekero bararire, engaki neike ekero okobokigwa korabe, babe abatang'ani koboka, na engaki eyio etoke ng'a mbare bare moyo goika barakwa, erinde baria be ritang'ani bakwete ase okwegena baboke. Ase igo ntagete kobaa ogosemeria oko ase efamiri y'omogaka John Simba, ng'a oyo nomogaka bw'okwegena ase Yeso Kristo. Amatuko n'obogima bwaye bwensi iga arenge gotang'ana ase ekanisa na gosegeta abanto ng'a tokore omokia totige obworo ase Kristo Yeso. Nonya ne chingaki chiria chia korona amachiko abegetwe, na oyomo obotenerete agateba ng'a Ase okwegena korona tekonyara goita abanto babwate okwegena bakomosasiima, amatuko onsi aria abanto batanire ere nigo are gocha. Mpaka bono omogano oye gokogenda mwaye nigo agotang'ana gogosabera onde ogotebia ande onsi. Nonya nase oborwaire bwaye buna twanyorete omogano, agakora ogosaba. Iga abaminto, abana ba John, abamura baye, abaiseke, Na omong'ina otigaire nabachokoro, na abasani, okwegena gwa John nakwo tobwenerete totware chingaki echi iga tomenyete chiabeire chinkong'u. Chingaki echi tokorera, korera nkwancheire ase egetabu gi'okomanoka 21 ekefungo gia kane, ng'a torere, torere tosemereti ng'a Yeso Kristo ngocha are bwango atoire omochie oria Yerusalemu enyia ase amakweri atabe na bororo bonde bwensi. Igo ogosemeria okwo abaminto ng'a baria begenire ase Yeso Kristo tari abagokwa abakorara baganye okobokigwa, toremanie ase amang'ana ayio. Tiga ango tore ribaga eria ase ogosaba. Tata Nyasae, twakobakire, twagotogetie twakoimokereria igoro ase engencho y'okorara kw'omogaka Simba, oyobwate okwegena okonene asore. Mariko machenu gwatoremeria Omonene Tata Nyasae ng'a Kristo nagwakwete okaboka, na bonsi baria bakwegenire ekero bararire engaki y'okobokigwa mbaboke. Toremanie ase amang'ana ayio. Bono ekero yaikire engaki y'abene abachete bosongo bairanire, bono nkoenda tore korora omogaka simba, eye gekoba ekemanyererio gotorokia ng'a naintwe torosie amagima aito. Bono John tagocha, intwe toraende ase achiire. Tata Nyasae, Korwa bono kogenderera bakairana ase amaraba, omorembe oo tonyare koba gokorema ase enka yaye. Abana baye batigaire, omong'ina oyo otigaire, na abachokoro, obasesenie babwate okwegena kw'omwaka oyo iga orarire. Twasabire ayio twegenete ase Yeso Ungeniambia Kristo eti Omotoria. unakam Amen. nitulize hamu wangu wa dhati. Hey, tama zangu zimenikwamia mikononi, labda huu ni mwisho wa dunia. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Oh, ndio tutaonana baadaye, mpendwa, ndio. Natamani kujua what your plot is. Hata landlord upeana notice. Akimaulana ingilia kati. Peace ni expensive but worth it. Kwa nini uliamua kutangolea? Diet yangu imechange, tabia kolea, usingizi na kutamani, kushoto kulia, unakuja lini? Nitabasamu tena unanitenda aliyekuchukua sijui nani alimtuma. Maombi ni ati wakati rudi nyuma, jioni nikirudi nikupate kwa nyumba. Jiti zimeshikana ni ngumu kuvunja, but kauna raka nenda kwanza, niko na ibak sijalala, na usalimie Maulana. Safiri salama, salimu Maulana, tutaonana baadaye. Oh, safiri salama, salimu Maulana, tutaonana baadaye. Ndio. Ndio, tutaonana baadaye. Oh, nakam nakam, mpendwa tabasamu, tutaonana baadaye. Oh, nakam nakam, mpendwa tabasamu, tutaonana baadaye. Ndio. Ndio, tutaonana baadaye. Tutaonana baadaye. Tutaonana baadaye. Pendo tabasamu, tutaonana baadaye. Nakam, nakam, pendo tabasamu, tutaonana baadaye. O Lord my God, when I in awesome wonder consider all thy works thy hands have made, I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe displayed. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. When through the woods and forest glades I wander and hear the birds sing sweetly in the trees. When I look down from lofty mountains grandeur and hear the brook and feel the gentle breeze, then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. And when I think that God his Son not sparing sent him to die, I scarce can take it in that on the cross my burden gladly bearing, he bled and died to take away my sin. Then sings my soul, my Savior God, to thee. Kwapo ni machungu mno, yatufanya tusononeke mioyoni. Wenzetu tulowapenda wametoweka miongoni mwetu. Jambo hili gumu kulikubali, mekuwa balaa. E Bwana, ingilia kati, utufariji, utupe rehema. Sisi ni wana wako, twakuhitaji wakati huu. Walofiwa Wanatatenda mapenzi yake, mayatima nanyi vumilieni haya ya muda tu, na wajane pia. Baba Muumba, mchumba wenu, na sisi wa Kristo tuwaombe kwa Baba awatimizie, watimizie. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiriri kwapo, machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiriri kwapo, machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Haya yote yakizuka, tujue mwisho wa dunia karibu. Vilio kila kona, twavisikia pande zote. Tuwanyonge Baba, imani yetu yadidimia. Shetani ametuteka, hatuna dira, tumepotoka. Sisi ni wana wako, twakuhitaji wakati huu. walofiwa Wanatatenda mapenzi yake, mayatima nanyi vumilieni haya ya muda tu, na wajane pia. Baba Muumba, mchumba wenu, na sisi wa Kristo tuwaombe kwa Baba awatimizie, watimizie. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiriri kwapo, machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiriri kwapo, machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Je, yawezekana tuishi hata sekunde moja tu bila uwezo wake Bwana? Haiwezekani kamwe. Mikono yake juu yetu, adui asituangamize. Ni mwaminifu Yesu, ahadi zake za kweli, ni mwaminifu yeye. Ni mwaminifu Mungu wetu, ni rafiki wa karibu, Rafiki yangu akisema Yesu, neno lazima litimike. Ahadi za kweli kamwe hautaona hautaondoka pamoja wenye haki akiteseka, wala watoto wake wakiomba msaada. Acheni Mungu aitwe Mungu. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho wa vyote. Hakuna linalomshinda kamwe. Mungu wa miungu, huwezi chunguza fikira zake, huwezi chunguza mawazo yake, huwezi chunguza nguvu zake. Ni Mungu muweza yote, ni mwaminifu. Ni mwaminifu Mungu wetu, ni rafiki wa karibu, akisema neno lazima litimike. Ahadi za kweli hautaondoka pamoja wenye haki akiteseka, wala watoto wake wakiomba msaada. Acheni Mungu aitwe Mungu. Jamani, tungekuwa tunagharamia hewa na hali ya maisha, je, tungeishi hata siku moja tu? Mungu wangu ni mwaminifu, acheni aitwe Mungu milele hata milele. Anipenda mimi mwenye dhambi, upendo huo haupimiki. Ni mwaminifu Mungu wetu, ni rafiki wa karibu, akisema neno lazima litimike. Ahadi za kweli hautaondoka pamoja wenye haki akiteseka, wala watoto wake wakiomba msaada. Acheni Mungu aitwe Mungu. Najivunia kuwa mwana wake Mungu, mimi ni mtoto wa kifalme. Katika nyumba ya baba yangu mna makao mengi, mwakaribishwa. Unachopaswa kufanya wewe ni kutubu dhambi zako. Yeye ni mwaminifu, yu tayari kukupokea wakati wote. Ni mwaminifu. Kama uko na korora igo muna gocha goikaransa iga iga, ningependa kuambia karibu mzee ambaye amelala, yeye amemaliza kazi yake na ametenda yaliyo mema ambayo Mungu alimkusudia aweze kuyatenda. Igaba turi moyo twachire kwenekia omogaka simba orarire korwa ase oboiko bwense yatigaire ase tore na intwe tochore ogochora korokwa bene ogochora korokwa bene nkoria ng'a na intwe twebekang'e anytime korarare korwa ase oboiko bwense orare komomaete Nyasaye. Ase amarieta Pastor James Nyauma, opastor bwe district ya Meinya, nintagete gosanga amo na inwe ring'ana eri iga. Na ering'ana togosanga ase egetabu kia Abakorinto, uh, First Corinthians uh, chapter 15 nchakere ekebungo ekemo igo ndabe omweng'e sana ase eng'encho yokobaremia ne ring'ana eri. Ring'ana eri rigoteba ase omonwa bw'egesongo Paulo gakare goteba ng'a and now I want to remind you my brothers and sisters of the good news which I preached to you, which you, which you received, and on which your faith stands firm. Paulo nigo akare gotebia Abakristo b'ekanisa ya Korinto ng'a abaminto ase Kristo nintagete kobatebia amang'ana amaya y'amang'ana aria tokorandia abwo ase okwegena gwaito kwegekire. Amang'ana amaya Paulo atagete gokwanera iga iga nigo agoteba ng'a that is the. the gospel, the message that I preached to you, you are saved by the gospel if you hold firm to it, unless it was for nothing that was believed. Paulo akobatebia ng'a eng'ana eye ntagete kobatebia y'amang'ana y'ogotooreka neria ng'a twatoorigwe ase amang'ana ayio amaya, naende akobatebia ng'a ase amang'ana ayio amaya ayio moteneine bokong'u, gotatiga rioka onye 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 okwegena kwaino nkoria ase amang'ana ayio. Iga amang'ana Paulo agochia gokwana gochia maate namang'ana ase obogima bw'obokristo boigekire. Kwaye nareta ring'ana eri iga, Omogaka John Simba oyorarire korwa ase oboiko bw'ense nomokoreri o Nyasae ase obogima bwaye ekero arenge moyo, obeire esira enene ye chikanisa chionsi chi'edistrict yaito, kobua mono ase ekanisa ya Menya na ekanisa ere inse toroche ya Taifa. Nomogeni inde lakini naraigure igoro yaye nokoboko okonene airire na abana baye, igo nabanto bamosigete Nyasae ase okwerwa ase emeremo ya Nyasae. Naende timweba iga, omonto gakorire emeremo emiya, amariko agoteba ng'a tiga akore gento ki? Tiga atimoke, ebikoro bikore gento ki eki? Bimobwate. Igo Paulo omanya goteba ng'a takorera bono buna abanto motabwati ogosemeria, ee, amariga naro abana baye, nabo okorera, okorera oko tokorera nkori kobe buna esaria. Lakini torera to an extent ng'a o lose hope. Bono naki agotebera iga, eng'ana enene agokwanera iga iga neria akare gokwanera about the resurrection of Jesus Christ. Verse 12 agoteba ng'a now since our message is, is that Christ has been raised from dead, how can some of you say that the dead will not be raised to life? If that is true, it means that Christ was not raised. And if Christ has not been raised from dead, then we have nothing to preach and you have nothing to believe. Igwa abana ba Nyasaye. Ng'onya Yeso Kristo tabogete korwa ase embeera, rioria amang'ana aya abarandi tokorandi mbosa, egento kegerete togotenena naende togokwana noboremu, inkeria ng'a oyore omotang'ani oito, oyio ore Yeso Kristo, nabuete amakweri. Ekero abuete amakweri, akabua amakweri on your behalf, akabua amakweri on my behalf. Igo bono neisa gotoka twararire korwa ase oboiko bw'ense. Iga agoteba ng'a onde bwensi oyoramwegene tagokora gento ki'abana ba Nyasae, tagosira, nare na gento ki eke? Nobogima bwa kare na kare. Igo omoaka oyo ere orarire korwa ase oboiko bw'ense, aganyete emambia eria engiya, ekero egetureri kerabuge, na ekero egetureri kerabuge, onya togotoka tore moyo. Igwa abana baria b'omogaka simba, onye mogotoka more moyo, agoteba ng'a omogoko orabe oo tokobekanigwa amariga mwarerire bono iga. Onye gegotoka kero kende twararire, twensi ntoonchorwe okomiamia nokoramokia, erinde nabararete baboke. Na ekero babokire, abana chintakana batapata abasasi wao, aba abang'ina ababoraka mbanyore abagaaka babo, abanto bonsi mbanyorane ase omogoko omonene. Naki ekero Paulo agoteba, ng'a onye bono Yeso tabogete, amang'ana y'edini y'Egekristo riori teri moyo, lakini onye twegenete ng'a Yeso nakwete naende akaboka, we have that great confidence ng'a amang'ana tokorandia nigo are moyo. Naki agotebera iga, More than that, we are shown to be lying about God because we say that he raised Christ from dead. But, but, but if it then is true that dead are not raised to life, then he did not raise Christ. For if the dead are not raised, neither has Christ been raised. And if Christ has, has not been raised, then we, your faith is delusion, and you are still lost in your sins. Igwa abana ba Nyasae. Iga eng'ana ekogera abarandia, abarisia, abakristo togotenena korandia noboremu, mbori ng'a Yeso nakwete, naende akaboka, na ekero aboka akabua amakweri. Bono nigo togotara buna chitwani chi'okwegena, abana ba Nyasae, nonya amariga abeire, nonya omogaka oyo orarire korwa ase oboiko bw'ense. I want to assure you, abana baria baye omong'ina na abachokoro, emambia eyemo, that fine morning, ekero Yeso akoirania oboruoti bwaye, abana ba Nyasae tutakutana, tobe nomogoko omonene. Togochenga na goteba ng'a amakweri ng'ai okobua kwao kore. Igo Yeso oito otobwereire amakweri, nare gosaba iga ng'a kamokorera, tware ogosemeria, ee amariga aro naro. Eh, moigosoma ng'a Yeso akaiyeria gento ki eke? Amariga. Yeso nere nabwate obomwanyabanto ime yaye, ekero arora ense buna egoencha, nere akanyora amariga agotonya. Iga amariga agotonya tari bobe, amariga mbuya tiga atonye. Lakini ekenene nkeria ng'a ase eng'encho ogotigana okwo ogoke unaweza ria, lakini torera kogenderera emiaka yonsi. Abanto abange batari go accept, batari gwancherana igoro y'amakweri, omoerio oye nigo bakoba affected, nigo bagocha batwara omochando. Erera, naende okorera okuya, naende mambia naende erinde otware ogosemeria ng'a ee amaene ta Daddy ameenda, lakini emambia eyemo ntumirane igoro ase amare. Iga abana ba Nyasae, naki ekora Yeso agoteba ase Yohana eria ikomi na inye, agoteba ng'a timoichana ase chinkoro chiaino, momwegene Nyasae, na inche monyegene, ase enyomba ya Tata ndire na gento ki eke? Nobomenyo obonge. We are not, we are the citizens of heaven. Igoro noo obomenyo bwaito bokare abana ba Nyasae. Ense eye nigo tore abaeti. Aase toramenye kare na kare, aase amariga ataba ororo, aase okorera na okweumia bionsi bitaba ororo ekero emambia eria Yeso itarache. Igo nabaganeirie amaya, obuya bwa Nyasae, na omorembe o Nyasae, bibe amo na kera oyomo oino, abana b'omogaka, omong'ina, na abachukuru mwensi. Nyasae oria bw'amaabera, Nyasae oria ogotinyia amariga, abatinyie amariga. Ekero omoyega oyo ogenderete goika chingaki chiankio, ekero omoyega oyo oraere, totebe ng'a Nyasae tiga abakwe naende aye bw'isiko. Mogoteba amina? Tunataka kuomba. Nyasae oito, Omwana na Omoika Omochenu, twachire ase obosio bwao tokwenerie ng'a mbuya mono ase eng'encho obuya bwao na obwanchani bwao botakwera. Mbuya mono ase eng'encho aye ore omuya, Kwaraire abana bao abagenda kwoyia omogaka korwa aria ase emocheri, naende oikire ase inka kwabaire amaabera e chinchera, naende ekero twaikire aiga naki ekero twachire asore kweneria ng'a mbuya mono. Bono ekero emeroberi egendererete Nyasae, na amariga amanene aroo na omosunte omonene, Nyasae twasabire otoremie ne ring'ana riao, okoba kwao nkoreme ase enka eye iga, obatuntube namanyinga ao, Naende obae ogosemeria goetanetie embeera ya Nyasae. Bono ekero toratware chinkwana nke na ogosegetana goke, kabe amo naintwe, oegwe isiko nebaako twasabire ase erieta ria Yeso ere Omobori oito. Amen. Thank you. Mosesenigwe. Pastor mbuya mono thank you so much for such a wonderful encouragement bono omogaka oria omwabo simba oyo omogaka oria are Mzee, wapi wewe? Eh? Ninchu. Ninchu ango gwarigania abageni, abairi na abasani eh, ba omogaka omino. Minto mbuya more mwensi, nonya nonya osirire nabo togokwanania, intwe toge intwe toragenda ande. Bono mbuya mono, twarure aria mochari twamorentire oikire igaa. Igo abageni mbare ororo barakwane, ekero bagokwana, yango torarente ango Ee, nabariganirie abageni bwensi pi, baminto karibu, karibu, naende mambia mochiche buya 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 buya, nainwe moroche buna riire rire, mwacha mapema, ekero twakora mapema, twagenda mwachire okobaisa. Mbuya mono, mbuya mono oigoire chinkwana toratware ne chingusu, ase engencho riire riarorekanire ng'a ndirigiya. Eh, Mwaka Nyarunda, ng'ai omwaka oria Nyarunda are? Mwaka Nyarunda, eh, karibu. Gaki ring'ana erimo abere. Baminto, nonya tore namabe mbuya more? Mbuya more? John oikire aa, nonya tore iga twe timoroche onde naye oragende ande. Bono seito, bono twagenda intwe bono aba twaika ang'e bosongo toimoka eserekari yatotanga nchera igo, twanyora tokare konyinyekwa ase atambe. Lakini rende twabaganyire, twamorentire, twamoikirie aa, korende abana baminto gose abagaka baminto mwensi, John orare, John nomosongo orenge otabwate mang'ana mange. Buna bono tore igaa ekenyoro, bono iga ere oborabu ang'e igaa, nere bwoye igaa, nabo twarenge amo buya. Korende amakweri atwa amwanchire mono, atomourire. John, ntwana koigwa mang'ana aye, nabo are buya kabisa, korende Onye Nyasae omoira, John tagendetie ande, ebichuchu noba bire igaa, abana ba John. Tokobanwa birengererio mono. Ase John agenda, abwo noo seito. Gaki tinkwana amange Nyasae tiga amobeke ase agaya. Mbuya mono, mbuya mono omogaka. Bono tokoba abeng'e ekero kwanyorire ribaga, tokoba abeng'e mono, ntotambei mono, Peter Ombaso bwoyie risuko nyuma aria aria para rogoro. Peter nakorora nkwarenge ang'e aiga. Peter Ombaso, yes karibu. Because nere okina, nere omogaka Simba arera, naende bwoye erire ense aria, karibu. Mbuya mono mwalimu ase ribaga, kera buna nakwera mbakwane nonya tore aiga ng'a bwairire buya mbuya more, mbuya mono sana, nere nakwera ribaga eri iga, inwe obwomba ase onde mi mwana nere eyere nse agwo, omwagasimba nabo bwatokinia. Twachete esiki mwatore ebimwana ebisinini, abasigisi abamete mwamara kiaria, abande baria barenge nse aria rogoro, nabo bare gocha bacha gisimba bamobura chiombe. Tata okura-kura na omong'ina baba timanyeti ase nabo bare gokura mono na omong'ina kemunto, abasigisi ba batora chiombe baira, lakini mbang'anyeti, nabo baremerereti, discipline togakira na abande abande abake, bono twabeire abanto. Bono nare kobatebia abana baminto basimba omong'ina Perpetua, pole, nabo babaremu, amakweri aya nabo akona koira abanto ande onsi nonye nase tomanyete maate chiacha bogetutu, abanto nabo bakona gokuga, buna pastor akwanire, tiga tobe abaremere naende tobe abegenwa ng'a rituko erimo ntororane na omogaka. Egento onde nomogoko mono nkwane omwalimu gaki gaki pole, sore. Omwaka simba are kong'ina college sana kinde omoke ng'a yaa genda esukuru. Tata nagasibire aganto karia kande akaroro, iga are gontebia ng'a yaa tocha konywa naye kaa, egento eki nekebe nkeri kiya, genda esukuru osome. Are gotoa encourage sana nogencha ominto na misesi, intwe twarenge abanene engaki eyio. Omanyete ekero omonto agogotebia ng'a genda esukuru okoramorigereria ng'a bono osomirie abare gose bono tari bo. Abana b'omwaka simba I want to thank you so much on behalf of your father iso ababeka buya nainwe mokaba abaya riria Nyasaye abaseseni mobwatie omwando omogaka oria buna arenge inwe more abanto abaya kegima naende mwe mobangete ebinto buya buna bitakeire gokorwa. Omanyete bagotebia omonto ng'a takonywa amarwa aye rende takonywa. Gose konywa nomotebia tagotiga. Tebia omonto ng'a takogendia egari gochia okoboko okobe, aye okogendia gochia oyo naigo torakonya. So nabo nagoteba ng'a rende baria mwanche gotoa pole ka, intwe bono abanto abamo tore, gochia ase tore tomomache oge ntomanyeti oo. Intwe twakina aa, titomanyeti ng'a nomomache oge, nonya simba onye nomborere ng'a sobo ng'ai ng'a yaani monto ki are ting'imanya inche manyete simba nomo nomogaka bw'esiki mwabo atokinia. So nabo twakina buya, twanchaine, tosikaine. Abana ba Veronica twakina amo, twakora egasi amo nere, yaani twasikanete twomanyete ng'a oyo nomwana ominto, na oyo nomomura ominto, na oyo omosubati ominto. So we want to encourage baria mogokina abake more bono, abana baito, abachokoro, yaani intwe twabatwarire, mobwati omwando buna oria twa abagaka batokineti, buna omwakasi oyo onde Nyarondo akwanire aa. So let us be organized, abana bansi gotoka ekenyoro aiga gaki sorry, banche koba ababake. Twatuga ebingo kare buna abageni rero bachire, nkoyana bare enchara, bacha baira. Tokobeka ching'eni mogondo esuguma, baira. Tari monto okorwara ocha gotugora pastor ebinto ebio, naende abana baito nsa gaika moranche kabe buna tware, intwe buna twakina esiboni aba abwo babo oyonde babo Kennedy, Veronica, Margaret, Isabella, intwe moigwete ng'a twaibire kende kionde. Bono abana bachire aa, ase nabaito. Bono mbarware naende bache bache gotoita gaika moranche. So let us be very careful, abana baria mogokora ebinto ebi bitaisaini, tiga mokae iga ekero korema nonya nepaara nabo okonyora endagera kwaria ende amang'ana amange asire. Mbuya mono, tiga twaenie omogaka buya, abana ba Simba mbuya mono, asante ase emeremo mwakorire emiya. Mobarikiwe sana. Basi Thank you mbuya so much. mono ase ekura tekwarure, bono omogaka Ruoti, Ruoti nere inse aria. Babeire bagosanga nomogaka oyo iga amatuko amange. Eh, Ruoti Obinoteya, karibu, naye notware omogano moke iga, oratebie omoganda ochire aiga. Mbuya mono sana ase okong'a ribaga eri iga omonyakerogo. Ah, buna mwaigwa erieta James Obino Teya Ruoti, nere tobibekaine nomogaka oyo, ninche oria monyene monyene ase etundubari ere neche nonye gochia aria. Omogaka Simba twabeire nere aiga ekenyoro twabwateranire aye ebinto ebinge buna ekwagacha etundubari. Nabo twarenge babere iga agante ng'a goika toyiagache ribaga tonya koimoka echaye gochia gechauri mbwatesie. Aye egento ogokora karue oboremo na intwe tokobwatesie koyiagacha. Twabeire nere egento giogokumia ng'a nchikoba ng'a tiga mbeke age rieta eri gati toria mbeke erieta ria tata agankania ng'a yaya iso nere otoete oboremo tinaye. Bono tokoreroka riobino, bono etundubari riobino, omogaka oyo, omogaka bw'engencho, omogaka twabwatanire nabinto ebinge, nana koigwa mang'ana aye amabe, omonto omuya pi kweri kweri, gaki Nyasae tiga amobeke ase agiya, twensi nao toroche. Mbuya Mbuya mono, mono. mbuya mono. Basi eh, teya tundubari nere aria, basangete amo, Nere omentire amaya ayio. Omogaka Malaki taigweti buya. Nere babekaine bagosanga orobebe Nyamweya, Nelson Nyamweya, gose Omari Ogut, Omari, Omari, Omari Machoka, onde? Omari Machoka, Nelson Nyamweya, basi. Ekero twaikire iga agwo, korwa omoragia ng'a ore oro omong'ina nyaboke, nyaboke onsomu, moe, okay, okay. Abana b'eruoti noe tore ase ebirero, nkobakwania mbuya tore? Ah, Inche nomochokoro omoraai, omong'ina nyaboke iga asoka, omochoko naigwete omonyakinyagitari, na narengereria ribaga eri gokwana ng'a nonya tore ase ebirero, tiga tobeke enka eye ase amasabo. Naende ng'a omwaka simba nomonto bwanchete ekanisa, naende ng'a tiga emeroberi yabe emiororo buya, tokore enyangi yaye buya. Naende nankobatebia ng'a omonto onde bwensi oiboirwe nomokungu, amatuko aye iga are amake. Nare ngoteba ng'a baria bonsi mwachire ase enyangi eye tiga Nyasae abasesenie, naende ng'a tiga twenderere gosaberera enka eye, tokore buya, buna enyangi omogaka iga abangete enyangi yaye beka omonyene ase aria mwanyarora enyangi yaye ekorete ki? Ere. Naende nangoteba ng'a nagokorosia amatanga ao, teri monto ogokora ki? Teri monto ogokorosera amatanga. Chaka kobanga amatanga ao korwa bono, nairwe ng'a ekero engaki yaye eraike ekiagera twensi ngokora tore ki? Twensi ngokwa tore. Igo tiga Nyasae abasesenie, reka toende rinyangi goika enyangi eye ere buya. Mbuya mono. Basi mbuya mono, mbuya mono ase esegete eyio, kwa niaba ye family yaino, you have well represented. Oyominto Nyabuto, omorisi korwa Menyenye ekanisa, omorisi korwa Menyenye ekanisa, omorisi Nyabuto karibu, kwa niaba ye kanisa for the time being, Karibu basi nafasi neyao yarenge, narorire oyominto korwa Manga, kwani yabaye ekenyoro kia Manga, omwalimu Moruri karibu, mwalimu Moruri karibu, one minute, buna ocontrol tore goeta karibu. Echiambo nimbuya mono ase okonyora ribaga, buna mwaigwa morwori, bono emanga, abana ba Simba nataka kobatebia pole sana, na nanyore aa esimi korwa ng'umbu, ase kwane bare na abana bane nabo bantebia omwaka Simba osirire, barore ng'a baikire oo. Narora tiga nchiche, ekiagera mambia makweri ande nare ngocha kogenda. Iga abana ba Simba pole sana, inyegenete ng'a esabari korwa ng'umbu aria nabo ere enkong'u, lakini Nyasaye obaikire buya. Naki tikobwatisia abande naki egasi Simba akorete y'obware buna engiya. You can see the fruits, egasi ya Simba yarorekanire. Igo nabanto baria mogokora egasi especially abalimu, somia abana, Omokwana onde otebire iga ng'a rero abana bange nabagotuura amagena mpaka chingoko, naye ekero kwaigwire ewarning eyio naye ira ng'ora, igo okore egasi yao naye osoboke. Igo bwana chairman mbuya mono ase okorecognize. Mbuya mono, mbuya mono oyominto eh, oyominto Moruri, mwakora egasi na omogaka. Bono kineni, kineni. Naro omogaka o nyancha karibu represent Kineni ekiagera chingaki chia mambia kero kende ribaga ndigotoka bono kwa niaba ya Kineni karue rambi rambi yao. Inee! Nonyancha oyio moigo okorokwa onyancha, na naiga kegima iga mware kong'a ning'utoka, lakini ndeteri mang'ana, nautokire mbuya mono. Onye abayakineni, omogaka one tosinyaine igaa, Simba yabwate mako moke, Simba Onyuomete motagara, simba abanto korwa aria seito ase ng'ina morangi ominto are nyamu nyamu gose mbare naye mbabere, gaki ting'enda onye mokondora, indore ng'a nyaramba nache. Mwandora? Moro? Moro? Mondoche? Inche oyo mosobeni bwone yensaa. Inche nsinyene nomogaka oyo emiaka eye yonsi, abanto baria baminto korwa motagara mondoche, inche korwa komosobeni, omosacha obiarire buya, naende ore iga iga ochete, agateba naki igo nkorikora naende emenye. Simba ogocha agantebia naki ng'a yaye ore omwoba, nkabatebia inche omwoba. Omosacha mbiarire buya korwa nyaramba aria gosaraga ei, inche nomwoba nde. Erio mwaka sabini inche ta, aye omong'ina one nyomete korwa bonyakonisa obotochi, ng'a naki ng'a atogocha gokwa? Nkamotebia, Naki gwetiga na vita yotokae mbuya mono inche bono nomete ntoyoka mwana eyio moino aa abanto baria barwaria karasuka akaboma ng'a netwani inde inche. Basi mbuya mono sana. Mbuya mono. Mbuya mono mwaeso onde narakorwe ekenyoro kia isoga eng'umbu, isoga eng'umbu kaendirio onde oroo, basi onye isoga onde taiyo tiga mborie omong'ina Bikeri, Bikeri naye gwakina na Perepetua na Simba, naende naye mobekaine Mong'ere, ng'ere omong'ina oria maiga. Baminto, orwaki rwa simba ominto, orwaki rwa simba ominto, orwaki rwa simba ominto. Amariga ngwancha abasito ominto yoro gwateba natorerete togopoa, agochoka. Pastor ominto agochoka, Ochia korengereria buna twachete imana gati ominto na John oyo, bagatora mwane. Inkabageni buna omong'ina ararwete machoge, bakaba abaminto. Mwana oyomo nakwane iga Hispania one. Bana aba bakagenda amo, baiseke ba Ombaso, baiseke ba Simba. Batarenge nababo gochachama abanto. Nyora nari rero anga embwate omwana o Simba gose oyone ora lakini bagakina abasongo. Abana baito bachete ima bagakina abasongo naende abasongo batari koirana bichara. Bono Simba orarire. Baiseke bane, bamura bane, ntokorema maombasa narara bono oyo. Simba ominto ogochia korwa rocharoka orarire, ntogokora kende, tiga tokende pi. Amariga aya nabo akonya gotonya pasita, agakoro kagochia goaka ebiriga biacha, ebiriga biria bi'obwanchani, biria bia bosa. Tindi gochia amange, oinche rikuba ndiriete, nabo nacha iga nabeka omong'ina iga nateba tindi goika bosongo, tiga ng'ende nache gotimoka nganyoo. Omogaka, omogaka mbuya mono ase okomorenta. Nyagwaya, inche nimbwate kende? Yaya bono twasiekire. Omonto otwange runda ominto nere ore igaa na omogaka ominto mara keigwete omobere ore omobe, kaka nara. Tingoteba, tingotigera igo. Basi, mbuya mono ase baria mwensi mwarure eng'oro yaino gocha ase enka eye. Bono ase engencho ye riire, onkwarigani Esboni Simba, korwa ase efamiri, akwane nkwanere brief. Esboni ataracha, kind one minute, nkwarigani inde omonyakerogo bw'ekeombe kia Mbisere, Mbisere ekeombe ekero oyominto omonyakerogo, omonyakerogo naro. Onde onde bwensi oroo inchuo bwango. Emineti eyemo. Abaminto, nonya tore ase amabe, nabakwanire bwairire, gaki pole, eye negegurubu ya mbisera. Nonye ne ase abana b'omogaka Simba bare members, ntobwate babere, ntobwate Jared Onchiri na Clifford. Igo abo tore no omoichano omonene omogaka otonyorire, lakini amakweri rende tumba sinto b'amakweri nabo torigereretie, korwa omogaka oyo asirete abanto basirire chimilioni. Lakini rende naintwe ntitwamwegenete omogaka orenge omosani omonene, inche nomosani one omokong'u kweri kweri, lakini otonyorire. Pole, naende na onde otagete gosoa mbisera nabo ogotorora, ngokonya tore ekero emechando ere buna eye, korwa omogaka oyo asirete nabo tomoete benti chiaito iga iga noo chire, na ebinto binde tobwate gochia public address. Igo karibu oyo otaka gosoa nabo agosoa. Pole. Basi mbuya mono, mbuya mono ase okoba omweng'enchera eyio. Karibu. Esboni karibu. Abaminto abanene na abake bwairire buya, koira ribaga eri ritang'ani Ilikuwa hii goakera kubwa. omonyakerogo Hii normal tu. bw'emegorogo Hapana, hii eye normal mbuya tu mono mtu akinini. ase okoba intenenera y'enyangi eye ya tata. Ilikuwa 700 mango branding. Eria kabere nkoira ribaga eri iga, Eh, wezi weka kwa bag. kobaakera mwensi mwaikire aiga, gokoba na gotoberesia Si tunaenda kupeana kwa watu. ase Sio ni chipu chipu tu. engaki eye eye ye Si kabisa kabisa. tobwate Peana tu mbili basi. Tuone omoichano omokong'u. tutachukua gani. eh. Eria gatato ntaete goakera mbuya mono abaamate bonsi bare iga iga, korwa buna omogaka asirete ntwarenge iga iga, nabwo baba ang'e iga na koberesia omonto. Mbuya mono. Nabange nabange mwensi pi nabakeire mbuya mono ase keria mwakorire na ase amasabo mwatobekire ase engaki yonsi. Ogosira kw'omogaka, ogosira nkore okorora kogocha, na ogosira nkore kwa mobosokano, okwo etwabisetwe ntwaroche ekero kogocha. Nonya ekero esimi ya naakeretwe. Inche nagwete na omonto omwao baye ngokwana ekiagera konyora twakwanire nere chinsa chitarahera ikomi na ibere. Igo rende gaki ase engencho y'eriire, nkobaakera mbuya mono ase ogoika, naende nkobaarigania aiga omochie o Simba, naende mambia kamoranche, nabo mogocha motoberesie, motobwatesie, toegere tokore enyangi eye iga. Mbuya mono Nyasae abasesenie, na aba mokogenda mogende enchera engiya ase erieta ri'Omonene. Mbuya mono. Mbuya mono, mbuya mono Iscon. Eh, bono tiga tobe brief, tokore ng'a gokora tore, nyarigani pastor, akore nogosaba ase engencho ye riire, alafu ayande tomanye gokora baadaye. Pastor karibu. Tiga anga togororoke tosabe. Nyasae oito, naende mbuya mono, isiko nebakoa tiga bibasure ase eng'encho y'obuya bwao na obwanchani bwao ase kera oyomo oito. Omosomba oo tiekire korara korwa ase oboiko bw'ense, okorire ensemo enene ekero arenge moyo, Mono ase ogosiba emeremo yao, efamiri yaye, na bionsi, tware gosaba ng'a koranche osesenie enka eye, osesenie abana baye, abachukuru, na ekenyoro ekegima, erinde Yeso oito kobua mono togenderere gokoinyora na gokoganya ekero emambia eria egocha. Mbuya mono ase engencho y'emeroberi okorekire ase obweng'e naende goika chingaki chia mambia twetigere ase amaboko ao. Otorae goika chingaki echio, obotuko obo obuya na omorembe oo birorekane ase erieta ria Yeso Kristo ere Omobori oito. Amen. Je, yawezekana tuishi hata sekunde moja tu bila uwezo wake Bwana? Haiwezekani kamwe. Mikono yake juu yetu, adui asituangamize. Ni mwaminifu Yesu, ahadi zake za kweli ni mwaminifu yeye. Ni mwaminifu Mungu wetu, ni rafiki wa karibu, akisema neno lazima litimike, ahadi za kweli hautaondoka pamoja, wenye haki akiteseka, wala watoto wake wakiomba msaada, acheni Mungu aitwe Mungu. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho wa vyote. Hakuna linalomshinda kamwe. Mungu wa miungu, huwezi chunguza fikira zake, huwezi chunguza mawazo yake, huwezi chunguza nguvu zake. Ni Mungu muweza yote, ni mwaminifu, Ni mwaminifu Mungu wetu, ni rafiki wa karibu, akisema neno lazima litimike, ahadi za kweli hautaondoka pamoja, wenye haki akiteseka, wala watoto wake wakiomba msaada, acheni Mungu aitwe Mungu. Jamani, tungekuwa tunagharamia hewa na hali ya maisha, je, tungeishi hata siku moja tu? Mungu wangu ni mwaminifu, acheni aitwe Mungu milele hata milele. Anipenda mimi mwenye dhambi, upendo huo haupimiki. Ni mwaminifu Mungu wetu, ni rafiki wa karibu, akisema Litimike ahadi za kweli. Hautaona kama mwenzangu mwenye haki akiteseka, wala watoto wake wakiomba msaada. Acheni Mungu aitwe Mungu. Najivunia kuwa mwana wake Mungu, mimi ni mtoto wa kifalme. Katika nyumba ya baba yangu mna makao mengi, mwakaribishwa. Unachopaswa kufanya wewe ni kutubu dhambi zako. Nyasae, tari bono gwachaka negento egekoro, giachagete korwa aria ase omogondo oria Edeni, Ekero Adamu na Hawa basirete bagwa, mbaigwera buna Nyasae abachigete, bono bagatebiwa ng'a ogokwa namokwe. Naende omaene konya mbana korora ogokwa, naende konyora mbaranyore abana ekero banyare koba bagosaria batarasaria. Bono ekero basaria, nigo nkobatebia bono Nyasae, Nyasae akabasesenia, akabaa abana babo abatang'ani, Kaini na Abeli. Kaini na Abeli buna togosoma history y'Ebibilia, Na aase yaigete omwana oyomo agaita oyomwabo, agwo agwo bagansa korora amakweri, na amakweri aya akaba amatang'ani ase omogondo oria, buna korereng'ana Nyasae achiigete. Iga abaminto korwa erio, bono ase engencho tore oroiboro rw'Adamu, Oria ogwete abana baye anyorete noo tororeri rwaye korwa, naki gekogera abana Nyasae ase ense eye togokwa. Emiaka Nyasae agokoa nigo ere ekeegwa. Emiaka Nyasae akoa omonto nigo ere ekeegwa, naende kere ekeegwa ase enchera enga buna eye iga, nabo okonyora ng'a bono emiaka yao yarurwe. Korwa ase egetabu kia Ayubu ikomi na inye, Ekebungo biaye bitano gegoteba emiaka na emetienyi Nyasae arure togoetania. Emiaka na emetienyi Nyasae akoa omonto igo ere obobisi, obwo nobobisi bwa Nyasae. Ase engencho bore obobisi obo iga naki gekogera ng'a gokirete gwacha konyora amakweri aria ng'umbu aria, aria ng'umbu aria, rero aye minto nyomba. Naki ekero ase enka eye tore bono omosomba o Nyasae, omwarimu simba oyorenge iga iga, otimokerwe ase oboiko bw'ense. Ekero ogosoma egetabu ki'omorandia, isano na isato abana Nyasae, ebibungo bitano na bibere na bitano bitato, gegoteba iga, Omorandia, eisano na isato, ebibungo saba na nane. Omorandia oyo iga nigo arigete amang'ana amange, agoteba iga, ng'a rituko eri koriaikire, onde taiyo obwate obobui, Onde taiyo obwate obobui bw'ogotanga ekero rituko ri'amakweri riaikire. Iga abaminto, ekero engaki eye yaikire, bono iga amang'ana ayio akoba, kwanyora oyominto omwanchwa orarire. Bono inki togokora? Nogoitaberana. Igo omong'ina Baripetwa, abana bao, abachokoro, abachokororia, itaberana, ancherana, ng'a yabeire yabeire. Omogaka emiaka aetwe nemetienyi, nere eyio, naende intwe nogoitaberana na Nyasae. Na ase engencho eyio omanya korwa ateba iga, Aiga ase ense eye tomenyete. Ekero ogosoma egetabu kia Saburi 89 mstari wa 28, Saburi 53, ebibungo biaye 45 tegoteba ng'a ase ense eye tomenyete monto taiyo otakwe. Ense eye buna tomenyete iga, ogokwa noo kore ase kera oyomo oito. Monto taiyo, nonya noyomo, otakwe. Igo nakwo ogoteba rende ng'a ki? Ko yabeirwe na yabeire, iga togoitaberana, twancherana, ing'a yabeire yabeire. Bono Yohana enchiri ikomi nemo, ebungo biaye ekemo na kumi na saba. Yohana enchiri ikomi nemo nebwate omogano bw'omonto oyomo obete gakorara, iga arenge omosani o Yeso Kristo, oyo iga are korokwa Lazaro. Lazaro ase omochie o Bethany, Buna Ebibilia eyio rigete agwo, nigo tokonyora rituko erimo Yeso agateebia omosani oo, Lazaro okure. Bono Lazaro ekero akwete one Nyasae, Yeso akarangerigwa ng'a oyo bwanchete konya okogenda Bethany kwaragobera aroro, okure. Bono Yeso inki akorete? Yeso tagendetie obwango obwo, lakini nyuma y'amatuko ane, Yeso nachete akagenda aroro, naboigo baswati bamwabo Marita na Meri bakaba bagochandeka sana, ng'a Omonene onye ndi kwarenge igaa, anga momura ominto tarairi gose takweti. Abana Nyasae, Yeso akabatebia, Inche ninche okobokigwa, ninche mbwate chinguru chi'amakweri. Iga abaminto ekero tokora oyominto akorara, manya ng'a chinguru nchire aroro. Oyomo oyobwate chinguru ase amang'ana aya, Omwana o Nyasae Yeso Kristo. Ekero ogosoma Yohana igo tirimboka, nigo agoteba ng'a. Bono naboire amakweri, naende inche okobokigwa. Igo nomogaka Simba, buna ararire iga, chiprogramu aye iga buna mwachisomire, omogaka Simba nomonto orenge bw'engencho. Buna tomaete ase ensemo ya borabu iga iga, buna moroche agwo eprogramu iga akabera omwalimu, naende nomonto otatigete ekanisa chingaki chiaye chionsi, iga kware konyora omogaka Simba noare ekanisa. Na buna arenge ekanisa amo na Nyasae, nomonto bwegenete Nyasae. Iga abaminto, oyo bwegenete Nyasae, monto onde bwensi nonya buna tore iga, onye kobwate ogosemeria okobokigwa nkore aroro, ng'ai amang'ana ayio agotoka ase egetabu kia Yohana Enchili isano, ebungo biaye emerongo ebere na bine goika ebere na kianda, riegoteba ng'a ensa ngocha ere na bono nere aroro, ekero eriogi rirarugwe, bonsi baria bakwete nabanyare koba bakobokigwa. Nigo abaminto omogaka simba ase emambia eria toganyete y'ogokumia, ekero Nyasae arabeke etarumbete bwe ense engima, ense eringwe, abanto baria baraire ase chimbeera bonsi nabaegwe ribaga rie ritang'ani kobokigwa. Igo oyominto omogaka oyo bono orarire, noyomo abasanderwe ararare. Nekero bararire inki togocha togokora bono? Naintwe tomwene Yeso Kristo, toitaberane ng'a Yeso Kristo obuire amakweri. Kabuire amakweri, naintwe abana Nyasae gotoregene amang'ana aya, naintwe Yeso Kristo natobokie rituko riria. Bono inki togokora abatore moyo? Saburi emerongo kianda omstari wa kumi na mbili. Saburi emerongo kianda ebungo kumi na bibere naki egoteba, Riateba ng'a bono abatore moyo, tiga naintwe twegerigwe naki tokomenya. Emiaka eye tomenyete emiaka ore aroro, Tobe nobong'aini, ntomenye buna abanto abariri. Omonto omoriri naki agokora? Omonto omoriri gakomenya, takogenda ekanisa, takobera ese omwaka simba arenge. Simba otoire echallenge ng'a ere iga arara tari buna omonto omoriri, iga arara buna omonto omong'aini, ekiagera nigo amochorete Nyasae, akegena amang'ana y'enchiri eye iga ng'a Yeso Kristo obuire amakweri. Iga abaminto abatwanchire aa rero koba kirori, ng'a omogaka orure ase oboiko bw'ense, na intwe tobe abanto abang'aini, na intwe tomenye tore abanto abang'aini. Naende egetabu nkere iga nkobasomera kia Abarumi ikomi na inye, bitano na bine na bitano na bitato, Abarumi ikomi na inye omositari gwa saba na nane, naki egoteba, Kerabe moyo tore, okwo nogwancha kwa Nyasae, kerabe twanarire, okwo nogwancha kwa Nyasae. Iga abaminto, kerabe ntwarara, kerabe ntoraire, buna omogaka araire aria bono, mwarora amaato aria Isaya. Ere bono tamanyeti kianda kende gionsi, omonto kararire tamanyeti kende gionsi, omorandi kianda ebungo bitano, omonto kararire tamanyeti kende gionsi, obong'aini abwate, chisemi abwate, chionsi echigosira, chionsi chiaika omogo, chiaika omoerio. Iga abaminto ase engencho eyio, aa bono tore moyo, okwo nogwancha kwa Nyasae. Amwanche aa rituko ria rero, nogwancha kwa Nyasae. Na oyominto buna ararire, okwo nogwancha kwa Nyasae. Bono gatwara goteba negento ekemo, Tiga tosemere Nyasae, emambia eyemo ngochiche ere. Na ekero emambia eye erachore na Nyasae, igo omoriki aratebie ase egetabu gi'okomaanoka, emerongo ebere na eyemo, ebungo biaye ekemo goika bine, yegoteba ng'a emambia eyemo Yeso ekero arache, Abana Nyasae ntoganye korwa ense eye, togende ense eria ogotakwa gotaiyo, Natotinyie amariga. Iga abana abanchokuru abachokori b'omogaka simba, emambia eyemo ngocha ere. Totwane ogosemeria oko. Ekero agocha, natotinyie amariga, ntosoe ase, naende makweri ataiyo. Iga ase obwenge tiga Nyasae abakwe ase enka eye, ekiagera nenka ye Kristo, enka abana baye bamanyete Nyasae buna ise amanyete Nyasae. Na omong'ina nigo are omonto oiraire abana baye ase ekanisa. Iga efamiri eye abamwanchire aa, rora inki oregere korwa aroro. Programu emwaegwa, soma naye ore na inki orakore korwa ase omogaka Simba, oyo orenge omwalimu, oyo ore koba gagokora emeremo yaye buya. Simba nomogaka ore hard working, omonto ore gokora emeremo nomokia, naende omonto chingaki chinde bari momaete arigereria ore noanchete kobera, nigo arenge omonto bw'omokia, tarenge omonto okona kwenyareria ogateba ng'a eke tinkonyara. Nomonto orenge bw'omokia, na efamiri y'abana baye, na omong'ina, nabo aroche ng'a nabo bare igo. Bono inki twagokoorera? Twachire iga iga rero, eprogramu na twayechakire iga, aa mwensi mwachire aa mwariganirie. Chikwaya, mobake Nyasae, motogie Nyasae. Intwe buna twacha iga nokoba kirori, na gotwara ogosemeria okonene tokoruga iga, na intwe mambia eyemo, na intwe totimoke. Ekero toratimoke, tomanye ng'a nigo torasoke gokwa Nyasae, naende tomwegene Nyasae. Tokumbe amaiso ase ogosaba. Tunaomba sasa. Baba uishie mahali pa juu, tuatoe shukrani asubuhi ya leo kwa sababu tumesikia neno lako linatuambia ya kwamba ulimwenguni kwa ajili ya dhambi ndiposa kifo kikaingia, na kifo ndio adui wa binadamu ambaye atamaliza siku ya mwisho. Ni asante kwa hii familia kwa sababu ulielekeza huyu mzee ambaye amekuwa marehemu sasa, alielekeza jamii yake, familia yote, hata jamii yote kwa jumla. Tumeona akiwa kielelezo kwa mambo mengi, na kwa kuwa hii siku yake ndiyo ya leo ambayo tunamuaga, tunaomba ile ratiba ya siku ya leo iwe kwa utulivu na tuweze kuona mkono wake. Tukimaliza yote, sifa na shukrani ni zako, na wale ambao tu hai, huu ndio wakati kufanya uamuzi, ili tuwe ya kwamba nasi tuende kanisani, ili tuwe na ile imani ya kwamba hata ingawa tunakufa ni kulala tu, lakini kitambo siku yake ambayo kifo kitamalizwa kabisa, na hiyo siku wale ambao walikuwa wameshalala ndani ya kaburi watakuwa wakiamshwa, watatumika na wewe katika mawingu, na tutaenda mbinguni mahali ambapo hatuna kifo. Baba, kuwa kiongozi kwa yote, kwa kuwa hilo ombi letu kwa jina safi la Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wetu, amen. Asante. Basi igango twarigani twariganie ekwaya eye ekwaya ya Menyinya Menyinya Nyemoro karibu basi ekwaya eria Magena Central karibu nimeona nyinyi karibu karibu Magena Central karibu karibu Wewe jenga kwenye mchanga, wewe jenga. Mbuya mono Magena Central kwariganire oyominto Joshua Kombo. Joshua Kombo is a family member. Joshua Kombo karibu otwariganie ase egetii ki'omogaka marehemu John Siba. Joshua karibu. Abaminto, abare magega, abare bosio, abakwani mbuya more mwensi ase efamiri ya Tony Simba, igo ngoteba iga, amatanga tore, omorembe totagete, obwanchani. Abana ba Tony Simba, chindugu chiaye, basubati bamwabo, abachokoro, abare esabari nkera nkera, omoyega oyo totagete tonyokore buya, obwanchani ntonyokore buya. Nabatebirie iga, twanchane intwe ase intwe, riria toranyore obogima bwa kare na kare. Ase obweng'e, inche nkorokwa John Simba, yaani Joshua Ikombo, ase ande okwana mbuya mono, John Simba, nore omonene, omonene, inche nomokogoti. Ase igo, tiga tomotugute ng'ora, buna karibishwa goika iga iga, mbuya mono. Joshua mbuya mono, menyinya, menyinya kwaya. Ng'ai more karibu, twabarigiri menya kwaya, menya kwaya, karibu. Okay. Eh, toganyete menya bakona kwearigania, tiga ngondangererie oyominto Omari Machoka. Omari Machoka, twakorigetie kwa niaba y'omogaka karibu Omari Machoka iga are iga are omwamate Baasie nomogaka igo oyominto Omari karibu one minute. Abaminto nabakwanirie more? Tingokwana amange, inche oyogokwana nkorokwa Omari oyo Malak Machoka. Intwe nintwe tobeberekaine iga iga, abaamate bang'e kabisa nomogaka tata oyo orarire John Simba. Korwa buna ntwagachete aa, abanto abange aba isiko batatomanyete ebange gokaga ng'a Simba noyomwabo tata. Ose korigereria igo nkorora babwekaine, ebabwekaine nonye nerisio. Ebabwekaine omonto arenge koira ng'a mbamura bamwabo, na nabageni abange barenge gocha gotorora, ebange goteba ng'a twanyorire omomura omwabo omogaka moina. Lakini rende abanto bonsi nabamo. Omogaka simba sobo mbogetutu, na intwe seito Nyaribari, aiga twaumeranete okoumerana, lakini twamenyire buna efamilia. Inche binafsi narusirie gose nasireirwe nomosemi one kabisa. Omogaka oyo kero kende nabo twarenge koumerana kichauri gotogocha gocha ontebi nkanye togende. Ontebie amang'ana amange, twakwana amang'ana amange. Kero kende Ekero nkorwa korwa aiga nkogenda Geitauri, nabo nkomonyora kaimogete, namotebi togende amo. Twagenda, ontebia amang'ana amange. Igo bono enasiririe omosemia oange kabisa. Ase mama enkomotebia, Oko nomoreberia Nyasae yaikeranire, nabo erabe intwe mwanyabanto tokoigwa bororo, lakini emeroberi ya Nyasae tebwati kasoro. Omogaka ominto, tata, oyio ore Malak, tarenge goika igaa, narwarete korwa chuma negwari are, lakini Nyasae omokonyire, osokire, tarabwata nguru arenge gocha, soe nachire kwa niaba y'efamiri ya Malak ase obotambe komowakilisa nonya omong'ina tari tari buya igo tarenge goika. Lakini rende nachire ase okoreta rambirambi yabo na koconfirm ase efamiri ng'a nao tore amo, naende intwe twakinire abana ba baminto babo Spon, nao twakina korwa twachete aa intwe twachete aa mwaka sabini na mbili. Iga iga arenge orosana, bono inche ekero naroche simba ritang'ani kabisa, enabugete ng'a ng'ai tata agochia. Yagenderete kogenda are korwa ase ende, lakini ngachia koigereria buya nkanyora tari ere. Lakini rende twamenyire oboamate bore obuya, naende naye nkoteba tiga togong'ente. Nase ayio bono tata simba orarire. Inche ngendaborie nkeri ng'a aba totigarete moyo, Nyasae ataracha twensi tokwe, ekero gende etrain omonto akorina gose egari y'omorero, omonto oteba naikire, oika bwoye oika naende abande yagenderera. Igo bono Nyasae ataracha, twensi nkorara tore. Igo nogweitia naende torore ng'a ng'aki ntorare ase ogosemeria. Igo bono igoro ya kera oyomo bw'erikia na korora chinchera chiaye bwechokire, naende ebe na esafari yao nere y'ogosemeria, gekogera ngotebwa tore buna omopasta agotebia ogosemeria baada ya kifo. Igo bono inche ndatebie abana baminto babo Spon. Yabo Sabera, yabo Veronica, na abande bonsi. Gaki yaikire koba bareme noo tore abanto ngotigwa bare chintakana lakini intwe nabanto abanene. Igo bono pole sana ase efamiri, ase mama, bamura bamwabo, basubati bamwabo, chianko chiabo, na bande bonsi efamiri at large. Mbuya mono. Basi oyo machoka omwamate menyenye ekanisa menye ekwaya menye ekwaya. Tunawashukuru hawa ambao wameondoka hapa mbele, kwaya ya Menyenya. Tunataka kuwapunguza vyumba vya afya, nyumba jogo chenu, vyumba vya afya abagaka bonsi pi bakogenda ekanisa moina aria noo bakogenda na abamura okoboko kwane gwokori moino iga iga na abang'ina na abaiseke titotwomana ekero tokorenda obochenu. Mbuya mono. Basi eh, omogaka Simba anchete gosoma engaseti sana every morning except Saturday nabo okomonyora agosoma engaseti bono nabo nabuga ndangeri oyominto Tosti Tosti ng'ai ore onye Tosti taiyo Nancy Nancy you have a message Tosti basi onye Tosti taiyo oh Nancy karibu eh, nobwate personal interest kwabwate omogaka otare komisi mwao every day. Abakwani abakristo b'amane mbuya more mwensi. God is good and all the time. Eh, inche ritang'ani nkomoiraneria Nyasae one ng'a muya mono, eng'encho timanyeti ng'a tata omonto ogasira last year but one, and this mzee mwenye amelala mzee Simba alikuwa ni family friend plus abana baye but rende timanyeti ekiagerete agacha mwane before atarachia gosira. Amang'ana arantebeti buna aye tata omonto are gontebia but nabwate interest ng'a ngochia are gosira. So I think akina Eston mwalimu abana abaminto bare motwe wa kwanza nawaambia pole, Nyasaye oito nabwate esababu as to why tata omonto ararire. But rende ayantebeti namange, ayande naye obwoba but rende Nyasaye namanyete tokwane na abana abaminto baadaye. Nawaambia tu Mungu atupe neema na tujaribu kuvumilia hii maisha. Chenye aliniambia cha mwisho kabisa ndio wakatoka na mwalimu eh, aliniambia kitu moja, we mwanangu, ile nakwambia, sababu hii maisha siku hizi mtu unalala tu bila kujua, hata kama chochote kitaweza tokea saa hii, na kuomba ujiulize we mwenyewe utaenda kukaa aje na Mungu wako. Mimi hata nikilala saa hii, ambia hao watoto wangu A, B, C, D hivyo tu, na wakaenda sababu alikuwa amechoka sana. Nimesema ni asante na Mungu awabariki sana. Asante sana. Now we have special recognition. Special recognition ase egati yaito oyominto Maangi naro ase egati yaito na etimu eria yaye bono nkwarigania ande oyominto Sagero Sagero karibu welcome oyominto CS daika eyemo kindly karibu. Asante waombolezaji, familia, brother Simba, pole. Gosiria omoibori negento egekong'u. Gionte ninde amarieta ane Josephat Sagero, nigo ngosoma na Simba America, lakini omogambi omogambi Doctor Arthur Maangi, CS Foreign Affairs, nere ogera naikare. Gotiga amoirane ng'a mbuya mono, na inche naikire korera omogaka. Tintagete gokwana amang'ana amange ekero Omonene oo aro, lakini Simba na mwensi pi, morende omobere. Konya komorenda more, Naki bono momorende mono, momorende mono, naende taigwa embeo. Naende tiatoiraneria abaibori abaito ng'a mbuya mono, baruete gusii bagachia Eskimu, abande bakagenda ase bachiete, mpaka togachia gosoma. Onye atasomi simba ntware koumerana America. Igo tiga abande baria moraa, omwaka oyo abe ekeorokia ng'a mwasomia abana. Ase ayio amake, let me have the honour to welcome our CS, our Minister, Joash Maangi, akwane. Mbuya mono, karibu, karibu. Mbuya mono sana ekomiti ase ogotonyorera ribaga twasabe ekiagera twarenge na haraka ake, mbuya mono sana ase ogotonyorera ribaga. Efamilia ya omogaka Simba, mong'ina moraa, mong'ina mama moraa, abana bao bonsi oanse Resbon, na abande bonsi, pole naende pole sana ase ogosiria omogaka Simba. Omogaka Simba ekero nachete gokwania Omosani one Hesbon, togataara nere igaa tokamanyana mpaka ande onye nebicha mombegete, mombegete agwo. Nare komocha gocha ndubore. Baria motamanyetie, inche nkorokwa Joash Maangi, seito momachoge, Korwa Kisii County ambora Nyamira tore. Aa Nyamira tore tari bo? Aria Kisii nakabeire omo deputy governor ase emiaka ikomi yaerire, bono ase baria epresident yachora buna CS gose abawaziri abake, inche ntenenerete foreign affairs. Igo ng'a abana aba baminto bakare ng'umbu bonsi, ninche ngocha kobatenenera. Nyasae karanche amang'ana ande are gati ya make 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 achaye, aere tumegwansa egasi. Naende narora ng'a abanto mbarenge twara twa aba Abamerika mbarenge bare imo o inchuo tata inchuo omogaka oo o Okwori nakonyoire ase na inche nakonyora Okwoyo, na Sagero nane okware. Eh, abamura baria bamwino bane bare bare mwarenge nabamino. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Asante. Eh, inchuo nkobare bande mwa inchuo inchuo teke eyemo yoka iga na omong'ina one tari mono Eh, aba aba noo twamenyete nabwo America. Omong'ina one nere ogotoroseria endagera, baba abana mbuya bare, omwana oye nere ekero achete tokamokarabia, intwe abana baria ng'aki bare? Oyo nere omoke ekero achete tokamokarabisa, omogaka oyo nere orenge omonene ore gotogayana, omogaka mbuya ore, omogaka okwo oyo. Inche ngacha nkabatiga America nkairana gocha. Nasagero Nyasae nkonya gotobwatisia, mbobe gaki tachire koba abasani abane pole na pole sana. Togakona ebicha na abasani abane. Mbuya mono sana, ikaransa bono. Gaki ombaye chidakika ibere chioka nkogenda ande chairman, nyanchere nkwane egento ekemo gioka, egento nagoteba ekemo gioka abanto baminto, abakristo more abarai more aa mwensi, tosabere ense yaito ya Kenya, gose korigereria emesukosuko yatoka kidogo. Lakini omopresident oito obwate amabera amange, akaira okoboko agatambuia okoboko agakwana na oyominto Raila, igo ng'a ense necheire ng'ora. Lakini omanyete obogambi bwensi bokorwa ase Nyasaye, na obwanchani bokorwa ase Nyasaye. Abakristo mosabere ense eye yaito ya Kenya, Oria ochorirwe oakirwe amaguta, omoraai tomobwatesie, eriegere togenderere buna ense. Mbuya mono sana abanto baminto, pole na Nyasae ababeke oo. Asanteni sana. CS, Mbuya mono, mbuya mono ase your attendance na enkwana engiya ere eyegosegeta. CS ateba nere in charge of foreign affairs, gose bono? Kagotokireteria opportunities, opportunities, abana baikire iga aye bagende isiko. Togocha gokora tusabere. Goteba, ase akogenda, akoenda South Mogirango, ase amatanga naende, tiga bagende buya. Yes. Ekwaya eria ya Nyagacho, ekwaya ya Nyagacho karibu. Nyagacho ase omwana Grace, ase omwana Grace bweke eyare, ekwaya eria, ekwaya eria Nyagacho, ekero ekwaya ekona kwearigania, ekwaya ekero ekona kwearigania, Nigo oria oyominto kwa niaba ya Nyansiongo ng'umbwere Nyansiongo, oyominto Saburoni Nyamwange, naende nobwate egetari kende karibu one minute. Okay, abanchwa na abakwani mwensi mbuya mono morensi. Mbuya mono ase okong'a ribaga. Intwe igo twachete aa chitariki kianda omotienyi o gatano 1965. Ekero twachete aa esukuru nigo barenge abaake, lakini rende kwarenge enchiti. Nogotebia ekero twarenge ime igaa, intwe twarenge omobaka igaa, inini etaracha. Actually twamenyete egasi enkong'u nario abasisi bakaiboire chiombe. Lakini bono igo bono buna abwo tore iga bono tore gati gati ya Gusii. Omogaka Simba nabo bagatora buna iga ntokorwa ekiagera obo noborimo twabaiereire intoe gotiga. Amaene intwe intoe gotigara ekiagera iga ase intwe. Bono ekero tokoenda nka risabu, omwete ogo nkoinyora ng'a mbora busa intwe iga na barobwo iga. Igo abanto baito baye nabasani ase ogocha. Mbuya mono naende mbuya mono ase ogotoa amagombo ase omogaka Simba, ekiagera ekero barenge aa noyonde narenge aa Obaso na abande Nyarudabara, nkorengereria ebangosegetana ng'aki, na torwana boire boigo ntokorusia mwane seito iga. Ntwaruete risabu orimo bwange obosini, twakira. Abamura aba mokong'e nigo ntogotira oborimo. Namaene, kogenda bare, bachiire batotigire. Actually, ase obweng'e abokung'usi kobwaterana negento ki'amana. Ekero more amo, monto akwacheki. Bono bono ogosegeta nokonkwu twabeire iga, twabeire abanto abanene, twatwarire abana, tokare chikorera, actually, yetokoakana mbuya mono, abana ba ba Simba, nkobaakera mbuya mono. Bora ase omogaka gosira abanto korwa mbarao, korende omogaka natotigerete enchera ng'a togogoita ekenene mobe amo, omogina okoeta ekenene noboremu. Mbuya mono ase onsi. Basi, ekwaya ya Nyansakia ng'ai more nainwe? Nyansakia ekwaya. Nyansakia ekwaya, Nyansakia ekwaya, ribaga eri eriaino, karibu chinyomba chiri chinke, chinyomba chinke, gochia aria moino abang'ina, omoguno oigoire aria. Abagaaka amo nkoenda kiaria ase ekanisa ere moino aria, erinde chitumeke. Ebirogo nafasi iko upande ile, nafasi ya kuketi kuna nafasi iko. Abaminto baria mogocha, mogende gochia mono. Anga abwate buna agocha chigari aria para buna amekano gochia moino igaa. Basi mbuya mono, mbuya mono ekwaya. Tiga ng'ariganie omogaka Matundura, ore omonyakerogo naende bwe abagusii karichoro, Omogaka Matundura karibu, erinde ribaga eri naye ore one minute. Asante, asante ase akanabasi. Oyo ogochia gokwana James Matundura Araka, nka yane ere Nyaribari ya Masaba, naende onde omonyakerogo ase Abagusii Elders Council, ekerogo nabeire emiaka etari meke. Bono ase eamate ya Simba, ore korera yane, omoigwa one nao are iga iga, Namororire ang'o na Basakari, nere omorugi o Hesiboni, babeire naintwe twabamanyire engaki entambe, na batwarana goika tobaberesie ase enyangi eye y'omogaka John Simba. Abasubati bamwa abang'ina moke bono, abasubati baminto mbaye nabo bara, onde onyora Teka ibere iga ngoikana asande, Basubati baminto onde narora, Raeli neywe ng'a noara Pauline, abari abakarari, Saruteria abanto baminto iga, Baria bari nabaminto, omwana oyo nomwana oito. Bono otokoirania Nyasae mbuya mono ase abaruseti ing'are, naende buna abaigeti buya, naende enyangi eye egokorekana ekorekane buya buna nonye moyebangete buya iga, inse y'obuya bwa Nyasae nabo egotaboka buya. Bono nare kwana nainche ring'ana erimo, baba David gavana oyo orwa twakorire nabarabwo amatuko amange, lakini ase gusii ase egesang'ansa kobe omonyakerogo obo, onye okoigwa okare neigwereire, onye okomanya gokare nemanyeire, amang'ana a gusii namange. Bono Jona acha gosorora goetera enyangi eye y'omogaka Simba. Mbasorore sana, nsorore sana ase totagete kobogera gochia. Gaki ekero oyomino gose onde bwensi oyomino agosire, tiga komorusia amagoso goetera egento eke ngokwanera, tiga komorusia amagoso goetera eredio. Bono obobisa obo bokomenteka ekero ngokwana korwa eredio okorusia arebe amagoso gose oyomino gose onde bwensi. Gose egento buna eke ngokwanera iga ase enyangi buna eye. Eyio bono nare gosorora ng'a ero gaki onye riria yanyarekana toire ng'ora, rigia chinchera chinde chinde chi'okomatebania ase amamocho are na nase buna okomenya gwaito kore. Tingoetania iga inche ndabaganerie eamate y'omogaka buya, naende Nyasae ayetenenere. Abe gati-gati yabo bache korwa mpaka abache korwa rinkorengeri mbaro, ere bweka abarere. Igo bongokorera nkobaganeria amoya, buna nakwana kare oyo James Matundura araka, omogaka oyo orara nkorera yane. Mbuya mono. Ring'ana rinene ndiri ng'a ndorusanie amagoso keore riga arabu. Inche nario ring'ana rinene ndatige ase more. Mbuya mono. Mbuya mono, mbuya mono ase omogaka oyo Isabeli Joseph Muse, na oyominto korwa ase chinse chia isiko, tobwate oyomo ore ase egati yaito, oyominto okwoyo, karibu one minute. Ominto okweyo karibu, kwania abaye abanto bonsi bare isiko batomire rambi-rambi yabo gocha, speak on their behalf. Oyio nomoamate one, aarire obobe ase chikaunti inye chiumeranete nonya enka yaito, ekaunti ya Narok, ya Bomet, ya Nyamira, na Kisii, ere chiumeranete noo seito, oria okwana igoro ye ensinyo, ensinyo intwe twarora obororo obonene. Chisegi bokia, komenya isiko, amakori, tokoboera ababisa, ekiagera konya batwogirie chiombe, chimbori, ching'ondi, mpaka nonya ne chibunda baira. Igo bono ngoteba ng'a pole sana ase efamiri ya John Simba, nachete arigie mochakano ekero omwaka asirete, ngateba ng'a abanto na abwo ase ekewango twarenge mbarengeo abana abange sana na abaamate. Nkabatebia ase abanto bonsi pi, abanto kenga mbatano batano nomo namanyete. Namanyete nkabatebia omanyete Hesbon Simba, omanyete omong'ina oye Wilda, naende bono namanye ng'a nomoigwa bw'omogaka Matundura, bono aye nomoiri. Nkamanya abana baye Lulu, Winnie, Cynthia, na Yona. Nkamanya komanya na Conard, nomong'ina, nomogaka orarire. Bono torenene sana. Ee, Nyasae nere okorua obogima, naende kere kera oyomo nabwate engaki yaito. Omwaka o Nyasae namwanchete akamoa emiaka emenge, ase ekegusii bagoteba ng'a chigeneration chi'ekegusii mochimanyete bori? Omwana bw'omwana mboro moroka omonchokoro, oyo bw'omonchokoro kwamoroka naki? Oyo bw'omwana kwamoroka naki? Omonchokoro. Omoncho omwana bw'omonchokoro kwamoroka ng'aki? Ege omwana bw'egechembere kwamoroka ng'aki? Egechaine. Omwana bw'egechaine kwamoroka ng'aki? Egechongorimo. Abwo abwo naererete amang'ana aya. Bono Nyasae namoete emiaka emenge. Omoseseni na abana, na abachokoro, na abachokororia, na abande na abande. Bono ngoncho naende nkwane egesongo. Ekiagera abanto mbaroo bono chinsa echi bakarigereretie bare Amerika, abasongo na abamwamu, nkobatebia iga, on behalf of the people of Minnesota and our church members, we thank you so so much for your contributions to make it possible for Hesbon and his family to come and say goodbye to their father. You know, these are, these are hard times during this economic crisis that we have in this country. We thank you so much for making it possible for them to come. May God continually bless you. And the way you give, please continue giving where you can. People think in, uh, in America there's a lot of money. Let me assure you that is, uh, that is uh, wishful thinking. What we have in the US is that we are committed to each other. People forego lunches, they, they do without uh, breakfast, just raise 10 $20 to give a contribution to the bereaved family. So I thank you so much for your cooperation, and I urge our people in this country, if you are, uh, if you are serious, may you come together. May you also think that each and every one of us depend on one another. May God bless you as we uh, mourn for our great grandfather. Let this be my prayer in Jesus' name. Mbuya mono ase enkwana eyio enying'e. Orwaki SDA Modern Nakuru. SDA Modern Nakuru. Mahali Gladys anatoka muje kwa wimbo, kisha baadaye Jabrainas wote abanto ba Jabrainas ase more morore Nyagwaya iga aria egento nkere mogokwana. Jabrainas ase more morore Nyagwaya. Aba nabwo bare amo naintwe, Robert Aleva siringi hamsini, James Onyiego omorisia korwa KCC siringi mia mbili. Igo ekwaya SDA Modern Nakuru, tafadhali muje haraka kwa wimbo. karibu kutapambazuka, siku njema yenye fanaka, kwa walopanda kwa machozi watavuna kwa furaha. Mateso ni ya muda kitambo, mateso ni ya muda kitambo. Ndugu, jipe moyo, karibu kutapambazuka, siku njema yenye Nore ang'omonene bwenyangikagochicha nore ang'omonene bwenyangikagochicha ngochare ngochare kabe ange bwebo yobe angere kagocha roro monene bwenyangi ngochare roro monene bwenyangi ngochare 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 kabe ange bwebo yobe angere kagocha. Chitaya chaino kachire ere kagocha Chitaya chaino kachire ere kagocha Na chiche wango na chiche wango oro Toto monene kagocha Roro monene bwenyangi ngochare roro monene bwenyangi ngochare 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 kabe ange bwebo yobe angere kagocha. Togende tomoro tote kagocha kagocha togende tomoro tote kagocha kagocha togende tomoro tote kero omo nene wenyanga gochicha roro monene bwenyangi ngochare roro monene bwenyangi ngochare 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 kabe ange bwebo yobe angere kagocha. Natotere haleluya kagocha kagocha natotere haleluya kagocha kagocha tera haleluya haleluya omo nene bwenyangi ngochare. Enyangi ngochare, ngochare, ngochare kabe ange bwebo, yobe angere kagocha. Asanteni kwaya ya Nakuru kwa huo wimbo mzuri. Tunataka kuwakumbusha tena, tumesema vyumba vya afya, wazee wanaenda pale mkono wangu wa kushoto, mahali kuna kanisa, hapo ndio wazee na vijana wanaenda, na mkono wangu wa kulia ni akina mama na wasichana lakini nasikia akina mama tena mnaenda upande ule. Tafadhali zunguka upande huu ili tulinde heshima. Omo jaji kwaya mahali dada wa Simba anashiriki, muje haraka. Tukiita wimbo mnafanya haraka, kama mko tuite kwaya nyingine. Omogwa jaji kwaya muje haraka, kama mko hatuna nafasi, hatuna muda. Ndugu, jipe moyo, karibu kutapambazuka, siku njema yenye fanaka. Kwa walopanda kwa machozi watavuna kwa furaha. Mateso ni ya muda kitambo. Eye nomogwa buna ekonya gocha iga, bakonya kwebangana ntagete nkwane ring'ana erimo, gochia ase oyo orarire, tiga atimoke, ekiagera emeroberi yaye yonsi iga ekomobwati korwa magega. Abana ba Simba, nabo ntagete kobatebia mbatigere ekebungo kia gos- kia Saburi emerongo etano ebere na isano na na emerongo etano ebere na isato, ebifungo 23, iga egoteba ng'a namanyire ng'a nabo eranyarekane amauga aino nabo arosete. Bono remereria, aba twachire aiga, igo twachire aiga, nkobatigera ekebungo eke ekerokwa ng'a Saburi emia emerongo kianda, ebifungo emero ikomi na ibere, bigoteba ng'a Nyasaye, tworokererie amatuko aito buna are amake, nderi twebange. Nyasaye tiga abasenie mbuya mono. Dunia imechafuka tena yafika mwisho, mwenye macho haambiwi tazama. Dalili zaonyesha vifo vya kila mara, magonjwa yasiyotibika. Bwana twakulilia Dunia imechafuka tena yafika mwisho, mwenye macho haambiwi tazama. Dalili zaonyesha vifo vya kila mara, magonjwa yasiyotibika. Bwana twakulilia, usituache kamwe. Bwana twakulilia, usituache kamwe. Siwe wajinga, fahamu yaliyo mapenzi yake. Dunia imechafuka tena yafika mwisho, mwenye macho haambiwi tazama. Dalili Dalili zaonyesha vifo vya kila mara, magonjwa yasiyotibika. Bwana twakulilia, usituache kamwe. Bwana twakulilia, usituache kamwe. Siwe wajinga, fahamu yaliyo mapenzi yake. Usiwe shetani, mwishowe mtaangamia. Mjazwe na Roho wake Mungu wetu siku zote. Mjazwe na Roho wake Mungu wetu siku zote. Siwe wajinga, fahamu yaliyo mapenzi yake. Usiwe shetani, mwishowe mtaangamia. Mjazwe na Roho wake Mungu wetu siku zote. Mjazwe na Roho wake Mungu wetu siku zote. Angalieni sana mnavyoenenda, si kama wasio na hekima, bali wale watu walio na hekima, mkiukomboa wakati. Kwani zamani hizi ni za maovu tele, kwani zamani hizi ni za maovu tele. Angalieni sana mnavyoenenda, si kama wasio na hekima, bali wale watu walio na hekima, mkiukomboa wakati. Kwani zamani hizi ni za maovu tele, kwani zamani hizi ni za maovu tele. Siwe wajinga, fahamu yaliyo mapenzi yake. Usiwe shetani, mwishowe mtaangamia. Mjazwe na Roho wake Mungu wetu siku zote. Mjazwe na Roho wake Mungu wetu siku zote. Siwe wajinga, fahamu yaliyo mapenzi yake. Usiwe shetani, mwishowe mtaangamia. Mjazwe na Roho wake Mungu wetu siku zote. Mjazwe na Roho wake Mungu wetu siku zote. Siwe wajinga, fahamu yaliyo mapenzi yake. Usiwe shetani, mwishowe mtaangamia. Mjazwe na Roho wake Mungu wetu siku zote. Mjazwe na Roho wake Mungu wetu siku zote. Siwe wajinga, fahamu yaliyo mapenzi yake. Usiwe shetani, mwishowe mtaangamia. Mjazwe na Roho wake Mungu wetu siku zote. Mjazwe na Roho wake Mungu wetu siku zote. Basi chikasini chikasini chamarembo chikasini kamforafoto chikasini chibagerereino tobeka tulexi ayera bono inju forafoto chikasini picha. Chikasini konyora chire ebicha. Chikasini konyora ebicha. Chire ebicha. Omogiaka kwania abaye chikasini taika eyemo. Mbuya mono ase okong'a ribaga eri, nimbwate chikasini chinyinge sana. Igo ngochakera abanto b'onsongo Kaibare, bamita Kaibare, baborutu nabaroche babobiero aba, banto ba Nyambariga mbaro Kaibare, marende. Asante sana. Biero ndoche kwabo lakini mbuya mono gaya mbuya mono mbuya mono mbuya mono mbuya mono eh karia abasubati bakare bo baminto bonso ba Rutu na nabande bakaro bagachete gotenda abande mbuya mono mbuya mono mbuya mono eh bono gangende kwonami kwonami kaibare Eh, marende richa roche mbuya mono ange nyange nemu eh mbuya mono aro aro Olikasiri chiko na gokora, chikasiri chiko na gokora chisemo. Chisemo. Chisemo ayera. Chisemo nigo negerino. Ne ngarende mwanga libaka iga ntagete koboro kibonsi mwakani basi mbuya mono gitongoli iga nakori abanto baminto babiria bosiboli nero omosubati okorwa onchiri nyuma nabwo aba aba tukagosio ase eng'encho ribaga rikororekana rire rikong'u tigambairane ng'a mbuya mono ninkwane akang'ana akamo ritang'ani omogaka okorokwa John Simba rigori mine erieta ribwekaine eria omura ominto osirire okorokwa John Peter Simba bwoyeyere ensaga bwongwa ensa lakini okoruka ebiriki abanyaikoma nantomerete erongori nkorwa naende akarwa amabere aya amanene mumanye igo ng'a nare nainwe eria kabere igo ntagete nkwana akang'ana gasinini igoro ya John Simba ominto igakarokirwe Yohana ogonchiri omonto barenge amo kabisa baramanye ntabita mosubati ominto omonene nararia baberena bamanyete korwa Yohana bachete Rusa Danieli Kariamu tumanye gocha babanyamato ateka na kombo na marita mbararoro igo ntagete mbatebiga John otimokire na murigere nisa ebicha yaye muyere nechogete naende nabo totagete tokorwa totware ebicha bari bande bonsi bamwabo John totware ebicha buna eyaye ekiagera abana baye bamesire naende nababegete boronge inwe Esbon igo bokororana nabo oraba omoganga Esbon n'abantu tobamino mwensi mwebangete ase eng'encho ribaga rie chinse chiaerie anga nakwana amange abanto baria baminto mbabwate erongori ninyerwe na eyasimba mbuya mono. Chikasindwa chisemo chisemo twarangire chisemo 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 injo injo ase ebicha chisemo chisemo nchiyo chisemo nchiyo Aya, son in laws, abana ba Simba baria banyuomete korwa, abana ba Simba baria banyuomete korwa ribaga eri riaino, come for a photo, come for a photo. Come for a photo. Abange bare son in laws son in laws Ayera Ebicha son in laws son in laws Abanto baminto, mwarure chitanenye, mwachire omochie o tata Simba, mwacha korwa Gekobayereria mbuya mono mwensi pi. Tata Simba, ndoche omonto okorosia amatanga ao kore moyo. Eh, omogaka yarara yarara nomonene ekiagera kerasirete Tata nakwanete n'Omonene, Omogaka nanyanchete, nachete nkamorora, ekero arwarete mono, nonya ndwarete akamboria naende egwacha, nkamotebia ee nacha ekero naigwa buna nomorwaire ore. Twagambete nere. Gatiga tata asinyete gontebia amatuko amaereire, lakini egento akwanete agantebia, Mwana one aruete ase akong'u, ase aya amentete bono amatuko atato. Nkamokania nyomba yaye, tata takomentete amatuko atato, ase aye tikwaruete egento nkero agotigerete ore moyo otarakora. Agantebia, Nomaene gwatebire mwana, abaronge ekiagera naruete konyora nabeire bobe. Nyasae nomuya, togakora ogosaba nomong'ina, twarenge nere naende tware koba nere babere, togakora. Tata nachete korwara naende ntokorwana bosa igo inche konyora narorire obwenire. Ndagatigwa agatebia mama ng'a motagonsabera rieka nasabete, naki nabatebete tata aa buna Omonene omomanyete. Twensi pi buna tore iga, na tonache ekiina getore moyo, twasaba Nyasae, Nere oratorende, naende ekiagera Tata ere ochire, intwe toragende ororo, totobwate ira obomenyo. Mama nkomotebia pole, na abakoyo one bonsi pi, na abachokoro ba tata, mwensi pi mwamwanchete, lakini Nyasae omwanchire mono. Tiga totigere Omonene na abanto bonsi pi, buna mwacha koroba mwabeire kerori, ekero mokogenda, inche nkobasabera Nyasae, buna mwarutitamenye chi'ense, naende abaire ng'ora, kera omonto aike bwoye. Mbuya mono. Monyakerogo bwe rituko. Efamiri ya tata John Simba, abaamate, abairi na abasani ba tata, nabakwanire mwensi mbuya more. Iga tokwana ninga igo twensi ase Omonene mbuya more mwensi. Nyasae nomuya, otorendire twaikire aa. Intwe twachire aa buna chisemo totari gokora chinsa, inche ase amarieta Samuel Sausi, one are bogetutu ase akorokwa Nyaikwe, mbwate omosubati okorokwa Jackie. Lakini Jackie oyo, ekero namomanyete iga, ere momanyete ng'a Ruth Bosibori osimba, lakini iga aiga Jackie momomanyete, ninche mobwate, naende nabo twacha nabanto bacha koi Jackie, tatiga ntamanye eprogramu ng'aki ere gose abanto abwo nabo bare abaminto bonsi batenene igoro, banto baria mware bogetutu mwacha koi Jackie. Tenena ore mwensi igoro ase more, mwachire aa. Ntaete korora abanto baria mwacha koikia aki mwensi pi motenene igoro, ng'ai more? Abaria mbono baikire abande babwate ebirogo korwa inchuo bwango mokore esaruti iga bwango mogoetana ebirogo. Eh, mbari gotenena aa, mbari gotenena aa, lakini nabwo abwo bacha komwoyia. Twatebire pole, enene ase enka eye. Naende nkorengereria, na inche noyomo obomoirete koigwa ekiagera oyo tata orenge omosemi mono, na Nyasae tiga akonye omochie oyo abakoyo one na abande bonsi, mbuya mono ase ogontegerera. Sehemu karibu. My brother ore Nakuru taigwete buya, Doctor Choki, nantebia mbatebie ntebie omong'ina one ne efamiri eye ng'a ribaga erio osabire amabera ekiagera taigeti aa. Mbuya mono. Abanto baminto bonsi, machiko twapore iga, Tukwanani ambote embeo, tukwanani, tukwanani, nomwaka osirete tukwanani. Bono taratukwana, Abo twechire egurupu enene sana korwa Nakuru, tiga mbaratenena nonya ribaga ndiyo. Egurupu yane yonsi korwa Nakuru tiga ngeratenena. Bono rende, ekanye, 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 riba riabe rikong'u lakini Nabo naekeretie emianda korwa Nakuru, ase erieta nkorokwa Zakaria Openda, inche mbwate omosubati okorokwa Gladys. Nabo twaikire korwa entambe, naende twabeire aa, omogaka one batwasikaine sana, na omogaka one nigo omosemi. Eke negento kiabeire tikogokumia, lakini tiga twanche korera eraini nere eyio. Gose bono naki togoteba? Eraini nere eyio omonto aroche, omogaka gatumokire tigatumoke. Asante abanto baminto. Mbuya mono omonyakerogo ase okong'a ribaga ndere tata iga. Nyuma ntararera, inche bono nare korwa matuko ase egeresia ya kare. Abanto baria twarua aa niasike ng'ai more? Abanto baria mwarua niasike? Barora bagocha, inche otenenerete. Barora bagocha. Basi bono naigure ah, saluti ase motenene iga mobatebe ng'a notwara. Bono inche ngoteba iga. Amakweri namakoro, naende chisabi chi'omogaka oyio, naki tobwate. Ekero tare gokwana gento kere bogeka, iga are gokwana egento kere boronge iga. Igo bono inche igo nkorokwa Peterson Otego Manua, korwa Matiba aaria, ninche ninche mbwate omosubati omonene okorokwa Grace Kwamboka Otego. Mbuya mono. Mbuya mono chikorera, chikorera ribaga eri riaino, naende mobe abeene, ekorera ere senior, tomoe ribaga, chikorera, chikorera intwe mwabichibicha, chikorera ensemo chionsi. Chikorera chia Simba, Chikorera chia Simba. Chikorera chia Simba. Chikorera chia Simba. The cameraman, karibu. Basi. Basi. Eh, oyo Yeye anaangalia hii watu state Time factor. Pole, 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 pole. Yeah. Utaniona maanza kuniuliza. Eh, sasa Eh. mgongo ndio tunaona unataka kuona. Ungenikata Dhahiri, Vile nimekuambia. Abasani, Umenikata? Kazi Bako hapo. ndayane, Mgongo umekuona. Simba. Ndio umekula Usione hiyo mzuri. abakwani mwezi byakole kamajetangoro kumachora londo ibonyali seitogere ting'a ali bugetutu odaiga omwana okorokwa ng'a wilda oyisimba abwate noyone timbwati amange oteba ototigare naye oteba ng'a pole ase abana bane korora yane abache okorama atigire ororo Nyasaye namanyete nabangerete kero moito igo ase amatuko akorera konyaikire naende kwaikire ase egasi omonene Nyasaye ndori koerusia magoso ase igo tokobatiga ase amaboko amanene bari Nyasaye atigire gose omogaka atigire more moyo ogenderere kobwatia chinchera chiaye na chimbaratero chiaye mokine buya nabo igo nere ase agenda Nyasaye amobeke ase agiya mpaka naende ekero toraumerane mbuya mono omonyakerogo ase ogwancha kong'a ribaga. Thank you, chikorera mbuya mono. Eh, ase togochi bono, karibu mwensi, nati nimbaroche, I recognize your presence, administration, and the Honorable Osero, I recognize your presence, your time will come, a few minutes, bono nkoriganinde efamily, efamily, ribagende riabo, kindly, oyo Desmond, karibu, otoira ase ensemo ye family. Abaminto abanene na abake abamwarware na ang'e nkoira ribagerie mbakwani bwakire buya gose bwairire buya ntarareta abaminto nataka kobakera mbuya mono ritang'ani ase ogotwara ribagerie goika iga gotoa eng'ora naende ingire ribagerie iga kobaarikania gocha omochie osimba mwensi mwariganiwe nanye ase engaki ere engaki ya ogotukani mbuya mono simba nabwate abanto baye baraiga ang'e bonsi babere mbakare isiko abana baminto intwe ango gocha gochi gocha Motenene mororwe, manya kobaa ribaga oyomo ase oyomo. Eye nero omochie o Simba. Igo ribaga eri ninkoira ribaga ase engencho y'omogaso, nabo ndabaganie. Egwa twaigwananire egento ekemo, nkogoba tore bwango iga tobaretere chifamiri chiaito buna chikororokana, tokore. Nonde obwate ng'ana arakwane, akwane. Lakini totarachia koreta chifamiri, nigo ngochakera oyore omokogoti, atebe nere ng'o, naende abaerese naki mwaika aiga, amanya naende achakeranie ne efamiri yaye korwa abwo tomanye kogenderera. Bonsi baria mwaikire ase omochie oyo, nkobakera mbuya mono ase ogoika. Inche ase amarieta nkorokwa Conard Simba, ninche omoke ase omochie oyo. Efamiri yane ekare aria are, omong'ina nigo akorokwa Ostinika, nimbwate na enyaroka ekorokwa Nyakerario, rende mbatomete amagomba abo gocha iga iga nyuma mbare konyara goika. Bono rende ase ogoika kwaino iga iga, Nabo korekwe emechando ase tore, lakini naintwe nabere ase ase omobosokano, ekiagera omogaka tarwarete matuko. Igo rende egatobetereria buna ntwanyara gotwara omoganda motambe. Bono rende ase omweng'e, omogaka nigo arwarete ang'e ewiki eyemo iga gose ibere konya atarachia gosirera. Akaigwa buna nabwate rikuba, akairwa nyagitari, bagateba aye nerikuba abwate rinene ake, bakamoa amariogo aria akorokwa buna chiantibiotic akorusia infection. Agacha akanywa amariogo agakora, taigwa buya pi, naende rende bagoteba ng'a tiga aragende naende ararigererigwe ake, tororere naende inki ekebe. Akagenda rende baka Abanyagitari bakamotebia agende araakwe X-ray, timanyeti naki ekorokwa ekegusii lakini rende ebicha eria agwakwa rende arore gose nki kere ekebe ase omobere. Ekero aakwa rende bakarora nabwate enkoro yaye neimogete igoro ake yaani nenene ake. Bagateba rende eyio ase emiaka yaye na oborwaire boke igo, teri gento kenene mono. Tiga torabachekie ebinto bike igo bakanyora mbuya bire, banyore komoa amariogo aranyare konywa. Rende bakamocheki, bakanyora amanyinga aye nigo arenge buya, bakamoa amariogo rende, naende bakamotebia airane ase amatuko omotienyi oyomo, barore ng'aki amariogo ayio akorire egasi. Agacha rende eyio yarenge Esabato, Eyio agochia gosirera Jumatatu, agacha emerogoba eyio nabo anywete amariogo aye buya, akarara, mambia akaboka, rende agateba na rero nabo akaigwete buya pi, buna atanya koigwa ase amatuko aerire. Rituko erio yarenge rende Jumapili, nabo aetananete omochie aye agatara kabisa ne chinguru, akarata omochie oye, agacha gokorera echae yaye moino iga iga. Omogaka nomoremi omonene bw'echae, naende echae yaye nere egento ekenene asare. Nabo airanete rende omochie agaikaransa, bakanya goseka nomong'ina, okomotebia ng'a narose ake iga ekero nare gotara iga aria echae ime, omong'ina rende okomotebia rende ah, konye noigwete bobe ake, naende gwatarire rituko rigima igaa, tokogenda oratimoka? Ee akarora rende mbuya tiakore ki? Tiga atimoke. Ekaba rende ebahati naende engaki eyio nero namorangeretie nkamonyora agatimogete borere nkomoboria ng'aki okaraire chinsa echi. Agontebia aya mbuya ande, naratare ake igo lakini ndete kora nkoratimoka ake. Nkoteba rende ki atimogete notarire, tiga atimoke rende. Nkamotebia ninche morangerie emambia ende egocha. Bono rende marogoba eyio nabo abogete buya, bakaragera na abana bande, bagasaba bakagenda rende akagenda korara. Eyio rende na engaki eyio nero togwanya kobanga torore ng'aki, ng'aki bono rikuba eri riabeire ritambe iga ntokomoira ande arache korarigereriwa are. Lakini naende togoteba ng'a tiga torakora ki, torarora aranywe amariogo ayio, torore ng'aki akoba. Nabo twakwanete na abamura aba na tore batato iga ang'e iga, togakwana rende tokarora ng'aki togokora ki, tokorigereria naende tokarora ng'a tiga arare aroro igo. Lakini rende naende bono emaro emarogoba eyio rende, egatebekana etaigwete buya ake rende mambia ekero aboka jumatatu, akarorokana ominyonge, rende bakomotebia omong'ina bakomotebia inaki, naki okororekana ominyonge iga, tiga ngo togende ochie korara ororo nyagitari. Yaya agateba nyagitari ki eye, inche obo nyagitari yaya, inche mbuya ande. Yaya akamotebia yaya tori buya, ntoroche tori buya bori togende nyagitari, erinde ochie korarigereriwa. Rende bakamobua ebirengero rende nabo agancha goshinga opande igo rende bakamobeka egari ime, bakagenda rende bagoika nyagitari, bataraika nabaikire gesieri agachaka gokora ki? Gotwara chi ekiegeso ekero atwarire ekiegeso eki rende, bono rende buna abanyagitari bagochia gotema komobwata, bagochia gotema komobekera mbeo, rende na gose mbarore gose mbuya are bakonyora na amang'ana aya aerire. Nigo rende nabo yarenge nabo yarenge enyeng'e igo, naki ekegakogera yatogosete mono ekiagera omogaka na omong'u. Nomogaka otwarire ne chinguru emiaka emenge, yaani ase abanto nimaete batanya korwara nomogaka tari korwara, ekero agocha korwara igo agoteba norwarire igo orwarire. Igo bono nabo yarenge omogano omweng'e igo, rende nanye obutora akabere bwagati bwango rende ase engencho ye chinsa lakini rende nabo yarenge omwenge igo. Igo rende nkobakera mbuya mono ase ogocha, naende tunashukuru ase ebinto bionsi mwatokoreire, naende gaki togenderere goshikiriana amo. Asanti. Mbuya mono erieta na kende igo oratebe korarete efamiri yago. My mom, my mom, my brothers and sisters. Abaigwa bane, na abana, abairi mwacha, abaamate bare igaa, na abasani, iga ango naende mbakwanie omorogoba oyo ng'a mbuya more. Asante sana, erieta riane my mum anchete kondoka omo omogendia gose entereba. Na omong'ina one nigo akorokwa Sara Kwamboka, tobwate abana batato, omonene akorokwa Moraa, Moraa nere mama omwabo tata, oyo okabere akorokwa Nyakerario, erieta ria mama. na omoke nere akorokwa Monyangi. Mbuya mono ase ogocha gotoa pore, mogaka nabo asirete igo buna mwatebigwe na Conard bwango igo, lakini tunashukuru Mungu ase amatuko aria amoete akamenya ense eye, naende twancheranire na ogokwa nkoro, ekiagera intwe baria tore moyo, intwe tomaete buna Ogokwa nkoro oyora oyokure ere oratimokire, iga egento ki'amana nkeri ng'a kera omonto tonyare kwebeka ang'e, ekero omonto oraike okwe ngaki ende yonsi, onyore kwararire ase okoboko kw'Omonene, buna rende tata mwaigwa nabo asabete, naende nabo are konya gosaba. Igo naende otwegenete ng'a nabo ararete ase Omonene, naende igo bono it is for us tonyare ko kora obuya bwa Nyasaye erinde nario toranyare koumerana nere. Asante sana ase ogocha, Mungu awabariki. All protocols observed, mbuya mono mwensi ase ogocha. Ase amarieta nkorokwa Rifat, eri nario erieta manyire mono ase abanto ba isiko, lakini mostly nimanyire ase erieta rikorokwa ng'a doctor, nario bamanyete mono abanto b'ekenyoro na abanto ba nka. Naende rende nonde eraini eyio, oyo nomong'ina one okorokwa Everine Kemunto, Nyasae natoseseneti nabana babere, ntobwate John, John nere oyo, na Nyakerari nere oyo, bono intwe nabo toikerete abwo igo. Ah, ah, omanyete nabo okorarigereria ng'aki, omanyete ntori minto ntori bange, ntori bange, bokete abange tore? Bono abana abana tatini nabo moko mogokumeria? Eh, omanyete omogaka oyo okorokwa Simba emokumeti mpaka bono. Omwalimu o primary akarageria abana aba bonsi, naende rigereria omochie oye buna ore, naende akaagacha omochie oye, naende nabwate ebinto binde, ngokumia ng'a ki ng'ai bono nere aye nkorusia chibesa lakini abana babere intwe aba abagotoriga mori He's a great man lakini nya tata Ntagete gokwana ebinto bibere igoro ya tata, maybe banto batamanyeti. Abanto isiko bamanyete tata as a tough man, ee he was a tough man. Lakini omanyete omongwana oyo otenene nakorokwa Clifford, nabo are omokara akare korwa kare. Rinde iga 1988, Enyomba eye ekero yaagachirwe bono tata asoire ime, onde atagakari kaa bono tore agansa gontebia ng'a torine gochia ekerama igoro, togaetanana ekerama igoro tokoruruka buna ebikondo iga, aye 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 omorogoba eywo emeta biranya inche nagetwe bono akang'orokia lakini ngaitwa. Ebiranya birenga bitano. Bono ngoteba nki ore okong'a agantebia naye Omonene obwenerete koba omoraai. Korwa erio nkamanya ng'a egasi yane nokoba omo omoraai. Igo bono ekero nkonya kobasuguma suguma iga ande onsi iga, inche naetwe na ebiranya, oboraai bwane naetwe na ebiranya. Lakini he was also very understanding. Ekero tago despise any advice, ekero twasokire gochia isiko igo twanyorire advice, rinde iga nkamonyora ng'a oagachire enyomba ya keroka, atagete kobeka omonto ime. Omonto ochire atagete goakana rioka, omotebi yaya binto mbigokorwa iga rero, okomboria ng'aki rende bigokorwa, ntebi ing'o ng'aki bigokorwa. Nkomotebia ng'a yaya togende torike ebinto buna bikorikwa iga, omonto oyo tokomoa elimit akoba enyomba eye, nario atamenye mirere. Agantegerera. Igo bono I thank God tata akang'a echance yokoba efamily lawyer. Ehe, ere ekero gwasomirie omwana naende aga agantegerera. Naende rinde iga, akandangeria, naende nkabaikaransa Abraham abo chauri iga aria iga, naende nkoba tokobanga ebinto biabo iga, nka nainche ngateba ng'a ah rinde onye nategererirwe, igo bono nanchete ti oborai boria antebeti, mbuya bore. So tata will listen to you. Lakini I also thank him so much nochire, he was sacrificial, nomonto okwerina, nomonto okwerina. Ekero narenge ecollege, omwaka o kabere naserigwe ng'a fees eye tokogenderera etaraakanwa. Bono ngocha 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 korwa Nairobi ngomotebia ng'a ah, sukuru eye bono inche ng'enderere tiga toa tiga toarigie chibesa ng'ora igo. Mambia okoboka ogontebia ng'a nanyorire esolution. Ogontebia akaploti nkare mbwate ekechauri aria. Tokogenda, ogontebia ng'a aye kanya korora ebinto nkabu ngocha nde. Marogoba ogontebia nanyorire ng'aki ngokora, mambia ende ngatira ne chibesa. So, He was sacrificial. Ng'ai oranye korora omogaka oroche okoonia eploti yaye aakanere omogaka onde obwate chinderu efisi. That's sacrifice. So bono ingoteba ng'a tata was sacrificial. He wanted the best for us. So I thank God for that so much. So although he has slept, Lisa agoteba ng'a grandpa was a great man. So nainche komobwate goteba ng'a dad was a great great man. Thank you. Nabo tokorera igo, abasani ba tata na abairi, karibu. Inche enkorokwa Onchiri, omomura o ikomi, mwebwa ng'a ntatini bare? Inche noria o ikomi bw'etaisi. Igo Mama akondoka ng'a daddy, onchiri nesokoro yane nere ise tata. Igo ngokwa ng'a daddy. Nigo mochie kondoka daddy ni mama ogokondoka, mose kondoka. Efamiri yane tiga nyerete, oyoku ng'a Doris Kwamboka Osano, enyoka yaito enene Virginia Nyakerario, enyoka ya kabere Vivian Kemunto, Emiaka ya gatato akogwa ng'a Vanessa, Nyaboke, Esther, ande nere orenge omonyagetari o tata, nere okomopimera epressure, nere agatomire eduka, ande rwande rwamotebia ng'a ebesa eye ondetere esoda, lakini eye onywere eduka tosa gochaka, oranywe ero omanye kondetera, ekero tachia gosabwa. That's how dad was. Oyo akorokwa Valiant Simba. Bono nere orite erieta ria tata. Naende omosa omosacha akamoka ng'a ekaburu, kaburu. Ekere asirete, mama amoboretie ng'a ing'o orakoangarie ng'a ekaburu. Igo tata loved education, obatebia rende gento geke igo. Oyo nere omo omwana omoke okokwa ng'a Valerie Monyangi. Igo nabeire etimu eye yarere iga agwo, ntore ekitatini buna omogaka. Eh, bono ntote goteba ng'a tata was a lover of education, ebinto mbire tonyare ko repeat ekero oyonde akwanire, otokwana keria getarakwanwa, he loved education. Abanto aba moche ng'a bonsi basomire, igo otanchete education. Bono egento nkere atotebeti, kera buna togocha iga, agotebi ng'a mosomie omwana oyo buya, momosomie egesongo na esabu. Naende abwo agantebia ewiki eye agochia gosirera, omwana oyo bori momosomie buya, tabasa gosoma ebinto ebi biachire korwa ng'a CBC. Morigie esystem engiya, eria ya kare engiya, momosomi. Bono timanyeti ase ngochia korusia esystem eyio, konya korengera rinde. Igo komorare tokorera, nonye tobwate chindero mwateba, nkomonyora tore as a great man. Osomirie abana, egento ka anchete, buna bateba, education. Egento gia kabere, chivalue. Nomonto oanchete gokonya. Antebeti ng'a konya chintakana, konya abatari kwenyara, nario okanyora gento ki? Amaseseni. And he lived for that. Mpaka bono iga nabwate chintakana chiaye are gosupport buna asirete iga. I want to say egento kiange very painful, the last week atarachi gosira. Entakana yaye eyemo egasaregwa efees, ogosoma borobwo maate iga iga, nore igaa, atakere 48,000, 48 or 43, agacha iga, arwarete, agasoa egari yaye ime, aga drive karwarete, akaenda akamogereria 48,000 akamoa, akaenda agakana efees, akaenda maborere akarara. That is our dad. When I got an accident, I got accident, he came akarangeria omorisia bw'ekanisa ya Taifa akamoira moino aria omotoria omo ore iga aria akarua omotoria buna esadaka yogoaka Nyasaye mbuya mono for saving my life. That's our dad. Ekero omonto aborete okonyogora at 10,000. Akaenda akarigia chibese, akanyora kane 14,000 gochia ekanisa. That is the dad we are talking about. Ase gokwana mono iga agwo, ndase goetania, tiga ntebe the most painful part, nekero nakomanya nyagetari, twatarire nere, twatarire chinyagitari chinyinge, eya oborabu, Summit, Kapkatet, and lastly, ekero namoirete Galaxy naende nkamokonda level 6, rituko ria Saturday, bono tarachi gosira. My painful time nekero nakorora akobetwa esindani agosugwa amanyinga that pain nakorigereria ensemo ekero taigwa bororo it was very painful anytime omokia okorigigwa nkorora naki akoigwa bororo it would pain my heart but my happiest time nekero nagocha nka iga every Friday. Buna togoika iga, oteba, Rero nechabati nkori. It meant ng'a ekero ngocha goika mokorere enyama, ekero abwate esupu, goika arie gento ki? Echabati. I will be very happy when he will say, this is what I want. Ekere emegati yamosinyete, agachaka koria chikeke, I will buy mpaka chikamosinya. And I was very happy when he will take everything. That's the dad we shall miss. Thank you very much. Abasani, abaamate, amo nabairi nabakwaniri mbuya mono tore ase amabe. Inche bono nkabegete egekoroto kia namba kianda, timanyeti gose ngeche keng'isa naki nabo ngotema ndore gose ninyare gokebeka buya. Amarieta nkorokwa Rachel Kwamboka. Tata nabo twamwanchete, tata nomonto bwanchete amasomo, na ekero are korora ng'a kwaremeirwe ake tare gogotiga, ngotosira arenge ekanyarekana togasomia abana twabaikire buna twabaikire iga. Bono rende nabere ogokumia okonene buna atotigire, lakini rende bono ekero yakorekanire ntokonyara gochenchia na ogwancherana. Oyo togokonyana nere tari ang'e iga iga naki nabekire ebikoroto biaye, mbiga arenge arakete anyagekanete aike. Bono nimbwate nainche efamilia etari inke lakini rende namba kumi na tatu eyio nabo torabe ntoike ase chingaki chia bono. Efamiri yane nere eye, oyo. Ee. Ise tata omwabo ogakorokwa Wycliffe Simba nere omomura nere omwana o kianda ase enka eye. Oyo nere omomura one omonene ebare chibarongo oyo nere efirst twin akorokwa Rodin Simba nere torogete Simba. Oyo ogakorokwa Sidin Okong'o oyo omorogete tata ominto nabetebete konanyore tiga mbarokwe abatata bane bonsi. Na nkara iga agatinda mimba gakare korokwa ng'a Gordon Aondo, oyo twagocha tiga tomoroke Pastor Aondo, tokarora ng'a nabo riramogwene lakini timanyeti gose nachagani koba epastor. Bono rende nabo tong'ana igo, twakire mbuya mono ase ogocha gotoeng'ora, mbuya mono. Abasani ba tata bonsi basangererekanire aa, naende ase emogoroba iga nabakwanire mbuya more? Ee, naintwe twatenenire iga iga, gokwana amang'ana omoerio a tata oyo orenge omwanchwa. Igo ngoteba ng'a ritang'ani nigo nkorokwa Gladys Gesare, omogaka noria okwana iga iga okorokwa Zachary Openda, nabo tomenyete Nakuru, na baria bonsi pi barure Nakuru bacha gotosira, nkobakera mbuya mono ase eng'encho mwaira chingaki chiaino go travel all the way from Nakuru, naende mwaika mapema sana. Nonya nabande mbare baruma simba, nabo nkobakera mbuya mono. Tata timaeti eki ndanyare komoeresa, ekiagera ere tingoteba ng'a nkianchete, igo ngoteba ng'a iga anchete. Kera egento kere ekiya, elaini ende yonsi pi ere engiya, narenge gotara. Eyere eyarenge embe, ere iga ngokana maiso marore, ng'a inche tintageti monto ogokora igo. Igo onde bwensi pi ogokora mamincha y'amachiko ikomi, tata nakanete. Tata, ekero nagakire esimi nkomoboria ng'a ng'aki aigwete, nabo agoteba ng'a mbuya aigwete ekero aigwete buya. Nanchete go gokong'ereria sana, nyore nekero aigwete bobe mono, o- otiga tagokwana. Lakini ekeroo. Arenge koba ng'a naigwete bobe ake, nabo agandangeirie ontebie ng'a igo onyigwete iga na iga. Ekero naigure ng'a naigwete buna ateba, nabo nagatravelire all the way korwa Nakuru, gose ekero narenge Kijauri namanya kogocha bwango sana. Nagenda, nabo nakamorigeria nonye na emete, namoa oteba ng'a yankonyire. Emiaka yane yonsi. Mpaka egaikera enyaroka eye iga amorogete ng'ina akorokwa Esther. Agaika akamotebia ng'a aye ogocha koba omonyagitari gwatorwaria buna mama, yaani buna mama omino. Egaikera omwana oye ekero achete akanyora agasira, iga akumeti ng'a inki ntakinerete bwango, inki nakinerete ng'ora iga, ntakinerete bwango erinde ng'ikeranie eira ya sokoro imobweni. Sawa, omogano o tata ntotebe, ekero naagete esimi iga egantebetie ng'a aye ganya Monday onyore eripoti, naende Monday nabo nanyorete eripoti. Lakini before that Monday natirimbogete es- esabato, tokamoshughulikia tokaa tokamoira nyagitari, tabwate gento kenene, nabo antebetie ng'a borwaire mbwate mbori bonene mokonya goechanda. Naende ngatira Sunday, Monday nkanyora eripoti buna konya yaikire gontebia Friday. Bono nimbwate na inche etimu yane iga iga, inche ngotarera number eight, mgongoni nero ngochiesa, oyo nere omwana one omotangi, iga akorokwa Brian Openda. Oyo nere oyo okabere, iga akorokwa ng'a Carson Simba. Oyo namorogete Openda atarakwa, na oyo nabo namorogete igo. Oyo iga akorokwa Everett Anyona, lakini erieta rimanyire onsi nka Kijauri Nakuru engima, Professor. Oyo nere omwana omoke, she is the only and one daughter, akorokwa Esther Nyanchwa, nere omwana omoke ase efamiri yane, nabo nabwate ang'ana igo. Abasani, abairi, na abaamate ba tata, Keire mbuya mono ase ogocha gosudia ogokwa gwa tata ominto. Ekwaya yaito na abana baminto na estaff yane naba recognized. Karibu sana naende feel comfortable. Inche onde number seven inche mbagete igoro na nse, amarieta ane Jacqueline Ruth Simba. Inche nekeegwa Nyasaye. Ekeegwa Nyasae inche bono yaani ang'urete, tindikonyara gwetogia moono, aye bono yaani tindikonyara kobeka amang'ana buya, yaani nyachancha nyadikoreti, mpaka yaani aikere abanto buna baganetie. Inche ng'ora igo, ninyore sana lakini okobeka na gosoka. Ee bono, tata nomuya, iga atwanchete, agatosomia. Egento kero kiantebetie, tiakonya kominyoka minyoka iga ntagete ng'a ekero gwakorire esukuru, high school, goika onyore ekosi eria obwate nonye nenke kulingana na egrade kiago. Tata eki kero ki nakio atare gotiga. Togosoka korwa mwaye onye toranyore ekosi egochia gokorageria bwoo gose ase omenyete. Ayio nimwanchete naende nimosigete ase ayio. Na inche timbwati mang'ana amange efamiri yane, nimbwate iga iga, nkoraete nateba. Oyo nere enyaroka yane enene, emakemunto, omwana bw'obosae bwane nere oyo. Oyo o kabere noro onye kare omotambi moroche iga, nere oyo o kabere. Albert Moseti Isoe, Onchiri eriaga iga. Noyo nere mama omwabo tata, Judith Moraa Isoe, naende Esther. Na inche nimbwate abachokoro, obe omwana omokene ore oyo nkakare komobeka ase ensemo y'abachokoro ase eng'encho atogete magega mono. Omwana, Rogers Orina, omomura ominto nkobwatia inka aria ase ensogete oyosirete, Rogers Orina Isoe. Na abachokoro bane nabwo aba, Omonene nere oyo, Wellington Orina, Warren Orina, Wellington Orina, na inche moraa baba. Tiga Nyasae abasesenie ekero mokoenda, mogende buya. Mbuya mono. Abasani na abairi bwairire buya? Ase amarieta ane igo nkorokwa Wilfred Kennedy. Eh, na inche nimbwate etimu yane igaa, ntaete ndaba introduce before ntarate ntarabatebia ng'aki omusa asirete, omusa inche asirerete amagoko ane. Igo bono, tiga ndaba introduce. Momura omonene nere oyokorokwa Quintine Simba. Oyo kabere nere oyokorokwa Rooney Aondo. Oyo gatato nere okorokwa Bradley Onchiri. Nabo baikerete batato igo boka. Omong'ina nere oyo, nere iga akorokwa Martha Kwamboka. Bono omogaka inche asirerete okoboko kwane, nekera ekere twasabire chinsa chia mambia, iga asinyetwe koboka. Bono ngachia komorigereria ase araire ng'aki, egento akorete gioka nokong'akera iga agantebia inche mbuya ande, inche mbuya ande. Ake iga, ekero nasokire rende ntagete nsoki chiombe gochia maate, nkorangerwa buna minyoka. Kumbe omwana nare okomorenda, omokoni bisiri ororire ng'a tari buya, tiga ngo to tomominyoki nyagitari. Nabo naminyogete, akang'a ekebunguo ki'egari. Bono buna nkonyeonchora iga, nomong'ina nkominyoka are korwa nyomba, twaba twabekire omogaka bamoretire isiko, bono twamobekire egari ime. Egento gioka akwanete iga atebete ng'a, ng'ai mokoira omonto okwete egetondo. Amang'ana ayio akwanete naro omoerio asare. Nabo tochagete iga, nabo twatagete gotiga omong'ina magega, erinde tominyoke torore ng'aki ntotoorie obogima bwaye. Omong'ina nere korwa nyomba, chinguru timaeti ase arusetie, iga akominyoka ng'a timontiga, timontiga. Ake iga riria nagendire ake iga, egari gekorima. Omong'ina agaika, nabo twamobegete ime, ekero togoika rende kichauri, omogaka rende buna abanyagitari bamosugurikerete, agasirera oo. Bono igo nare kweboria ng'a Nyasaye naro. Kiagera timaeti eki nare gocha go explain omong'ina ekere nairanire gocha buna inki kiabeire. Lakini bono buna a witnesseti kera egento naisanegete. Igo bono baria mwacha gotoremia, igo nkobatebia karibu sana, naende moigwe nka more. Asante. Nagambeirwe aiga, igo bateba bono ebarenge eraini. Inche neraini ya inche noyo o gatano. Naende baria bare bono gochia motwe nogocha na abaswati. Korwa mwaka hamisini, abagaka more emaa. Omogaka orenge konyora chinyaroka inye, naende ngotigwa arenge tarigi mong'ina onde. Eh, ingobaborie inde. Bono naki totasike omogaka Simba obwate chinyaroka chioka emiaka ya hamsini, naende agatenena nomong'ina oye, agakinia abana baye, akarenda chinyaroka echi ekero abanto bande barenge gotaka buna ng'a nanyuoma omong'ina onde amoretere omwana onde omomura. Gaki igo ntokomosika ng'a narenge narenge esimba esimba kweri kweri? Ee, kei. Bono, inche ngacha engaki engaki ya Uhuru, nkareta obosibore ase mama, nkareta obosibore ase Kenya, bono eh. Bono omochie ogakong'a. Bono ntarachia gokwana ntaete introduce efamiri yane, nimbwate efamiri yane lakini rende nigo egakare isiko enyinge. Oyo nere omong'ina one, nigo akorokwa Wilda Moraa, nigo tomenyete nere omochie o omwombwo Minnesota, US. Nyaroka entang'ani nigo ekorokwa Lulu Kerubo, tarenge goika, nare nabana baye, abana baye batato. Omonene natonyore engaki etari are korokwa Max, oyokomobwatia okorokwa Miles, nabo barenge na Max ase accident yabete etarenge engiya. Noyo bono Nyasae naende namosesenetie noyonde akoroka Zion. Korwa ororo akabwatigwa na oyogoto omwana one o kabere okorokwa Winnie Nyanchoka. Nyanchoka nigo are so special gocha ase esokoro yaye. Nyanchoka oyo buna achete, nakagerete namobarete ase abanto barenge gocha. Ekiagera nigo abwate ebing'werere ebike. Lakini ekero aigwete ng'a sokoro osirire, nigo anachete eticket, agatigera ng'ina moka abana, agacha iga iga. Oyo nero gaki igaa ntobwate omwana onde okorokwa Cynthia Gesare, nere otari konyara gocha ase eng'encho y'emeroberio ende emiao. Korwa ororo oyo nere Simba, tokomoroka Simba Anyona, nere omwana bw'omo nere omwana omoke, naende rende nere omwana ochete gotuguta omogaka. Tiga ng'e ribaga eri ake, Winnie akwanie abanto ekiagera aruete are. Hi, how's everyone doing? Um, thank you so much for coming to um, bid my grandpa goodbye. Uh, we really appreciate it. Thank you, thank you for comforting us. Appreciate it. Bono tiga tobono mosubati oka oyonkobwatia. Abageni ba tata aba mwachire gotoa eng'ora bwairire buya? Mbuya mono ase ogocha. Inche Veronica Nyaboke, inche ngochiesera namba inye. Ekero ngochiesera namba inye, rinde ngateba ng'a bono enamba inye tiga eraisane igo, namba isano ebe etofauti, erinde ekanyarekana bo. Inche ase inche nsa gokwana omogano o tata, tindochi gose ninyare gokwana. Tata was very unique gocha ase 'nde. Tata iga arenge tata naende omosani, ayankorereire ntanyare kobara nkore. Nimbwate efamiri nainche, basuke gocha ang'e ase 'nde. Ee, natakonyeroberia koreng'ana buna ebwenerete koba. Oyo iga, iga akorokwa Kevin Onchiri. Onchiri nere ise tata, naende ase chinchera chinde ndatebe was very unique gochia ase tata. Naende nonya mbono nonya ase mama noborie erieta riaye, mama amomanyete buna daddy. Noyo okomobwatia, oyo nere enyaroka yane enke, ekorokwa Naomi Kerubo. Nonchirie ekero bono aroche ng'a okinire, tagontiga inche bweka nyomba. Nare norobaru rwaye, Eunice Kerubo. Nomochokoro, ekiagera Ebibilia nabo egototebia tomenteke. Ase igo nse kogenderera gokwana mono tinabo ntanyare, tiga Nyasae abasesenie naende ekero mokogenda mogende buya. Atarakora Naomi, Naomi nere na arirugete gocha, lakini nere bakwana nomogaka chinsa chi'omoerio. Abanto bonsi nkobakwania mbuya more rero? Twaakire mbuya mono ase ogocha gotoremia rituko ria rero. Togosaba mogenderere gotobeka ase amasabo ekiagera eke iga tari egento kere rahisi. Rituko eri twange na na nabo natemete goakera ase okore esimi ndore buna agendererete, nari rende nkanyora nari chinsa chie konyora chiaisire goika. Lakini rende nabo naigwete buna akonya gokwana, agoteba rende amatuko aya arire ngotimoka are, lakini rende egento kegotoa omoyo naigwete kagoteba ng'a ototigere Nyasaye atorende twensi bono igo nimanyete kera egento ngochia koba kere buya. Mbuya mono. Abasani ba tata bachire gotoreresia na bakwanire mbuya more. Inche nkorokwa Isabella Kemunto, ninche ngochiesera namba tatu omogongoni. Buna mwaigwa my brother ateba, etweboretwe abaiseke batato, neine engaki ya kare, etweboretwe abaiseke bane babwataine, neine engaki ya kare, bagaka bange mbare gosomia bana baiseke. Tata ere agateba, Omwana nabe omoiseke, nabe omomura, kogwanchire gosoma, igo nkogosomia. Tata aganchete amasomo, naki morocherete omochie oyo orabete se. Kera omwana oye iga asomete. Inche narenge omwana omotang'ani, ngasoma, nkagenda Nairobi, nka nka omochie o tata ogachaka bono koba omorabwo abana baye bachire isiko. Tata egento omwancherete ekemo namasomo, os agasomia abana. Agate agatotebia nainwe, tafadhali buna nabasomirie, mosomie abana. Na intwe Nyasaye otokonyire, twasomirie abana. Na inche nimbwate abana bane, lakini babere mba bare ng'umbu mbanyorete ribaga riogocha, mbare babere bare iga iga. Omonene nere oyo, okorokwa Moraa Kerubo, oyo nere bare konywa echae na isiko iga asomete iga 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 kwerende which one is that? Sironga. So iga are gocha erusa banchwe ekwende na na isekoro nere bare konywa echae nere. Sokoro yaye bare bakonywa echae ya nere. Oyo bono nere nanyorete omonto okomobwata okoboko gochia aria bokamba nere oyo my son in law, my first son in law. Omwana o kabere tari aiga, iga kare ing'umbu. Omwana o gatato, this is my son, nere gakorokwa Steve Onsare, lakini gocha kaa mama ominto akomoroka, tata omwabo gekora akomoroka Onchiri. Omwana o kane nere tari aiga, iga kare ng'umbu. Omwana oyo okorokwa Kerubo, abana baye babere abanene mbari aye bakare chisukul isiko. Bono aba nabake babere, naro aiga okorokwa Ebel, na oyo akorokwa Kiliboni. Eyio nabo efamiri yane eng'ana igo, naende mbuya mono ase ogocha goikerana omoyega oyo o tata. Yare konyarekana ng'a nkoboka arenge arore ng'a nabo ere iga, iga agoteba Nyasae mbuya mono naende arare, lakini mbuya mono Nyasae abasesenie. Nigo ndoche ng'a namba two igaa nabo eche chiete kweri kweri nabo erasoe goika tatini bono. Gochererere tatini, nabo amaocheti gocha tatini, na inche nkobakwania inde ase emagoroba eye engiya, inche ngotarera namba mbiri mogongoni, na ngochiesera abwo, inche nkorokwa amarieta Margaret Dorika. Bochaberi, Arama, Simba, ayio onsi nayane. Ntaragenda ase introduction, tata ominto, buna moigwete amasomo narakorete ki? Naranchete. Inche buna nde iga, ekero tata aroche na iga are gocha ase narenge nachagete korwaria aria bosongo, narenge omonyagitari ritang'ani ntaraba omwalimu, iga are gochicha otebete mogende goichoria chifomu mogende bonyagit obo obwalimu. Nababoria bono tata bono mino nabalimu, na minto nabande nabalimu, bono abalimu boka bono otagete? Lakini rende bahati mzuri, nabo nasoete obwalimu, na ekero nanyora rirube gochia mosorioti, tata nere onkobete, akang'ikia ororo, ekiagera ere namanyete ense eria asomete sigaragara, namanyete ororo, naende na omwalimu oroche nangosinywa arenge moroche, tare gosinywa. Igo amang'ana amange tata ominto ankoreire. Gocha, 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 ebinto ebinge iga nare konyora korwa ase tata, kende gekombora nabo nkonyora korwa ase tata. Tata ominto iga are goteba na abana basome, abanto basome, aria atagete amaya iga are goteba akorwe. Monto okoenda bogeka tare komotaka, tatageti borocho borocho hivi, borocho borocho naye nabo agocha oramokwanera. Oyo okoenda borocho agotomwa ase tata, otebiwa genda ango, genda ango ase esimba eria egotebia amang'ana. Nabo ekomokwanera naende omonto oche eraini. Bono nainche, nabo nachete ngasesenigwa, nabo moroche ne enamba nere iga iga, egocherera osimba rende namba tatini, korende nabo ere ororo. Ngocherera ere, na inche oyo nere omwana one omonene, iga akorokwa Eric Ateka, Onchiri, Onchiri, Onchiri ise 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 tata, iga iga akorokwa Onchiri. Aye ekero nachire iga iga ta mama akombori ng'aki tata are, tata ng'ai are ng'ai akare. Erieta eri tata mama tari korirusia mo- mo- monwa oye, tari komo tari korusia monwa oye, igo nabo akonya gokwana tata. Iga anchete tata omwabo, mama ominto aganchete tata omwabo okorokwa Onchiri. Igo mwana onde bwensi pi, oyokonyorwa omochokoro, iga erieta eri nario akomoru akomoruseria obo oborera bono gose akomobutorera ororera, engaki buna eyio. Igo nabo nere abwate efamiri. Nabo akorokwa Rusi Buyeke. Mbasesenirie na abana, abana batato. Omonene nere oyo, okorokwa Emanueli, nere Angima. Na abande mbare ororo bakorokwa, naro okorokwa Dorika, Moraa. Nere naro otanyarete goika, naro aroro oyo oyonde okorokwa Job, nere Simba, Job Simba, nere omwana omoke bw'oyo. Igo nabo oyo nere omonene. Na omoroche nere oyonde iga iga, oria oria omanyete koragera buya, nabo momoroche. Nere nabo achengete omo anachenga tu, ah kuchenga unachenga tu, unaharibu jina lakini unafanya nini? Unachenga mwili eh, nabo okoche inki mbuya kere nere nere iga akorokwa Ben Monyenyi, naende bosire, eria mokoyoye mama. Erio amokoyo oye oyo momura omwabo tata, momura omwabo tata, oyo bwangwenyi, cousin yaye, nere nere osirete, nere nkamoroka. Nere nare omwana o kabere, nere nabwate efamiri, Cherusa, Nyaboke, nere nere oyo okomorugera, babwate twins. Etwin nere igaa, ee, oyo akorokwa Justus Junior Arama, na oyo akorokwa John, John Simba, nere oyo. Aba nabwo abana abachokoro mbwate. Namba tatu mgongoni na anajua kujenga vizuri ndio huyu eh. Huyu anaitwa Jessica Kerubo. Jessica Kerubo nere omwana o gatato, nere nabwate efamiri, nere bachokoro nabwo aba, Princess, moraba aba, nere tokoroka moraba aba. Noyo akorokwa Imanueli, Karani, nere nere nsimba. Oyo nomwana one, nere akorokwa Denis Karani Onyancha. Nere obwate efamiri eye, nere mbuya aroche are. Number four mgongoni ndio huyu eh, akorokwa nere Joseph Jona Gekara, oyo nere ise mama korwa aria Motagara. Noyo nomong'ina oye. Nere akorokwa Damarisi, nere nere okomotugegete, nere okomoroseria endagera. Omochokoro naro ororo, taigete gocha. Igo igo nimbwa igo ndwaneti namba 13, tindi are, tindi are mosa goaka esabu eywo nabo mokonyora namba 13 ekare gosoa. Oyo nere omwana omogoti, nere gakorokwa Victor ombaba Onami, nere Arama, nere omwana omokogoti, tokaborana tiga torabutorere abwo rende, erio nabo togochenga gochia magega toikie namba 13 naende totabokie. Inche bono nkobateebia ng'a mbuya mono ase ogoika ase ogocha korora ki koba kirori gi'okorara gwa tata. Tata ominto natwanchete, nanchete abanto bamwabo, nanchete abaamate. Igo ebinto aba are gokorera abaamate, ebire ebiya, komoranche mobikobie, ebire ebibe mobitige. Naende onsi aya mwarorire are amabe iga iga monyachora, monyatige buna mwanya mwanyarora, mopichie aria are amaya, na advices yonsi eyere engiya, monyeire, nabo mokonyebusura ase abana baino na abachokoro baino, na abaamate baino, erinde Nyasae agenderere gotoremia, nainwe motosabere, erinde toronyore chinguru, naende tobwati tata ominto chimbaratero chiaye, amakorwa aye, bionsi ebiare gokora ebere ebironge, erinde naintwe toche konyora oboruoti bwa kare na kare, toche komorora. Ayio naro nabwate ang'ana ime. Bono ngocha nde ase number one, number one nataiyo iga iga, lakini rende nere ndoche oetaneti number eyio 13, naende ntagete kobatebia iga buna nonye buna tata asira, nigo asira buya, tachieti korera gose tatugeti yaani tatuguteti mwana onde. Gento nkeri omogoko orabe ase omoibori mono buna oyo otari gotuguta omwana. Bono ere nigo agenda otiga abana baye bonsi. Mbuya mono. Mbuya mono omonyakerogo. Otatiga rende eprogram aye mwara buna yaba, ndoche bono nari yabeire eprogram. Inche bono igo ngokwana by behalf of Grace, egekero abasubati bamwabo bakwanira, naende nakumire nainche naki, eratoka nepote egoakwa. Ng'aki gose omong'ina oria one arache korora? Bono nario nabatebi ng'a eprogram is now clear. Bono efamiri ya Grace nero nataka morore, efamiri ya Grace omosubati osimba omonene nero nataka morore. Bernard Morara ng'ai ore? Karibu, karibu forward. Erieta Oyo oyo oakonokwa Bernard Morara Oteo nere omwana o Grace omonene. Efamiri yaye, efamiri yaye inche gocha aa. Famiri ya y'omwana omwana oyo o Grace omonene, efamiri yaye nere eye, goika iga, aye bono ndachake Marieta mbosa, oyo nere omoiseke oye omonene, okakorokwa Nyanduko. Oyo nere omwana ono, omwana oyo o kabere, akorokwa Morangi. Oyo akorokwa Poweri, nere omomura bw'omwana oyo. Abachokoro mbaroo, oyo ng'aki akorokwa? Oyo akorokwa Nemueli, omochokoro bw'omwa bw'omwana oyo one. Noyo, noyo akorokwa Isaac, omochokoro bwo bw'oyo. Noyo, noyo nere ore koba koba akorokwa ng'a Sadraka, bwoye no sobo ng'ochi maate abwo. Bono intorakora, ntogenderere toche omomura o kabere. Omomura o kabere iga akorokwa Richard Onchiri, Otebo, tari aa, timanyete gento gekabete lakini tindamanya buya. Oyo nere omorwia oye okorokwa Kemunto, okobwatia omomura oria. Efami efamiri ya y'Onchiri nere oyo nki ono okorokwa naki oyo nere gakorokwa Lilian na omochokoro omochokoro one rwo. Momura o gatato na efamiri yao. Oyo nere ndogete tata, okorokwa Aribakisadi manwa o Tebo. Oyo oyo nere efamiri yaino nero, na oyo nere iga akorokwa oyo akorokwa Rutu, na omong'ina bwo Aribakisadi. Igo bono famiri yabo teri aa gekara are. Oyo nere iga akorokwa ng'a Nyakagwa Otebo, nere omomura o kane. Efamiri yaye nere eye, oyo ogakorokwa ng'a Torika Nyakagwa, Torika Nyakagwa. Omogaka oye nere oyo, na oyo iga akorokwa Betua Nyakerario, oyo nere omo nere abanto baye. Chikwacha tata. Oyo bono, oyo nere omwana o Giresi omokogoti, iga akorokwa Moseti o Tebo. Nobwate efamiri yao igaa? Karakwana ng'o nkarari omwana. Abairi na abasani na abakwani mbuya more? Nkobairaneria mbuya mono ase ogocha gotosiira, mama tarenge aa, lakini ndoche enchera mwacha ekore ng'a mama noo are igaa. Tiga nkwanere igoro ya sokoro egento ekemo ase buri mama ataiyo, sokoro nomonto oanchete abanto baye, eki nekeene. Intwe onye tari sokoro igaa ntwe nanga ntokineti. Noo tware korusia endagera igaa ntwabwate bori monga aria, kera egento noo tware korusia igaa. Igo sokoro nomonto otwanchete, natosirete mpaka bono iga nagendererete gotosira, naende ange chiaito nchitotigeti torang'ainereria. Inche nintware obokong'u, chiango nchire aa nabo nkobatebi ng'aki anko nintagete gokora iga monkonye, ebagokonya. Nabo bagwete sokoro mbari babe. Igo gaki nkobakera mbuya mono, naende komokoirana ase mwarwa, gaki mogende buya, buya mono. Efamiri yane gaki ntwachete nero na omosubati, lakini tata omwabo aa aigwete bobe pi, bono arangeretigwe nka urgently, achie korora ng'aki bagokora. Igo noare nkeiga rende lakini taiyo akemoika lakini noare. Buya mono. Bono tiga torakire iga abwo naende, nabo tokogenda tokoirana, aba bono, aba nabwo abana bane banywomerete. Oyo ogakorokwa Justin Aburi, iga anywomerete omwana oyo. Omwana oyo nere iga akorokwa Frida Kwamboka Otebo, oyo nere omogaka oye. Igo mobaroche. Igo bono rende abakoyona egento ndatebe, Bire pore pore pore. Oyo bono, oyo nere omochokoro o Grace omonene. Oyo omochokoro o Grace omonene, omwana bw'enyaroka yaye enene, nyaroka eyio teiyo, njatigete omosabo. Igo omosabo noro oyo. Iga akorokwa ng'a Torini Moraa Otebo. Ee, kwana ngo baba naye, egekogera naye naye naye. Nabakwani bonsi mbuya more? Nkobakera mbuya mono esaburi y'ogoika, narorire abanto korwa matibo, narorire buna banchete mama, bachire komosira, mama Grace bono rende mbuya. Nkobakera mbuya mono egiakegera, sokoro oyo osirire, nigo arenge omosani bw'ogokumia emiaka eye twaberire koma ebere, nanyorete omosani bw'ogokumia. Nonya nangosuka ake gochia moino iga aria, nigo ankombwatia korwa mega, yaani akorora ng'a ing'ise gosuka iga yaani namotigire. Tokaba abasani mpaka edaika y'omoerio. Mpaka buna ako okorwara kwaye buna achagete koa chiwiki chisatete gochia mega, nonya inche nankomoira nyagitari. Namoboria, Naki obogete? Ontebia, Yaya ninyigwete bobe. Nabo agontebia, inche tarenge kombisa, nabo agontebia, Tinyigweti buya pi. Natebia abande mbuya aba, mbuya are, inche nabo agontebia, Yaya ase ero tinyigweti buya, tindareti. Okorwara kwaye ta- tarwarete, yaani nigo arenge rikuba, yaani ta- tarwarete mono serious oratebe naki na omonto orwarire orenge inse, orenge gocha gosira. Nabo twangonya komoira nyagetari ekero aigure bobe, mpaka edaika eye y'omoerio. Egento ndatebe nkeri ng'a Nyasae, mbakwanete na Nyasae, ekero obotuko obwo kero ararete, kero aa obotuko obwo ekero bakwanete na Nyasae akomotebi ng'a nkomo omoire amatuko amake, nigo naigwete kagotera ekero tokore ang'e nere, nkaigwa kagotera nkaboka nkaboria sokoro naki okare gotera iga, agotera ogotera koria 248 one Nyasae gakorangeria amarieta. Nkamobora naki okare gotera iga, agantebia, Omanyete Nyasae ong'orokereria ontebie ng'a amatuko ane namake, bono ntaete korenda na gosaba. Ngaseka nkamoboria nkamotebia ayio namaene ogoteba? Nkamotebia agante nkamotebia bono etera aye, saba naende buna kwa kworokerigwe. Ayio akaera. Naende akanya gontebia omanyete, ogokwa kwane narorire ki ngochia gokwa, omotienyi oyo buna ochagete, nabo achagete gontebia ng'a Ndoche boria amatuko ane namaeng'a are, lakini bono esaguri inche nde omoke timeti ng'a monto omonene ekero akwanire iga, oigure, narenge konyara komanya. Nabo anye konya gontebia, banya gontebia ebinto binde iga ebinde rende, mbuga naki negosoria ore bono, ani nigo amineti. Akagenderera amatuko ayio korwa oria agakwanete na Nyasaye oye buna bakwanete komorora konya gosaba botuko na konya gotera. Mobori naki bono ogotera ntebi, Narore Nyasae ondangeire ong'eire amatuko ameng'e. Tokachia tokamoira Nyagitari, mpaka last minute Saturday tokamoira bosongo chene tokamoira bosongo level six na Galaxy. Ekero twamoira emambia enyuma totaramoira, agantebia inche omanyete ntigaretie amatuko abere oka. Nkamoboria amatuko abere ng'aki, inche ntigaretie amatuko abere oka naro nde oboiko bwense eye. Nkamotebia ah na omonyene naro nere omonyene naro Nyasaye naro nere omanyete obogima bwao. Nkamotebia toragende Nyagitari, agancha rende tokagenda Nyagitari tokairana. Ekero twairana Jumapili nkamochia komoa eriogo, araire, agantebia narorire ki nkwende esabari entambe, bono inche nkabua ntwabwenerete gotira gochia Nairobi achie kwenda Nyagitari. Nkabua rende naki na esabari eyio entambe agocha koenda rende nkamotebia ee esabari ya Nairobi na entambe inche bono tinkamanyeti na na esabari ya orogendo roko rokorwa ase oboiko bwense eye. Bono erio akarara rende akanywa eriogo, akarara. Jumapili eka akaika agatara echae yaye iga akairana, agantebia narosire, narorire echae yane mbuya ere, agantebia baria bagotora echae, obatebie batore ne chinguru bono lakini namaete nki agotebera igo. Mambia yaye chuma botuko obwo jumapili, botuko akanya kwegesa. Bono ngatwara chitango ngateba nkomoira nyagetari ngateba tagwancha amoire, ngateba tiga boke mambia. Ndangerie omonto omonene buna onchiri nere tonarete okomoira nyagitari, morangerie mambia rende, tomoire nyagitari. Mambia saa kumi na mbili ekero nachia komorora, agachaka gontebia inche omanyete amatuko aya naerire, edageka eria yaikire nere eye. Agantebia rende amang'ana amange, agantebia inche nakure, otebie abana ba bane bonsi banchane, agatebia na baba lakini bono baba tarenge konyara ko understand. Nabesaberete mpaka edageka y'omoerio, ere nabo aboreti, agateba, Nyasae ong'abere ebibe biane, ompare ase oboroti boria bwao ekero okoirania oboroti bwa kabere. Nabo akirete igo ki nkomoira nyagitari, takwaneti kende igo, nabo yabete igo bono. Mwarorire eki twairera egeka egetambe iga egere momanye nki mwacha mwachera igaa? Naki ekegere naki tware twairire buna efamiri ebwate kera egento ng'ora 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 kera omonto nabwate aganto kaye, totae konyara gogasamaraisia ase ase enkwana ya omonto oyomo. Ngochi gokorera nkoande egepindi kende, nkobaande abe egepindi kende bagosoa, lakini. Nasabire chidakika eyemo iga, Pastor Mochoge is one of our leader from the conference, ase eng'encho agosoka tiga abakwane iga asoke rende. Mbuya mono pastor na efamily ase okong'anchera iga. Abaminto bwairire buya? Bono ase okorangerigwa oko mwanyorire esauri y'ogosira kw'omorisia simba, rakini ebisi bia Nyasae nabio togosaba bitigare ase enka eye, na obuya bwa Nyasae bogenderere kororekana ororo botambe. Nao mwasaba igo mwensi? Alafu rende tomanye koganeria abana na abachokoro obuya bwa Nyasae ase kera eng'encho, nainwe ekero mokogenda, kera oyomo aike buya, mpaka naende twaumerane. Erieta riane nario eri mwaigwa Nyabuto, Pastor Nyabuto oyo omochoge. Seito ntindereti rogoro aa, omomura oyo o kianda ase omochie oyo okorokwa Wycliffe. Nigo are semo yane. Bono iga nigo nanyorire okorangerigwa, okorangerigwa kwa bene, yabetereiri rende ng'a ndua chingaki echi ekero totarakora. Iga mwarenge kong'anchera nabo ngokora bo. Mwang'ancheire? Omonene Tata Nyasae, ase obuya bwao, ase obwanchani bwao, ase obonene bwao, ebisio biao na obuya bwao na ogosesenia kw'abene gotigara ase enka eye, ase abana b'enka eye, abachokoro, abachokororia, na abairi bonsi, na abanto bonsi pi bacha ase ogosira na gosegeta na gokooba omogaka oyo, ebisio biao bibabwatie kera oyomo obo ase kera ensemo agotoka. Otwatanane ekero chinsa chiaikire buna ogwancha kwao kore, kera oyomo oito arore okoboko kwaye ase ase obogima bwao, na obuya bwao bobe obwaito ase kera ekemo. Twetigire asore tokoboria obwanchani bwao Omonene ase kera eng'encho, ime ya Yeso Kristo Omotoori oito. Amen. Thank you. Ah, mbuya mono pastor, ah, naende rende ensemo pastor, mbuya mono eh, mbuya mono ase ogocha naende ase okoenda ogende buya. Ah, inche tiga nigo ndasamaraisia ebinto abaminto bakwanire timbwati mang'ana mange, ah, lakini buna nabatebia inche nigo ng'iboire eri nimbwate namba isano. Namba isano eye nabo mwaye ngocha gokaga buna anga omwana oyo nigo arenge gocha go go koebererigwa, nokwebererigwa naki togokebeka favor, omwana oria oko okorerigwa. Nabo mwaye ngocha gokaga buna ne ngocha korerigwa narenge, ekiagera natokerete gochia nyuma aria, onye obokong'u bwarenge ororo tinkomanya, lakini tiga mbatebie Tata buna arenge iga iga na mama, tinderiri nonya ne rituko erimo naende gochia inche narenge konyora egesusuro ekenge. Roche inche narenge gochia mono na gotenya kobua abasubati baminto. Inamanyete esababu yarenge boigo lakini ngacha konyora nesababu yarenge boigo neri na tata natagete kera omonto abe ore ore responsible ogokora ebinto biaye otari otatageti okorerigwa. Tata tatorereti tarereti onde onsi iga iga buna buna tore iga iga. Bono egento naroche kiarenge ekenene buna ang'inete ere buna narenge gosomia ngasoma chisukuru chinyinge. Kera esukuru kera esukuru arenge gochinchia nabo tware nkoenda nere. Nere orenge kondugera, onsibia, akang'igeria koruga, akang'igeria gosoma, akang'erigeria ebinto ebinge. Lakini eyio tari inche bweka yarenge boigo, nabo naye nkonyerora ase abaiseke baminto na abamura baminto bonsi buna twakinete. Egento ng'inyorete atotebetie, antebetie inche omoke ki kare ekere togokina iga iga, omong'ina Bikeri nakwanete maragoba iga iga naende agakwana buya buna yarenge nomong'ina nomogaka Nyarunda. Tata buna atokinetie iga iga, nigo atotebetie abaamate bonsi bare igaa, aba nabo banga abaiso, ko ki mokobarora, mobaa amasikani buna aya mwaye ngocha kong'a. Togakina boigo, tinkomanya gose mwamato onde nare iga iga orache otebe buna omwana o Simba omoramire. Ekiagera nigo arenge ko instill that discipline in us. Tarenge gogotigera otware ribaga riokobogera gochia ensemo. Neria kabere, ng'ende bwango, buna nabatebia twabwate abaswati abange nabo yaye nkororokana na omomura oyomo nateana nabo aye nkororokana tough isiko iga aria, nonye nka nabo arenge tough lakini he was so so loving, yabwate obwanchani, nabo arenge omotindi otagete ebinto biaye bikorekane buna bire, lakini abwate obwanchani, obotindi obwo bwange korwa ase riria akorora naende toigokora egento kere boronge. Emiaka etato yaerire, Nari naroche obwanchani mono na ogokora egasi akorete enkong'u ase mama. Mama akarwara baka bana baminto iga iga ndiri barenge gocha kogera buna tata ngocha gotang'ana arenge gosira kobua mama. Tata akamoira nyagitari, tata akamoberesia, tata akamorenda ekiagera mama tarenge konyara koboka, tarenge konyara goonchoka, tarenge konyara kogenda, nere orenge gokora egasi eyio, tarenge konyara koragera nere orenge komorageria. Agakora egasi enyinge, Mpaka naintwe twakumenya wow egasi eye nonya inche ngochi ngocha konyenyara narenge onye ninche narenge ere. Lakini ase emiaka yaye agakora egento omogaka atanyare gokora, lakini nigo yarenge chinguru buna oyomo ateba, naende buna togocha iga amatuko onsi, nere ogotaka otoserve, nere ogotaka otoe endagera. Naende namoikaransa koma ake iga, buna endagera ngocha ere, buna ngonya ko nigo okonyora osokire ochire chikoni, gochia konyioyia akorora ng'a yachi yanyorirwe. Na amatuko amange aya togocha rero gochia twatebani naki, intwe rero ntoikonya komotebia ng'a ngocha togakare. Eki ekiagera tware nkomotebia buna ngocha tore, kaigure buna endege yagure Nairobi, nigo agoaka esimi buna ng'ai mwaikire, tochia gosuka ake igo, mai maiyo. Totaragenda toika narokwo naende ng'ai mwaikire? Naende togochia gosuka ake igo na ng'ai ng'ai mwaikire totarachia naika nonya murote. Abwate obwanchani obonge ase tore twensi. Nigo arenge gotoganeria amaya buna arenge koganeria kera omonto amaya. Naende buna oyomo ateba iga iga, nigo arenge philanthropist. Abana abange Ning'inyorete ekero narenge gosomia esukuru ya Ibacho emiaka yaetire, buna nachete iga aria, omwana ecousin yane eyemo ere iga iga, akang'ichera baka agantebia buna omwana oyo, omwana oyo nentakana. Omwana oyo amagisi abwate, nigo akomoira ecollege. Nigo ntagete omwana oyo agende ecollege. Omwana oyio nachiete ecollege. Yaani eyio egento kiaye nkomosumbua, tagete korora omonto ogosumboka. Korende gaki engaki ngoika ere y'omoerio, nere buna aigete emiaka eye iga, intwe togoaka mbuya mono ase emiaka aba naintwe, ebinto atokorera, naende bono togoaka mbuya mono ase abasani mwachire aiga na abaamate, gotobwatesia na koba kirori ase enyangi eye ya tata. Tata nigo asirete. Ntobwate amagombo lakini ntoisanegete buna emiaka Nyasae amoete nere eyio, naende twaisanekire intwe tweka twaisanekire buna emiaka eyio nero Nyasae amoete. Naende gochia abana bane nkorang'inyori bare egento ekemo iga naende naende gochia nabande mora mora iga moramanye bagontebia ng'a omanyete intwe mbamaete buna sokoro yabo na sokoro oria ne chi Bonsi ebasireire emiaka eye ya 90. Bono batobori na ndoche bono egesaku giaito, ebisaku omanyete ebisaku mbire bikomenya amatuko amange, mbire bikomenya amatuko amake. Lakini egento taiyo okomenya kore nengencho, nkeri naki kwamenya amatuko ayio obwate. Abana bakamboria naki otsa gotoka tori omonto bwechogete. Omanya komenya baka miaka tisaini, nigo orasumboke emiaka emenge ekiagera tibwechogeti. Tata, tiga ntebe nigo echogete. Ndiri nonya ne rituko erimo arenge gotaka agosabe ebesa yao. Ere kere kere engaki nigo arenge gotaka ekorere ebinto biaye. Etwakinete tokamonyoka gakogenda mogondo, naende nakwerete korwa echaye eyio ime. Eyio naruse chibese, naende nabae ngotaka amenye ororo kera engaki. Ngoakera omoinjinia oye emanager yaye enene mogusu mbuya mono. Oyogendererete komorendera echaye yaye mbuya mono. Omwana orure iga iga Doreen, tenena. Naende ntagete ngwakere mbuya mono in a special way. Kwabeire nabaibori aba, gwatokonyire ase totanyare kweba. Mbuya mono. Omoigwa onchiire, inchuo gocha iga iga abanto bakorore. Oyo nere konya okogutera omogaka omorero, nere omwana oria ore ecollege maate iga iga, borabu. Moroche nabo twatagete nere arorokane buna omwana o o John Simba, ekiagera niyo aba iga iga, nere omorenda, buna torare, nere ore igaa na kera egento. Mbuya mono, Nyasaye agosesenie. Mosubati ominto Veronica, ng'ai ore? Veronica nakwana lakini ntagete goteba mwakere mbuya mono. Abanto baria bare chiheroes, abanto bakonyire omochie oyo Simba, ntagete toba recognize buna abanto babeire bagokora amang'ana amaya gochia ase tata. Mbuya mono. Mwalimu Onchiri, ase eng'encho are iga iga rioka, nigo are iga iga na agotoka aria abasongo bagoteba ng'a netoka na ogoaka esimi ya botuko gati, ere nabo akonyebwata. Tiga ngwakere mbuya mono, ekiagera more iga iga, inwe mwabeire mokorenda abaibori aba goika emiaka eye baikire. Nkobaakera mbuya mono. Abaamate baminto, ntararua ase abaamate baminto, igo tari buna aba bande ntakwana baminto mbari gokora gasi. Intwe etorare, abange etorare, ntoikonyara goika aba nabwo nare bagotoka kera rituko. Abande bonsi pi ba kera oyomo aba mwaigwa 13, bonsi pi bakorire egasi ere engiya, babeire bagokora egasi yokobaika ang'e chinchera mbari mbari, mbuya mono. Tinkonyara goakera ribaga mbuya mono kera oyomo lakini abwo nabwo na single out ekiagera ere in a single in a special way. Abaamate, abaamate bonsi bare iga iga ekenyoro eke kia Taifa kia naki eke kie kare kare Taifa njarenge ororo twarenge twakinete iga iga buna baria bakwanete maragoba, twakinete obokong'u iga iga lakini abaibori baito twetanaine iga iga bonsi pi, korwa Malaki, Oruoti, Ombaso, Maragia, togende gochia Onyarunda, Kemari na gochia Bworwaru na gochia Maate. Bonsi aba oboamate twaroche batwarete na gokina na oboro bw'engaki obokong'u bwarenge iga iga buna oyominto Zabuloni akwana, mbwa nabwo bogerete bokareta omorembe ekenyoro eke, abagaka na abang'ina bare ororo, abatigaire bono, bagatwara chinguru ase eng'encho bamenyete nomorembe. Ekenyoro eke nkobaakera mbuya mono, ase eng'encho mwabeire mokomenya nomorembe. Nonya oyo oyotiegete gokwana maragoba buna bana batokire aiga bakoura chingoko, tagete mbatebi iga. Omogaka Simba nigo asirete gakorwa echae ime iga aria. Timorosa koganya buna naki ekemeri kwabeka mogondo kiaire egeka gocha goke gocha goke gogesamora onyore chi egento kiao. Orabe gokoria egento kiao na omorembe ere egento ekiya. Bono abande bonsi pi, abasani mwensi mwaika iga iga, mbuya mono. Tiga ng'ire ribaga eri iga, ng'e ng'irane naende egento togokora egesinini, ng'irane rionchiri. Thank you. Mr. Chiachire, ntotati go waste time. Our dad was turning 90 and we were planning to celebrate this April. Igo twateba ng'a ntori gotiga. Igo chikeki echi chire iga iga tigo celebrate tata chire ng'a happy 90 dad abwo na abana baye. Happy 90 grandpa abwo na abachokoro baye. Happy 90 great grandpa abachokorori baye. Igo otoko commission ekero okoranderia kogenderere ekeki eye ngonde ekobutwa na abachokoro kera omonto nkonyora are ekeki eye. Mbuya mono. Tindi oyo nere twakorete nere amang'ana aya yogose yokorosia ekeki eye. Na inche tiga ng'iranie ribaga eria ase okobairaneria mwensi mbuya mono, abwo mwachire gotoa eng'ora. Ase eng'encho y'okorara gwa tata, amang'ana aya nabatonyora nomobasokano lakini rende to ntogendererete korema rende ekiagera ntotageti koba buna abanto bakorera batabwati ogosemeria, ekiagera nko nto ntebirie ng'a that resurrection morning nari torabe tokoumerana nere. Tata na omonto orenge omuya otwanchete twensi, Inche buna e first daughter in law ekero nachete aiga in the late eighties, nabo angwelcometi buya, nkacha omochie nkabera, tokaba buya toga develop a very strong bond, very good relationship, togatwara yaani he was very very a caring person and protective and respective. Bono korwa abwo nonye nabachete gocha korwa magega yane bonsi Nabo bagwancherana ng'a ntwanya koigwa kende, nabo tomenyete buya nomorembe, na batwanchete twensi pi equally, tabwati gwanchereria konde korande. Igo to nigo ndamomiss mono sana, ekiagera atwanchete mono. Bono rende ntwaroberia igoro ya ninetieth birthday yaye, bwango iga narenge aiga. Omotienyi oyo o January, na oyominto nchire toka toka come up with an idea, bono rende togateba na April naria arenge gotani tiga tokore ki? Toroberie tobe set up a date, ekero twensi pi tokoba available, tochiche to celebrate e ninetieth birthday yaye to for appreciation ase eng'encho atokoreire ebinto ebinge ebiya, otokiniri buya, atwanchete kera oyomo. Naende rende nabo arenge okorete egasi yaye nomokia, ko make sure buna abanto bonsi omochie iga abana bonsi pi kera omonto obeire successful. Naende rende nabo twaigwanaine mono sana, bono igo ndoche ng'a yaani it's a great loss to me especially, mwaigwa oyomo obo nateba doctor nateba nere family lawyer. Na inche nabwate erole, ekiagera na inche na ndatebe ng'a it's not it's not it's a rare oca in in rare cases oranyore ng'a e daughter in law, e father in law ego trust e daughter in law so much, ekiagera one time na doctor nateba ng'a nabwate chinyomba keroka aria, na nantrusteti agantoma ng'ende nchi ko koreta chibesa korwa ase chitenanti chiarenge ororo engaki eyio, igo bono I really feel so sad komolose lakini rende ninde nogosemeria ng'a ntoumerane chingaki chiria Nyasaye akoirani oboruoti bwaye. Naende buna mwaigure rende buna omochokoro Doreen ateba, nigo arara kare ase okoboko kwa Nyasaye, igo rende ntwegenete ntoche koumerana naende. Bono mwensi pi abamwacha ekero mokoirana mogende buya, mogende na omorembe o Nyasaye, naende rende mogenderere gotosabera, intwe nabo tore abanto bonsi omochie iga nabo tore na obwanchani, kera omonto nabo toigwanaine twensi pi, igo toge ngosaba Nyasaye atosesenie agenderere koba naintwe, na ko- ko- ko make that relationship ebe strong, buna konya ere, bono rende igo okwo nakwo okosaba kwane. Mbuya mono. Mbuya mono mbuya mono. Efamiri mbuya mono mbuya mono ase eactivity mwakorire bono gaki bari tokorangeria edagika eyemo eyemo erinde Eh, ntobwate omonyakerogo o CDF, nere obwate chibesa, ne chifisi chiatochandire, oyominto Rosana, naende iga are omoamate bw'omogaka oyo. Karibu. Mbuya mono master of ceremony, na inche tintageti koira chidakika chinyinge buna abande bakwanire, ase efamiri y'omogaka Simba, abana baye bonsi, noo twakina amo. Amarieta ane nkorokwa Councillor Rosana, oboremo bwaito bokunaine nobwa Simba roche aria. Abana ba Simba buna bakwanire, obomaene omogaka oyo nabo arenge omogaka omuya sana. Naende intwe igaa ntwomanete na mogaka Simba buna omwalimu atebire, abaamate bonsi pi nabo toigwanaine. Actually buna baria motamanyeti, baria mobwate omorero korwa isoge, ensaki na nderema, omogaka oyo nere otoete igaa nkakwana nere, na oyominto Nyansera, nabo atoete omorero agaetia kwaye omorero omonene mpaka ogaika aria seito isoge. Igo tiga tobakere mbuya mono, omogaka ase okorara, naende omogaka okonyora okorire ebinto biaye ebiya, naende omogaka bw'amagenderero. Moise korigia ritundubari ere moino aria, I remember nao arenge oyomo obo, ekanisa ere aa nao are oyomo obo, ase amagenderero. Naende tiga mbatebie omaene nintwe tore abaamate aa. Mogaka oyo tasugeti bo mbebe ya monto nonya noyomo. Naende nere ore korenda. Buna bono tware koriserania chiombe korwa ng'umbu na ng'umbu aa, onye tari emete rero yatangire iga iga. Naende aria gechauri ase nde omochairman bw'ebiashara, na omonyabiashara one are, naro nabareteire pole yane gocha aa. Bono ogocha kwane iga iga, entomire nomweshimiwa Patrick Osero, omochumba oborabu aa. Tari konyara goika aa, nigo antoma. Naende buna antoma nabo nkobaa pole buna efamiri, erinde momanye ng'a omochumbe noo are aa, na inche kinde aa, noo onde nere. Eh, nang'e erongori yaye ya 5000, ontebi rende komong'ina are nka, muna komogorera eriogo. Eh, egento nkere mwaigwa keria ekemo omogaka aruete borere, akagenda mpaka aria ecollege, agaakanera omwana oria efees, ebalance egatigara. Ng'ai omwana oria are? Tigocha. Ekero narenge nsa nakwanire na omweshimiwa, natebirie omochie oyo omwana omogaka oria Simba omosani oye, omwana naro ore ecollege. Na ecollege eye neyaito nsa, naende nabetagete moire omwana oo. So ebalance eria etigarete ase ecollege eria, omweshimiwa antebi ng'a buna inche omochairman oye o CDF nkirie ebalance eyio. Mbobe naye mbobe twakorire? Genda oikaranse Jumatano oche ofisi aria, na ombwate ofisi engiya kabisa, ngokorere amang'ana ayio osome naende onya orende bono omong'ina ochenchi gochia ase omong'ina. Basi, inche timbwati amange, egento gioka nare kobatebia abaibori, chibesa chionsi pi chie bursary, abana baria bare university na colleges, chiaikire ecollege. Igo omwana tagoakera esimi agote ng'a besa nchiraika atagete omotomere abeke omobuko. Intwe togotoma direct to the university college, ecollege yamana kobaa. Igo Kenya engima chibesa nchiaigete ase chiaccount echi chire 28 million. Buna omochairman nahakikishete nkanyora chionsi pi chiarusiri chibesa in account igo onde tana korera. Buya mono abana ba ba basimba ominto na intwe korwa isoga aria ntwacha buna ekeombe twacha kwoyia Arama na Margaret. Mbobe twakora? Baria bacha kwoyia Margaret korwa isoge na inche noo nkorwa Korango iga ase more mwensi. Mabwo Arama torochi mbuya twacha? Nyasae abaseni naende tiga tobwaterane amo. Takwaneti amang'ana amaya, omochie one oyo bw'abalimu, naende omogaka one omwalimu orenge, Nati, oyominto obure, dakika eyemo gaki. Mbuya mono mwanyakerogo ase ribaga, nimaete chinsa chi'okorandi chiabeire, lakini twanchire ng'a abalimu na intwe twakera omogaka okweri. Program erikire ng'a John Simba Onchiri, nabo tware kogania in future, tiga chiprogram chia abalimu chiarike ng'a Mwalimu John Simba Onchiri, Mwalimu John Simba Onchiri. Okoba chinkwana efamiri yamachire gokora, Ekio ntaete mokong'alao, ao ne riparade, omonto bw'ekoancha ere gokwana eunion na omosecretary, kera ngokwana ekero nakorire iga naakanwa. Allow me mbarete chigroup isato chioka, they are only taking a photo, pastor Antini ko onde tari gokwana. Ntobwate retired teachers, eyio ntagete tokore iga, retired teachers bare aa, batenene aa for a photo, serving teachers batenene moino aa, union officials batenene nyuma yane. We are only parading, ntori gokwana. Igo nabo ntagete ebigubo echiche, abalimu baria bara, inche twakera omogaka. I know ntobwate omwalimu Madam Gladys, yare gosomia rigena, akaenda Nakuru. Madam Margaret, yare gosomia ensinyo akaritaya, naro we have Jared from Ebiosi, nabo nagotaka chigurubu echiche. We are only parading. Retired teachers bara, naro abalimu abange igaa bare retired. Mwalimu Getondo inche gocha, nabo ntagete moche gocha, tori gokwana ekiagera efamiri yakwanire, yarure vote of thanks, we are only taking a photo. Teacher leaders nyuma yane, serving teachers bare bamoina. Ng'a nkonya gokwana igo, nabo ntarete koreta condolences chi'omwalimu Mwadi Teachers St Andrew Kawa Boys, natoma 1000. Oyominto orunda, Chibesa chi'omwalimu St Andrew Kawa Boys, Mister Nyamweya 1000, rirongori yaye nere eye, Nyamweya, St Andrew Kawa Boys. Nabo ntagete mobeke line iga, abare bare retired, teacher leaders baba, mbuya mono, nabo ntagete mobeke line, nintebirie abalimu mbarwe Nakuru, Timanyeti naigwe abande mbarwe biosi, we have teachers here. Tete mobeke eraini moina, these are our retired teachers, nabo twacha koa pole, ekiagera oyominto Simba, oyominto Simba is a retired teacher, standing here bare moina, abalimu nabo bare moina, beka endege eria ebake ebicha iga tokore, we don't want to take much time, inche nabaganire iga gochia moina, these are our retired teachers. Mbuya mono, chibwango, omanyete abare retired bagocha ng'ora ake. Lakini mbuya bare risara our retired teachers abange barenge Mombasa moisonde mbuya mono so beka endege beka endege ebwate abanto aba bonsi mbuya mono because of time retired teachers ntagete mosalute iga mbuya mono thank you for coming naende twabaire pole mwasiri one of you you can sit down mbuya mono because of time thank you serving teachers Serving union officials gochia moina, teacher leaders, teacher leaders bagende gochia moina gokwana moina, teacher leaders, beka eraini buya. These are our teachers, we have our serving teachers, moroche eprogram ng'a yabeire, naende noria efamiri etachogete kang'ana arwo oboga mobatebi mwechoke lakini we have already seen the family is very much organized and you have seen. Nabo nare gosaba mosalute because of time, serving teachers, thank you so much. You can sit down. Let me have teachers from Nakuru. Abalimu bari baro Nakuru. We have teachers from Nakuru. You can move forward. Teachers from Nakuru. I'm told there's a big team from Nakuru. Kindly come forward. Nakuru teachers, timasina bwaba. Madam Gladys, you told me Nakuru teachers. Kora kana baenda? Nabwabo, okay, I'm told they have left. Thank you so much. I saw teachers korwa bionsi bagwaka omodepute ebicha bachire. We want to say thank you for coming. So aba batigaire aa, these are the teacher officials and I want to introduce them very fast. We might not say anything, lakini abageni mbara nimbaeri babakwane. Oyo akorokwa George Akombe is the secretary PBS, Burial and Benevolent Scheme, George Akombe Borabu. Is a member, is coming from Mwalimu Sacco. Mwalimu Sacco is uh, no mwana on art. Igo maybe because of that tinamanya gose omogaka nagachete chibesa basi konyora nasiekire isiko tigatebe ng'a neye mono bora chibesa nchire Mwalimu Sacco. Okay, baria bachaga iga ase amatanga boire buya mwensi. Timanyeti gose efamiri eye John Simba nabwate ekegancha ororo. Inche nkoruku Charles Gisemba, abande mbare nasomete aba Simba iga iga. Onkoratiga amang'ana are apoake, ninche ng'iche, onye eki morantome gochio nimbaretere taarifa. Inche noyo Gisemba iga iga. On behalf of Mwalimu Sacco, twabaire pole, Nelson Nyamweya nabwenerete koba iga iga, lakini tacheti, okoba anyore esimi osoka. Ase John Simba pole, ninche ng'iche baadaye. Mbuya mono. Thank you so much. Tobwate we have visitors who come from Nakuru. The assistant treasurer, not in Nakuru because they are visitors. Is also from Quebec. Allows to they say a word before you proceed. Asante sana secretary ase efamiri ya John Simba omwarimu oyio ore omosani one abana baye abasani twasomire nabarabwo ase amarieta George oibwa Omboga Kichauri igaa lakini ende omwakilishi bwe echama cha Knut Nakuru. Gladys pole sana from Nakuru pokea rambirambi zetu muna abarimu ba Nakuru. Igo ase efamiri ya Simba pore amasabo ntobaete Nyasaye abe nainwe mbuya mono. Kubet. Mbuya mono sana kwa niaba ya abarimu ba Kisii County twaretire eng'ora yaito ase efamily ya Jared Simba na omong'ina oye Doris na efamily engima ya omogaka Simba buna abarimu ba Kisii County twatebire pole be comforted in the Lord. Ase amarieta nkoruku Laban Ouko echairman ya Kuppet Kisii County. Thank you. Thank you na inche natigara korokwa Charles Obure, Charles Obure nomoche korokwa Obure ense abo Nyansiongo, bono ere aria endani maate, iyo nde omo executive secretary nati borabu. Igo nabo tware koreta eng'ora yaito on behalf of Kenya National Union of Teachers, twaretire eng'ora yaito gocha omochie oyo. Number two on my own behalf and my family, nabo ntagete koreta eng'oro gocha ase omochie oyo, naende nabo ntagete korwa etestimony ng'a egasi eye ngokora is because of Hesbon. Hesbon I'm addressing you please. Hesbon egasi eye ngokora is because of you, ekero nakorete ebibacho form six, ngacha aria okang'e ngochia korikwa egasi, okang'e results ribwa efisi yatigarete totonsabeti, nkagenda nkarikwa egasi, nka mpaka bono nabere omoofisa it is because of you. So we want to appreciate this family, totebe mbuya mono, naende ntebe on behalf of Nyansiongo DOK, omwari teacher narenge angocha arenge, nabo totagete go appreciate efamily eye nebwate eproject egokora Nyansiongo DOK because is my home school, mbaretete elaptop. Igo naintwe nabo totagete gotanga efamily eye ya Simba, naende mokonyara, esukuru eye tiga ebe erole model yaino, naende ebe eproject yaino mokwane. Ogende tiri tindireti igoro, mbabwate nabo toigwera family nebori tindireti, naintwe twachakire tobajoin then we move on. Otherwise abanto b'ekenyoro, mbuya mono ase ogocha, ase oko okorora ng'a omogaka oyo ochire buya, he was a very peaceful man, orenge very organized, tabwate amang'ana amange. Mbuya mono mokogenda, mogende buya Nyasae abasesenie. Thank you. Eh, edagika eyemo, Principal Kisii Poly, gaki agatokonyete epasi ekabogoria ekwaya ekabogoria members b'ekenyoro, eh, ne ne Nissan ekabogoria efamily, kindly opportunity etwakoire edagika eyemo wherever you are, welcome. Just one minute, welcome. Karibu. Mbuya mono ase ribaga, na inche nkoira ribaga eri, koa efamiri ya Simba yote pole eng'ene. Inche ntire naende Daniel Eric, eprinciple ya Kisii National Polytechnic. Aye omochie o Simba ntwa ntwarenge ntwarenge amo na Esboni, aria ribacho ribacho riakwana. Igo na inche nachagete gocha kare, na inche nabo nka buna omwana o Simba. Na inche nabo nka buna oyomo obo ore koegwa pore, ekero mwakona na inche narora obosemi bwaye. Rende kararire, kararire buya, naende aba ngotebia abanto ba Simba, mwanchane buna ise anche ise anchete abanto bonsi. Mbuya mono ase ogontegerera. Mbuya mono principal ase ecollege eria, principal the office is open gose bono? Toire abana ororo. Next abarisia, kindly abarisia ase more, abarisia baito ba Taifa, Menyenya, KCC, Upper Hill, Kineni, gaki tenenango ase more mwensi, tenenango. Oh, ninchu, ninchu, public demand. Abarisia inchu bosia, toakwe ebicha, ebicha eria, abarisia mwensi, kanisa chiaito, kindly ninchu. Abarisia kobakonya gocha, aba nao tore nabarabwo, Robert Yareba siringi hamsini, James Onyiego mia mbili, egetandire aa omogaka onde akobwekana John Simba elifu saba, James Matundura elfu moja, Robert Kambi oyio ore omowakili, natoma chibesa chiaye siringi mia sita gochia ase mpesa ya Esbon, Stanley Ayiera siringi mia mbili, Honourable Osero siringi elfu tano, Councillor Rosana siringi elfu moja, na Nyamweya korwa St Andrews Kawa siringi elfu moja. Mbuya mono. Basi ebicha. Ebicha. Abarisia baria bare inse baikaransete karibu, toire ebicha eye. Basi, memarisa. Thank you. Pastor karibu. Pastor James Nyauma, district ya Menya, karibu. Abana ba Nyasae abake na abanene mbuya more? Tiga ange omorembe obe chidaeka nke. This is the time twaganyete naende eke nakio ekenene giatoreta ase eng'encho yogocha koremia enka eye iga. Igo ase obweng'e ntagete kobaarigani mwensi. Ntango ndore abapastor wale wachungaji ambao walioko miongoni mwetu. Barandi bare ase egati yaito ng'ai more? Apart from oyokorandia abande inchuo gocha naende toakwa ebicha. Pastors who are present, ntagete kobaa ribaga eri, erinde toakwe ebicha iga, erinde torete oborandia chinsa chiachire bwango. Thank you. Mbuya mono. Ah, ase eng'encho tore babere iga batato tiga bakwane erieta na ase bagokora. Mbuya mono pastor. Ah, nabakwani mwensi mbuya more. Ase amarieta pastor Henry Kerosi, igo narwa ase ekenyoro kia Bokondo ase omosubati Ruth Wakare, nabo twacha na ekwaya ya Bokondo SDA, igo tiga Nyasae abaseni amo na ekenyoro gionsi. God bless you. Pastor Daniel Nyangarora, Manga District. Thank you. Mbuya mono. Ase ense eye iga nyanchere in a very special way ne request ye family Pastor okwana amo naintwe Pastor Evans Masongo is one of our leaders from the conference nere ntagete kwarigania ase chidaeka echi iga erinde akwane amo naintwe. Pastor please ribaga eri neriao inche ngokwana Pastor James Nyauma the area district pastor iga iga. Mbuya mono sana pastor, karibu. Pastor, thank you so much. I thought maybe since it is a celebration, onye kwandi yarengwa anganja akogotera okomo. Which choir is that? But from the chair ngotebiwa ng'a Nyakongo, Nyakongo mbaro? Nyagachero, eh, Nyakongo yachire. Nyagacho ng'ai more ime? No, I'm talking of Nyakongo and I cannot see Nyakongo. Nyakongo nero. Ng'ai Nyakongo ere. Omanyete I'm calling choirs and the choirs and I don't see them. Omanyete na mocha mwensi inche tindakana but I can be able to guide you. Eye bono ere pink nereri? Nkere motarachakera? Nyakongo kaba abwo buna mote tenena. Eyio nereri kwabekire? Karachakera nyagacho buna yache eye Nyakongo kabe bwango nainwe onye Iyo kwaya inaemba ni kwaya ya Nyagacho, Nyagacho ng'oria okorwa bono ogera Grace. Igo mbatema. Naende sponsor ye kwaya noo tari ang'a. Igo nabekeo ng'a moriere ekeki mokore, tukiomba tunaomba tukiwa tumemaliza kula. Gekwaye kona gotera ntagete moturie toake erieta ri'omonene ase amasikani. I can see a lot of movement as the choir sings. Kindly I request you settle down kwa kumheshimu Mungu. Family members, inwe abairi bakorora, let them hold on. Esiponi nimbaroche abatete bagokwanie, lakini efamily ekara ekaransa. Ekeki eyo onye kwairumeramera togosaba onye bokima mbori morure. Nyakongo ng'ai mono mwachi arari roberaga Nagacho mono kana gotara oche simu ikaranga. Kana gotara oche simu ikaranga. Na gotara Nyakongo ikaransa ebirogo binkobatebia. Nyagacho tara gochia ase moikaransa. Enda gochia ase mogoisaransa. Iga bono tokore iga. Karaikaransa anga agwo bono ase more ebirogo mbire oo, ase amasikani a Nyasae, oyio simba ere arangerie gagokora esafari, tomekie estatement, then we pray, we allow you share with the family. Family members nyasira aba akobakwania baikaranse. Family members the moment you settle down, everybody will be settled. Karaikaranse agwo usore, onye kore gwitiri buna abana bagoeta maybe because of the time baraeta. Onchiri naye ntagete moche gocha ekero gwakorire nentagete ngotagete ocha. Abairi nainwe karae efamiri eye tobasabere by the way, omanyete nabo orabae omogoko oyo omoke otigete lasting peace ya igoro. Baba ntagete moisaranse ntigete ontigere mama betwa. Fa aba abairi aba mwacha kindly be seated tokonekitie efamiri na igoro tomanye kobatiga mobakwane. Family members nintwe nkosaba. Abaminetie esiponi tiga bagotige I am serious with this. Family members batige indaba connect na igoro then you will have time with them. Abo ntagete motegere ekiagera nini ba- bande nabatanyigwa lakini ise toigwana aro torabe buya. Let us have the family settled. Bari babetereri kogenda buna bagosoka we don't complain but those who are going to sit and listen for a while as we connect the family with heaven we request you to be settled for a while. Baba oyo ntagete momobekere aisaranse. Bamama baria ntagete mo- moisaranse gose moto mo- tonyore ribaga because we want to be settled a bit. Orande igo nabo mbobwate amachiko aye omanyete ora orande go go banto bagotara okora ng'a you are confused. I have to s- it is rather better tindande mang'ana lakini nsabe more settled. Baria mokogambera mosuke ake iga motoe ribaga. Pastor, come and pray tosabete bono nsome egento gesinini ekiagera rende Tigango tusabe. Tunaomba Baba wetu na Mungu wetu anayetupenda, ni wakati mwingine twaja mbele zako tukiwa na wingi wa shukrani. Wakati huu umefika, tunasikiza sauti yako kutoka kwa mchungaji. Tuomba uguze kila mmoja, zaidi ya yote ufariji wale ambao wanaolia wakati huu na waone mbingu mpya unapokuja. Tuomba utusikie kwa hayo machache katika jina la Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. Twaakere Nyasae mbuya mono ase obogima bw'omogaka Simba amenyire for 90 years. Abande mwacha more abageni motara interact nomogaka, onye gwategerera efamily buna yateba and we who have had, a, had, have had an opportunity to share nomogaka Simba, we have good news. Iga togosieka omogano oye nering'ana ri'Omonene. Nonye efamiri ase buna mwatabete ndandie, lakini naende rende ngachia kobaboria ng'a ko narenge ase emo yaino mware gotiga, bagatebia obo bosemo obokore chuma, obokore aramisi, oche buna omopastor rero. Igo bono nacha buna omopastor, ekiagera mokoyo one noyo are aa, doctor nse emo yane, igo ng'ai mokoyo one ng'ai kwamoira lakini nabo orare bono abairi na abange bare. Igo rende ase mopore na ise morende pore na efamiri, nonya ninche ntarasoma ekebungo, simba oraire. Ekero nare kogosoa ng'a simba boria ogende nagotegerere. Ekero nare koagacha, nkeru nkabeka enkoro rito, Ngasioka esiomba simba omonyene, nkamotebia ng'a emete eye ekare seito ribari, nong'o omote ntandore chibao mbekere enyomba amabati. Agantebia, Igo okogenda oche nomobundi bw'ogotandora. Tachieti kong'orokia mote rituko eri, nkamoboria ng'a nkomoreta bono ng'ai nkomo nkagenda ngacha na ebundi, akamanya kombeka aria bwoo omwao moino esibuni. Togatandora okogwansa okoera noo are, naende butora oyo, okogwansa okoera, naende butora oyo, okogwansa okoera, butora oyo, ebundi ekarosa, simba tarosa kong'amete. Chibao baka chigaetania echi natagete. Iga abanto bare gontega ng'a simba nomotindi, nkanyora iga bantebetie oborimo, anga nyore asara, lakini ngacha komanya ng'a simba ase ogodeal na life nesimba. Ere togokora amachiaso nere ase ebinto, that's why nonya na abana buna mwagatebire ng'a abande moikete atini, imwe ng'aina tagotema gento ekio, igo oraruruke bosa, tiga aye tema abwo babere. Ekeene tobase gochia gotema tatini na abasorori baria mo nonya nonya abacho kindly tema either kobatemete pi, iki batato bono onye gokara ekebega, otigere simba teni tokonyara tokonyara. Nonya mama tari nguru aria iga ekeene, omobere otori muya, lakini twara praise abaibori baito, abang'ina aba. Omokungu aibore 13 times, nonde ende eyio abana bakobogorerigwa ekeene, teri eya rero totema, nagosorera aba baito mobase gotema inwe ancherana buna Nyasae aratokonye, downloading 13 children from same womb, ata. Aiaiaiaiai. Ntokorate abaibori aba mbuya mono. Naende bono abaibori abo b'abana kumi na tatu bakamanya korosia abana aba pi goetania aba abana abake. Ande atari bo, lakini ekonga simba turae many but not 13. Bono efamiri have this good news to you, amang'ana mbwate namake igo ngoteba, igwa abana ba Nyasaye komwa kogwachire amatanga Naye gwaturia kwarora buna amatanga ao agochia koba, ekiagera ekero aya aakare tokaiyo koyarora. Yaani ekero ogocha amatanga kwarosia naye esabu ende aye otarakwa, kwarora nkuge takeire gekwanwe ng'aki abanto aba batakeire kororekana. Buna bono abanto mbare mobwate abana banga chichokora. Lakini ore amatanga oroche abana bare smart, ekero aya agocha koba mbuna ne chichokora chigocha gocha. Okoretera baka abairi bao aibu. Igo kwararusie epoint ase amatanga. Number one gento tokorusia ase omogaka Simba gatokomoenia number one John Simba has died a fearing God man. Orarire omonto omoirogete Nyasae. Ekiagera baria twa interacted nomogaka Simba taoboete makweri buna abande toyoboete. In fact taoboete makweri pi. Ekiagera onye okonyara go predict the day of his death ne rituko riogokwa onde taiyo orimanyete tatiga n'Omonene. Igo bono onye ore able go predict the day he was to die, don't you think he was connected noria omanyete amatuko togokwa? Karaigwe ne point enene. Because onye otebete nonya amariogo agatakoyeba ti takong'a amariogo aya mogochi goutera amatuko nabere oka nkorete ki? Mbwate. Naende amatuko ayio abere buna aerete, kobwakire mambia, Simba was no more. Onchiri naye naroche egekoba gekaritoa, nkanyoa kirete gete gosareka ng'a ogendie egari, ngacha nkeriba ase omorango notamanyete, ngagotebia nokong'a bokie, tokogenda egari ngotiga orarera bono. Nka nainche ngateba ng'a esimba eye yatimokire, tiga tonyeire etimoke enkendu until the day like today ekero tokomogacha. Ekebungo kiaye ekio Prov I mean Zaburi 1:16. Ebungo ntasome binge gaki noe one anga omonto ansomeretie mobwate bono nkwane nsome bari mogonkonya ndete elders who are here can't you help me please. 116 verse 15 Then I encourage the family as you mourn but I'm happy you have celebrated. Ekeene kere kinche nanya kogenda matanga ndore keki ase nkorora chikeki ne chinyangi na ebigeni gete gete. Igo naende ekeki ndoche nkorabekwere amatanga nanya kogenda inde narorire eke nabo mwatebete ng'a you are celebrating. Ng'aki egoteba those of you who have been able to find it even from your gadgets. 1:16 of Psalms verse 15. Ekero abanto b'Omonene abachenu bagokwa, amakweri ayio iga arenge y'engencho enene ase obosio bwa Nyasae omonyene. Thank you so much. Igwa epoint eye gaki orwere aye tagochandeka amang'ana mange. As the family is celebrating koenigwa kw'omogaka, heaven at the same time is celebrating okorara kwaye. Ekiagera Omonene ateba, Abegeni ekero bakorara, amakweri ayio iga are amaya ase Omonene. Abanto ba Nyasae mwacha, nyora epoint eye korwa ase omogaka oraire. Genda naye okwe buya, ekiagera death is a must. Igwa kamaranyete akorwa bosa igo, omogaka oria noo ninche ngomotara narenge toragamba, he was ready to die. Agoteba ng'a intwe twakorire emeremo, eke getigate na eke tata aratebe, eke tata aratebe. By the way, abanto mbare amo gokomochanda abanto sana. Nonya nabana mokobachanda, okorera ng'a ng'a mware gotema nchera chinde, oborwaire obo bware koba bwa nyagitari, anga mbobweneti, ko naraika mpaka ng'umbu. Lakini simba, ekiagera abwate peace with God, he was willing to die. Naki agoka naki agokanera ng'aki inche nki nki mokoirera oyo bwancheirwe akwe. Nonya nerio enchiri gwantebetie agogokani ng'aki efaili yane oyo yasukigwa asinini for 2 days and then he closed the chapter of life. Kamoranche kamwacha mokorwa mokogenda egere egento korwa mokwe more connected na igoro. Abanto bande orakwe kore connected na ebinto bia nsae ebitina biao Lakini this mzee ambaye tunamwaga leo alitengeneza uhusiano gwake na Mungu. Naki Nyasae agotebera asande ng'aki omoeri bw'egento nomuya kobua omochakano oye. Omoeri bw'egento nomuya kobua omochakano oye. Omogaka okorire orogendo buya, esiponi amasikani mobwate, mokonye Martha. Ase amatuko onsi nakorete emeremo aa, Monto taiyo ore gotang'anera omong'ina w'ekanisa, including elders. Bakarentwa aba pastor. Otware gocha, twanyora mama noe are ekanisa. Nyabuto nang'ainire? Naboigo, nothing. Igo efamiri ere mwanchete Omonene, omogaka otimokire, babwatane na Omonene, efamiri ndoreme ase amang'ana ayio. Number two, okorwana kerokio. Simba nomonto bwanchete efamiri yaye. Naende ekeene ekero omosacha anchete efamiri, anda Nyasae nkobekera are abanto buna abwo ekebungo. Egetabu gia Saburi 1 Igo abagaka mokora biria biaino mwabirwa bono motagete inki atomanya korora. Saburi 1:28 Ekebungo ekemo Mpaka ekiabene. Oria onsomera Saburi 128 igo namba tumanya mbitato bikoa obotambe baria nararandiri igo we are almost finishing the sermon you need not worry of time. Psalms number 128 verses 1 to 4. Nasesenirie kera omonto omoirogete Omonene. Naende obwatete chinchera chiaye. Aye nobe gokonyora okwama kw'emeremo y'amagoko. Abagaka underline egento ekio, onde egento ekio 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 ekio. Abaibori, abaibori, igo Omonene ateba ng'a ekero omoirogete Omonene, amang'ana akoba buya, lakini basi tomanya gokomentera ng'a aye. Nonyare konyora okwama kw'emeremo y'amaboko ao. For sure tiga mbatebi, gokinia abana 13 nemacheso. Lakini naende bono simba buna araire, emeremo y'amaboko aye nanyerora. Esimo ningwate mogokomoira baka America. Tachiete oo. Kabere. E, chibesa chinde chiang'are gotumia. Tari echiaye, abegete deposit ase chibenki chiaino. Abagaaka bande koiborete bwana, naye kwaibo, naye rosie omwe, abanto mbare okoraboka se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 , ng'a naende togobenefit korwa okoraboka, noraita, nonyore okwama kw'emeremo y'amaboko ao. Na emeremo emenene by the way, na abanto okorenda. Abanto mbare okorenda ebiasara, gwatiga abana, kwarenda emegondo, gwatiga abana. Bono buna toteneine aa, emegondo ya Simba nyaretwa. Nimaete nabwate rituko nonye ngochia gechaurire gochia kero gochia keroka. Tuko ende nyaretwa, ng'ai chigatigarete? Inki kiaretwa? Nonya namominete abana ebitina mono abaibori aba, otagotinoka obongo ake simba agokonye ng'a ekero kwarosirie abana, for sure igo okonyora okwama kw'emeremo eye. Ehe tirimboka, tirimboka baba. Nosesenigwe, mh. Amang'ana onsi nigo arabe buya asore. Mokao nabe ase enyomba yao buna omosabibu okwama amasabibu. Abana bao nigo barabe buna ebisebo bi'emesaituni. Baika baisaransa baetanane emesa yao. Akitigera igo. Abaibori mbaiyo noo mwabere chisukuru omochukuru atatache asore. Eh? Iga ebuku yatebire ng'a omonto omwanchete Omonene, abanto baye abakoba buya. By the way, tiga ngotebie iga, tagwechanda mono ase ebinto, echande mono ase abanto. Amasesenigwa nase abanto are, tari ase ebinto. You can have a lot and they turn to be a curse. Lakini ekero ogobank ase abanto, obotenenku iga bore obonene. Omanyete abande more abalimu, mwana atanche bwalimu pi! Ekiagera kobobeka bobe. Lakini omogaka oyo abanto agechandera abanto baye tata bono. Rirorio omong'ina noe ekero aikaransete ekeene, yare koba egesio, moche tatini na abachokoro, purasi abachokororia, ekebungo gekoba eriariti ng'a mbaikaransa baetanane. Yes, abanto mbare bonde abaibori ebinto ebike bikobachanda, oigwete obororo, okorigisa ase ogotesa abana omokama morachie gocha ng'a oyo tori gesaku kiane omominete, but omogaka oyo he could stand as a man goprotect abanto baye. Abasubati baria mosogete aase naye mokoyona ore, more negesio mwasogete ase agiya tata. Ekeene nabo morabe mogoteba lakini mwanyorete abasacha barabwo barosiri bagakarangwa bakaba. Abande osogete emechie ominire, ogocha ase ime amatanga oko, obwate obokong'u bobe. Lakini omogaka oyo alisimama, gati ni- ri- remember, nabatebia nomo nimanyete aa, noo bamura bakesiboni buna bare iga, mokao otarugeti mwaye nimanyete bo. I know because I, I do come here. Ing'o orugete iga orante, onji onjiri naye orugete? Ehee. Abang'ina bande bakoing'onya bakoigwa ng'ai okong'anya gochia, lakini omogaka oyo tata na ndagera teri kobora, akomonyoka gechauri onyore etwegete ebinto ng'a ragera. Bono igo bono eka ase obuya obwo anchete abanto, emereng'ani 13:22 nyesome, 13:22 igo bono buna mwaye mwanyo nonye mokorera naende mwaragokera ogoesenigwa. Mokorera bosa. Bono moramore negesio, na abana nesuti yoka mobegete egwenerete amatanga. Bono abande bachie gosokwa nombe ma masikio otakobwata ta tai buya, ekiagera tata morosiri kai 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 kai. Morirete endagera mogacha koenia iso, abande tokorina epigipigi aminto gwa. Tosomere bono 13:22. Igwa efamiri inwe omanyete ngotebia na abanto bande baigwe, omonto omuya iga. Iga agotiga omwando ase abana baye, na ase abachokoro baye. Abwo obotenenku bw'abenye nebibe. Bogacheire gwatemire? Atigaire nsome ekiomoro. Igwa abanto ba Nyasaye mwacha. Nabo ogokwa ebigeri, orosie enibo, lakini onye tomwancheti Nyasaye, enibo eyio teriko terikoba nonya ase abana bao, ekogenda ase abao. Noo mbari moramore moyo, abanto bane bachete esikimu eye, nonya na abana baiboretwe emegondo eyio, tabenefiteti, na abanto abaao pi. Why? Mlikataa Mungu. Na okekataa Mungu, iga ateba ng'aki, Enibo eyio bwechanderete ogantiga, igo nkonyerusia oo, na omwana oo takoyenyora, ng'ee abanto abaao. Onye gotagete oborie omonyene nere ogoteba tari inche. Bono gaki tiga mbaborie, ekebungo eke ase simba kiabeire gose noborimo kiaba? Eh? Imwaigwa bakabacha korwa bakare ng'umbu? Na inwe isiko nimobete indamwamu buna okorora ekeene. Abanto bande bare ng'umbu mbatosumbueti, tiga chimorogie ekomiti yaino inwe motebanie point yake ngotoa more obokong'u sana. Esimi monto agosaba yaino morue ng'aki inki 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 gekabariete esiboni abanto aba mogotoka ng'o? Gose nabang'achire bono? Iga nataka koba challenge obuya bwa iso bwatirimbokire ogoisanigwa ase more, gwatirimbokirie ase abachokoro, baka ase abachokororia. Aki fai, and by the way tiga mbatebie, nonye ninche omonyene I can bear witness, omogaka oyo anchete abana ba abachokoro baye, abanchete bakagoteba barokwe amarieta aye, buna bono oria ose moyane, iga akorokwa John, tari ng'a John neria eriaino, lakini nere otebete omwana arokwe erieta riane. Naende abaibori aba mwararoka, mwanche abana abachokoro barokwa kore moyo, na bakoragosukia ake. Eke bono bwomerete pa, raye otindiete mono bakamoka omura atanche aroke mwana rieta riaye agokana ng'a aya tindageti kebarabara buna inchi gochandeka nabanto buna aye. Eke bono osenderete moka omura mono inki? Na gokomosenda mono nomomura oo ogochanda, ekiagera oyorosirie okorosia omomura abe mokaye. Buna okomomina emekono, igo nomomura oo okomina emekono. Oche omokungu oo omong'aini, notiga momura oo torochi ere mobwate obwamate bwa aye gachia okamerere mokaye. Onye gotete obe omong'aini onyore ebinto. Oyo oragere ebinto biche gose nomokungu, omokungu abeke eting'ina obinyore. Ogochaka erioma ase agoteba ng'aki, tombweti kende, aye nomokungu buna ande omokungu. Etabauti yoka iga gwatang'anete omochie oyo, riaria noborimo. Ee, buna okomina bono ekeene edifference neri ng'aki igo gwatang'ana nomochie omo monyiomire tatiga agwo otang'anete konyiomwa. Obwo noborimo. Igo bono ekero akobogete buya nabo akoria amagesi ake lakini rende abaibori aba abang'ina ancha abana aba banyiomire emechie yaino nabo bakobiora omochie omo nabo ebuku erigete omokungu omong'aini nere okoagacha na omoriri okora ki? Igo moremererie. Mbare kobaya mono, lakini nonya naye rirorio nomuya kwarenge. Mbwene oye kwaremererigwe egento giacha kogera ogasikwa na abana abakwaibora. Omoerio. Eh, narora omwana oria ogochia gotabokerigwa efisi ng'ai are bono? Mochokoro oria? Ere no mbare pisi lakini narora akichwa riako narora osana akomoboria ng'aki ingwaichoretie epasari togende nchi konyerigia okada ng'a yaya ting'ichoreti pasari sokoro ogankanetie ng'a inche nkoyiakana. Baetigwe abanto bane lakini no nonya mbobwate ebesa abagaka mwarenge emeremo moritayete otari gosomia mochokoro ng'ai okoira chibesa okore goteba ng'a ne echiamariogo nkoranyagorore. Togoteba ng'a nomo bono oigwete esimba ogokana ng'aki abana bande riko ogochia gosaba yaye epasari tiga abatakanu mono baegwe epasari aye yaye chiane ekero esiboni bambateire kende. Bono aria bambateire keri, nimanye buna ngogosomia. Ndio sababu unabarikiwa. Bono orie Ah, naye mo- esiponi, tiga ndabachachi are egento eke. Embwa eye yaiso gwechandera abanto, na inwe mwechandere abanto. Oboyia obo bwa isomo bogendererie. Omonto bwachete, togocha iga iga omogaka aka, togosoka bosa, otaragereti. Ata gwaisia otake kogenda, iga akoimoka bweka, ogende echokoni, ache koeneki ng'a noriete egento omanye kogenda. Like it or not. Igo onye totageti orie kende, tagocha ase esimba agotoka. Eyio nere esimba oruria onye gotagete okoria kende, tocha bwoye. Omoerio. Na discovery ng'a simba struggled to live in peace with people. Epurusi ekemungo kia omoerio 12 14. Egene aye orore korwa agwo korwa bono, oo, naye ogende orosie ase esabuku ore moyo. Abana baria bono ntenena gocha inche nkore ogosaba nainwe, ekiagera riria mwagatenenire mwe introduce but now we want to dedicate you before the Lord. Kana gotenena ekemogo gegosoma, riria torakonye abasani baino, inchuo gocha. Soma Hebrews 12 14. Kora omokia koba nomorembe nabanto bonsi. Ee, rigia na rigia obochenu, ekiagera onde tari orarore Omonene atari naborobwo. Oyo mzee amejaribu. Baria more available including wajukuu come, we are praying for you. Abanto b'Omonene, binto mbiri biororo ase obogima obo, lakini tema naye menya buya nabanto. Tema menya buya nabanto, support abanto ase okonyara, abana mba testify, simba could give money, chisomie abanto ataiboreti. Akoba support literally because alijaribu kuishi vizuri na watu. Na inwe Elacha family mahali popote mtakuwa, na ndio sababu marafiki wenu walikuja wengi, ila tu ni muda umeenda, wengine wameenda, but you have enjoyed gotwara iso bw'engencho eye. Engencho eye omogaka arenge achandegete ng'a mobe buya, nacha gokumia sana, Ing'e ekero omong'ina akogenda nyagitari, ng'a achie gotangwa oo, agakana ng'a nere okoenda komorenda. Basacha bande notobori kegwa eki ntobwati nkoruka orabori ng'a ng'aki abogete, lakini ere akoboa arore buna abogete. Abakungu mwatoremereria ntori bisi ntori gesio kiya, inche ndware nabo akondenda eward, lakini omokungu arware mo mogaka ki oramorende eward? Eh? Make risimba bono natobugete. Ekeene, akomorenda pi. Nere okomogorokeria omong'ina atange chinguru amogorokie, amoe endagera. A very rare gift. Nyasae amokonye kamwanchete akamochora kagotimoka, alale katika Bwana. Gaki nonye tari ng'a magisi tokobekera abanto. Nonye eng'encho efamiri eye ekaranyerigereria ingo ase amaiso ao tu. Aba bao mbari igo, lakini reka aba bono batagara ng'aki oroche. Eh? Yare koba mbono mware konyuoma ngocha konya ngocha ko- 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 korwanerera omwarenge monyare tata aro mbuya mochete ase okororekana, ekeene aro. Chisuti echi iga esipo nigo kwaretanete korwa ng'umbu ekabira echi nchiri Kenya buya iga. But anyway I'm happy buna mwatebete ng'a you are celebrating, you can see a celebration. Rika tware korora amariga, iga tokogoka ebi omogaka akorire. Kindly aba tore moyo matuko make ancha we make an impact. Onye tokoramba are gochia isiko lakini beka oko okonyara ase abanto bao bakonyara kogocelebrate. Bono aye okorera abana gechauri abande obegete bakong'onta amarwa oka aye togotema naende bana no obaebererie tokobakonya. Noo abarimu mwa buna mwateba abarimu mwache korusia ebiranya esukuru, iga motoete obokong'u sana. Abarimu baria, obure, ingwaage twaye ebiranya, okamanya koba bono ore omosekere omo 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 omosekeretari oborabu, aye ngwakora abana ebiranya. Barabi, Imotosareria abana, lakini imogoaka mono, nainwe ngo obororo okorusia korwa nyomba obwo ngocha goikereria omwana borobwo botige. Omwana ekeranya kiaye keria gi'okomorosia acha koba omonto omuya, eki mwa Onye tokonyara korosia isiko, jaribu kwako na wewe, abanto bao nabo bagocha gogokonya, abana aba. Even the mourners who have come to mourn with you, they are proud of you. Not because of what you have done, but because of what your father did and your mother. Bono emata yatigaire aria, she is not well, but we charge you before this congregation, take care of your mother seriously. Abana basoroire. It is better for you to enjoy having one parent than living without any. Baria otabwati onde, we know the pain we undergo. Igo bono morere, she loves God equally, na inwe aba abaye ebisio. Bono nabatene koba church, igo tokobasabera ng'a this faith iso arara okorangeria Omonene. As upon you are now, you are now taking charge fully buna omomura rende ekiagera abasubati mbaiyo. Morwanerere okwegena gokwa omogaka. Iso nabwate ebinto ebinge lakini taete korigereria aba ebinto iga arigereretie abanto. That is why you are the way you are. Mwanche Omonene. Naye bori bagokora emeremo emiya lakini abana batigara ba disappoint eki giasimekirwe. Omochokoro oria omorendete nonya orenge enyaroka. Omanyete abanto mbare bakoba very exceptional. Omochokoro oria momoire an extra mile. Tari ng'a momwanchererie goetania abande but she deserves it because iga atigete agekora omomura koba nomogaka. Nere anyore ogosesenigwa goisaine ogwasimba buna ng'ana. Onye mokonyora ime okomoira buna ebabysitter nkoigwa ng'a chindege echi ngocha chiria chiaranchera ng'a mwamoreta buna ebabysitter, ebi nebisongo biria mogosoma ng'umbu. Eki tari inche nkobatebera, chibabysitter nkoigwa nkoenda chire America ng'a tari okomoira ng'a ng'a nkomoira ore ng'a nere okoira, lakini ogotwara akang'werere, buna bono onye bing'wara bire mwateba mbiachete, anga iga mwamoira embasi aria, motebe ng'a intwe ntwatagete koira oyo, lakini nomo nekerogo omwana agoisaransa. Nkorora ng'a ndagete gokwana gento ekio, igo bono mogende mokerengererie. Abarisia motagotenena rende tosabere efamiri eye. Gaki igo timba mbobe nabatebirie buna mwarorire. Abande baborire ng'aki esiboni gocha konyora ng'a nchera nere orataborie onde, ng'a korwa omoganda aba bacha korera ng'a otaborie onde. Nokane boranyora ribaga riro. Oitabire bono momorore. Eh, nabo tokora ore eki riaria bono aye oragenda mbobe gaki. Eh. Ase esemenene, Daniel, otagocha, aache obosemo mbwabegete usiku bono na oborandi bora. Otakobeka enka eye ase amaboko y'Omonene na abarisia baito kobararia. Mbarenge abagosabera enka eye amaya ng'a may the grace of God accompany them ekero bagochaka echapter. Amaboko ayio nyarore aba efamily, those hands are a blessing ekoba pronounced gocha ase more, na omoganda omonene ocha ng'a Nyasae oria orendire ase obwaro obo atigare koba Nyasae oino. Kindly give us a word of prayer. Tosabe. Tata Nyasae, ebako na esiko neyao. Aye omanyete amatuko a kera omonto, mbuya mono ase eng'encho kwamanyete amatuko y'omogaka Simba. Mbuya mono atimoka ase ase okobwatana amo naye goetera ase ogosaba ng'a Omonene omwabere. Twamanyire ng'a noyomo osoire ase efaili eria ya bene, ekoera iga asabete amabera buna Musa asabete amabera nyuma gakorire amagoso, ase ogoaka egetare mara kabere. Bono otigire omong'ina magega, omong'ina Perpetua, nabo tware gosaba ng'a Omonene omoremi naende omobwate enda yaye bokong'u, omomalaika oria okorenda abana bao, the guardian angel, remain to be with her throughout her life. Mbuya mono ase eng'encho orakore bo, naende omoremi goetera ase chinguru chi'Omoika Omochenu. Mbuya mono ase engencho y'abana baye bonsi abeorokiri motwe naende bakwanire amang'ana amanene igoro ya ise. Nabo tware gosaba ng'a kera oyomo omonene obaremi na kera oyomo atigare koba omwegenwa. Mbuya mono ase eng'encho y'abachokoro barorekanire na abachokoro oria, nabo tware kobabeka asore ng'a bonsi ase efamiri eye, batigare gotwara okwegena buna sokoro yabo atwarete, naboigo buna ise atwarete okwegena oko iga. Bono twamanyire ng'a nyuma y'omoyega bw'omogaka koera, eka eka ne chinyinge chirabe ase engencho y'ogosoka koirana aase ba ase abande baruete ase atambe, na abande bare ase Kenya ase engencho y'obokoreri ao ao. Nabo tware gosaba ng'a Omonene okore ogwancha kwao, naende obarende goika chingaki chiria chiaikire bairane buya. Na efamiri abaratigara batigare koba oo. Na efamiri engima, na twensi baria twacha ase engencho y'omosangererekano oyo, Nabo tware koyobeka ase amaboko ao ng'a Omonene, mbuya mono ase engencho twaigure ring'ana riao. Tokonye tomenye buna ogwancha kwao kore, na togwatananekana korwa aa tokogenda. Omonene, orende kera oyomo oito oyocha igaa, amabera aria aanchera, amorete amoikie aa, naende amabera aanchera arorekane, inde kera oyomo Omonene omoikie buya. Twasabire tosemeretie ng'a tiga enka eye otigare kobao korwa bono goika kare na kare, twasabire ase erieta ria Yeso Kristo omobori oito. Amen. I hope you did the introduction and we finished. Nyakongo nchwango gocha eh, efamily ere moisaranse moturie mwancha monto abarore until you have returned the mic to the master of ceremony to tell us what comes next tomanya kobaa ribaga. Naende abairi kwamanya ng'a efamily ngoratokonyire twabeka omobere kwamanya kobakwana tokobaira batobora mbuya barora buna ise akobekwa ase oboina barabwo abanyene because nabwo abanyene. Bwana wetu Yesu siku moja tarudi kuwachukua wale wote walo wake, kuwapeleka kwenye lile jiji zuri kulikoandaliwa kwa washindi wote. Bwana wetu Yesu siku moja tarudi Kuwachukua wale wote walo wake, kuwapeleka kwenye lile jiji zuri kulikoandaliwa kwa washindi wote. Safari ya kwenda mbinguni imejawa na vitisho vingi, lakini kwa nguvu zako Bwana na imani tutafika nyumbani kwetu pazuri, hamna huzuni tena. Safari ya kwenda mbinguni imejawa na vitisho vingi, lakini kwa nguvu zako Bwana na imani tutafika nyumbani kwetu pazuri, hamna huzuni tena. Nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu, uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana, siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu, nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu, uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana, siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu. Itakuwa furaha kule juu mbinguni tukiimba sana na Bwana. Haleluya. Tutakutana nao wote walotangulia, kisha sote tutaimba hosana. Haleluya. Itakuwa furaha kule juu mbinguni tukiimba hosana na Bwana. Haleluya. Tutakutana nao wote walotangulia, kisha sote tutaimba hosana. Haleluya. Imba, imba, imba hosana na Bwana. Haleluya. Imba. Nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu, uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana, siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu, nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu, uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana, siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu, nyimbo za sifa tutamwimbia Bwana wetu, uhimidiwe Mungu wa miungu, upewe sifa Bwana wa mabwana, siku zote tutakusifu, siku zote tutakusifu. Itakuwa furaha kule juu mbinguni tukiimba hosana na Bwana. Haleluya. Tutakutana nao wote walotangulia, kisha sote tutaimba hosana. Banga mwanya bantu akarua samaraba asegenchikosenaenderana samaraba lakini ogosemeri korase abakorinto eyemo entang'ani 15 egoteba ng'a ase okomiamina okoramokia omobere bogokwa na oboigo ogotakwa omogaka otimokire ase ogosemero kwa okobokigwa efamiri moremigwa ase aywo tosabe omonene oito tata nyasaye eira yao kwatũriĩrĩre ogosemeria eri ng'a makweri nabwetwe ase yesu omosombo osimbaga mwakwanete nere bakagateba amatuko kwamwaetana nakabutokero ase okwegena okwo ogatimokire ogaete okobokigwa mama betwa amoremi ase amang'ana aywo abana bonsi oboremi ase amang'ana aywo abachokoro bonsi oboremi ase amang'ana aywo na twensi otoremie ng'a naye tokorera okobokigwa ase are kwagachirwe na into babegeni buna atigara koba omwegeni oyo katimokire oetera ase yesu oyo ore omotori oito amen bona nchira bono tomogache Abantu b'ekibindi Ritukerimo nidwasenseye abayibori bane barere n'obororo abana baminto barere bakwe umya ebirero byabo bibe busa ritukerimo nidwasenseye abayibori bane barere n'obororo abana baminto barere bakwe umya ebirero byabo bibe busa Bandangeria amareta amareta yogokumya bagane chimbarore ora natinkorora. n'abatebe tware gotera amo abande n'abatebe oyo n'omwana omuya basegasege ero bandorere omo ero korende byonsi pi bibe busa abasani n'abatebe tware gotera amo abande n'abatebe oyo n'omwana omuya basegasege ero bandorere omo ero korende byonsi pi bibe busa. Abande n'abatame ekyagera ngotyoka abande n'abatebe otyokire motindeke tinkomanya esanduku inche ndatindekerwe nende tinkomanya abaratya gotindeka abande n'abatame ekyagera ngotyoka abande n'abatebe otyokire motindeke tinkomanya esanduku inche ndatindekerwe nende tinkomanya abaratya gotindeka. Kwanakwebora rinde nindi aye orakwe nomanye tabasani bao aye mbagotame onchokera yeso noisa gukwanwa nyabono wenyorere ribaga ry'obogima bwa kare kwanakwebora rinde nindi aye orakwe nomanye tabasani bao aye mbagotame onchokera yeso noisa gokwanwa nyabono wenyorere ribaga ry'obogima bwa kare natimukire natimukire natimukira abaibori banetigakorera natimukire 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 abana banetigakorera natimukire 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 abasani banetigakorera natimukire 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 abairitigakorera natimukire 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 omungakonetigakorera natimukire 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 omumino netigakorera natimukire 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 abana banetigakorera natimukire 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 abana banetigakorera natimukire. Kisha nikaona mji mtakatifu Yerusalemi ukishuka kutoka mbinguni, ukiwa umeandaliwa kama bibi harusi aliyepambwa kwa bwana wake. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Kisha nikaona mji mtakatifu Yerusalemi ukishuka kutoka mbinguni, ukiwa umeandaliwa kama bibi harusi aliyepambwa kwa bwana wake. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, atafuta machozi yao yote na kifo hakitakuwepo tena. Na mambo hayo yote ya awali yamekwisha toweka. Utashuka kwa mandhari makuu, Yesu akiwa ni kiongozi. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, kama nchi na mbingu vikakimbia uso wake, mahali pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa wadogo mbele yake, vitabu vyote vikafunguliwa. Tazama, wakahukumiwa sawasawa na matendo yao. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, mahali pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa wadogo mbele yake, vitabu vyote vikafunguliwa. Tazama, wakahukumiwa sawasawa na matendo yao. Atafuta machozi yao yote na kifo hakitakuwepo tena. Na mambo hayo yote ya awali yamekwisha toweka. Mji ule utashuka kwa mandhari makuu, Yesu akiwa ni kiongozi. Tarumbeta zikipulizwa kwa ustadi mkuu, atafuta machozi yao yote na kifo hakitakuwepo tena. Na mambo hayo yote ya awali yamekwisha toweka. Mji ule utashuka kwa mandhari makuu, Yesu akiwa ni kiongozi. Tarumbeta zikipulizwa kwa ustadi mkuu, atafuta machozi yao yote na kifo hakitakuwepo tena. Na mambo hayo yote ya awali yamekwisha toweka. Mji ule utashuka kwa mandhari makuu, Yesu akiwa ni kiongozi. Tarumbeta zikipulizwa kwa ustadi mkuu, atafuta machozi yao yote na kifo hakitakuwepo tena. Na mambo hayo yote ya awali yamekwisha toweka. Mji ule utashuka kwa mandhari makuu, Yesu akiwa ni kiongozi. Tarumbeta zikipulizwa kwa ustadi Nimefika mwisho, mwisho wa maisha yangu, naliona kaburi mbele yangu, nataka kunibeza milima ya mbinguni, yani ita sasa, niende nipumzike. nipumzike nyumbani mwa baba yangu. Nimefika mwisho, mwisho wa maisha yangu. Naliona kaburi mbele yangu, lataka kunimeza. Milima ya mbinguni yaniita sasa, niende nipumzike nyumbani mwa baba yangu. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii, japo kwa machungu mazito mwili umechaka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii, japo kwa machungu mazito mwili umechaka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Namtukuza Yesu, ameshinda mauti. Kaburi liko wazi, hayumo tena, amepaa mbinguni. Japo nilale kwa muda, nitafufuka hakika. Machozi yangu yafutwe, furaha asubuhi. Namtukuza Yesu, ameshinda mauti. Kaburi liko wazi, hayumo tena, amepaa mbinguni. Japo nilale kwa muda, nitafufuka hakika. Machozi yangu yafutwe, furaha asubuhi. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii, japo kwa machungu mazito mwili umechaka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii, japo kwa machungu mazito mwili umechaka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii, japo kwa machungu mazito mwili umechaka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii, japo kwa machungu mazito mwili umechaka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Yako ni machungu mno, yatufanya tusononeke mioyoni. Wenzetu tulowapenda wametoweka miongoni mwetu. Jambo hili gumu kulikubali, mekuwa balaa. E Bwana, ingilia kati, utufariji, utupe rehema. Sisi ni wana wako, twakuhitaji wakati huu. Walofiwa Wanatatenda mapenzi yake. mayatima nanyi Vumilieni haya ya muda tu, na wajane pia, Baba Muumba, mchumba wenu, na sisi wa Kristo tuwaombe kwa Baba awatimizie, watimizie. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiriri kwapo, machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiriri kwapo, machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Haya yote yakizuka, tujue mwisho wa dunia karibu. Vilio kila kona, twavisikia pande zote. Tuwanyonge Baba, imani yetu yadidimia. Shetani ametuteka, hatuna dira, tumepotoka. Sisi ni wana wako, twakuhitaji wakati huu. Walofiwa wanatatenda mapenzi yake. mayatima nanyi Vumilieni haya ya Shoti ya mwisho maua imeshawekwa. Ikiro mwerio wasabire obuya bwao na omorembe bitigara ase enkiye oa abana baye ogosemeria omong'ina oye na abamwabo na abachukuru Yesu obaetanani ekero toganyete emambire ekero orache gotwoiya erinde togende nka torwa ase enka ya amariga wasabire obuya bwao na obwanchani botigara abotambe ase erieta ria Yesu Kristo ira amabori itu. Tutiriri kwapo, machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiriri kwapo, machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiriri kwapo, machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Inawezekana tuishi hata sekunde moja tu bila uwezo wake Bwana, haiwezekani kamwe. Mikono yake juu yetu, adui asituangamize. Ni mwaminifu Yesu, ahadi zake za kweli, ni mwaminifu yeye, Ni mwaminifu Mungu wetu, ni rafiki wa karibu, akisema neno lazima litimike, ahadi za kweli hautaona mgonjwa wengi hakika kiteseka, wala watoto wake wakiomba msaada, acheni Mungu aitwe Mungu. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho wa vyote. Hakuna linalomshinda kamwe. Mungu wa miungu, huwezi chunguza fikira zake, huwezi chunguza mawazo yake, huwezi chunguza nguvu zake. Ni Mungu muweza yote, ni mwaminifu, Ni mwaminifu. Nani kama Yesu kashinda mauti, sifa utukufu kwake. Wanadamu, ndege, wanyama, wadudu, wote wakusifu Yesu. Nani kama Yesu kashinda mauti, sifa utukufu kwake. Wanadamu, ndege, wanyama, wadudu, wote wakusifu Yesu.